Korant Extra, den su afan pa promové kultura di Kòrsou i spesífikamente Festival di Tumba, ta trese pa bo e programa aki ku nos ta yama Tertulia di Tumba. I pa e promé edishon aki nos a invitá nos reina i reinan di tumba ku na mas ku tres okashon a gana Festival di Tumba, inkluyendo mi mes tambe naturalmente, pa nos ban trese pa bo un tiki di eksperensia i tur loke ku nan por konta di loke nan a eksperenshá komo reina i reinan di tumba ku na mas ku tres okashon a gana Festival di Tumba di Kòrsou. Promé ku nos ban kòmbersá ku nan naturalmente, nos ta ban tin un break kaminda ku nos lo bai duna bo informashonnan pa asina nos bin bèk nos lo presentá pa bo ta ken ta nos reina i reinan di tumba aki na mesa sintá. Bon dia. Ata meneer, e palu aki multifunshonal. E ta fet riba tur herment di Jonker Tuincentrum. Ata, ku si bo tin palu di fruta den bo kurai bo ke piki nan? Mi tin. Nos tin fruit picker. E fruit picker tin, huntu ku e palu multifunshonal, mi ta kohe tur fruta, mester trapi mas. No mester di trapi, ke men te ora bo tin dos man lengs, bo problema ta solushoná. Bati un puña, señora, bo ke bisa mi ku un palu mi ta hasi tur trabou. Tur trabou. Si e frutanan kai abou, fruit collector tambe tin. Fruit collector. Pa bo piki tur fruta, asta mango. Asta mango, ke men e ta kohe asta fruta grandi. Sigur sigur. Ta Yonka mes mi duna e señora. Yonka ta bo solucion. Yonka Tuincentrum, your one and only garden specialist. Haval H6 hasi su entrada triunfal na Kòrsou, un SUV full size i luhoso. E ta bin den tres modèl, Fashionable, Intelligent i Supreme. Aki djis algun detaye ku e ta bin ekipá kuné, motor dos liter turbo, automatic transmission, diesnuebe inch mag wheels, led headlights, engine immobilizer, seis airbags, panorama roof i muchu mas. Tambe tin hopi otro opshon ku bo por skohe for di dje. Ki bo ta warda? Bin hasi bo test drive na Star Motors na Weg der Welgelegen 38 i Saliña Shei 96. Nan number di telefòn ta 462 74 44. Bin chèk di bo! Bon mi, nos ta aki na mesa ku nos reina i reinan di tumba ku a gana Festival di Tumba na tres okashon, òf kisas mas, pero esnan ku ta ei akinan na mesa sigur ta tres okashonnan tur a gana Festival di Tumba di Kòrsou. Mi ta bai introdusí nan na bo, nos tin mi man links akinan Aike Zorun. Bo ta mira tambe den pantaya e añanan ku el a gana naturalmente su koronanan. Hendrik de Windt, welkom bon bini. Elia Isenia, e úniko reina di tumba ku a gana tres bia Festival di Tumba. Welkom bon bini. Danki, danki. Tambe mi tin Amos Balentin, ku tambe na tres okashon. A gana Festival di Tumba. Seguidamente Irvin Lubiano, ku tambe a gana na tres okashon. I tambe esun ku tin e rèkòrt di tres bia konsekutivo el a gana e kos i tras di otro ke no ta fásil. Fally Lorenz, welkom bon bini. I nos tin na nos man drechi kinan tambe Sidney Mister Sap Isidora. Un placer. Prome ku nos kontinuá nos kier a gradisí kon ku bai bin akinan na mesa. Nos falta dos ku sigur ta importante, pero uni nan naturalmente nos kier a gradisí na famia Dap pa loke ta trata Boy Dap ku lastimamente pa e okashon aki no por ta presente huntu ku nos, pero danki si na famia Dap ku a aseptá e invitashon pa ta huntu ku nos i naturalmente esun ku na e felis memoria Harry Zimmerman ku tambe a gana tres okashon Festival di Tumba. Rumannan, bon bini. No sé si ambiente bo sa mesa, manera nos ta conversa caba off air ginanan. Pa nos ban, sí, cayente, cayente. Sí, e filternan tambe ta caba. Di Festival di Tumba, e bianan cu a wordo gana naturalmente, con e prome bia bay entre otro y tur e detayenan cu nos lo bin bek na nan. Pero nos ban cuminsa primeramente na e experiencia Kon e promé bia a bai ku a gana e korona pa promé bia den Festival di Tumba? Mi pa mi bisa pa mi mes ku mi ta kere nèt despues amos mi tin su animacion, so amos un tiki mas mas yòn ku mi meimei di bo santura kinan, pero kon e eksperensia a bai? No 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 to no tole tole. Eksperensia eksperensia. Si si. Sí, no, laga nos, laga nos mantene toch den, den tur esnan ku ta, mi, mi ta kere despues di Boy Dap, sap tabata e promé ku, Sí, na shete sinku. sí no? Esei shete sinku. E grato rekuerdo ku mi tin di shete sinku ke tempu ta tin trom, nos no ta tin trompèt, nos no ta tin trompèt, ke men nos a schakel tur hende ku ta tin trompèt pone un banda pasobra ta òrgel nos ta tin. Awor aki tin poko instrument ku ta mas sofistiká ku e òrgel ku tin, anto mi a tende yen vrum vrum rònt di trompèt ku ta kobra tantu sèn ku tantu sèn, mi ta kere nos por kuminsá hinka bai bèk den e instrumentnan pasobra e festival ta so festival di trompèt ku suplamentu ku kos ei. Anto areglonan ei nan por hasi nan ku e keyboardnan ku tin tambe, pero tin poko keyboard awor aki. Sofisticá. Hopi sofisticá, mama ke mei ku Juni and the Legend. Ok tambe. Sí, ok den su tempo tambe. Ya. Tumbanan den den Despues a bin e premiacion. trompet ke nos ai ku nos a bin ku nos areglistanan ku por ehempel bo ta haña Gregory Colina, Doble tambe ta skibi den e tempo ei ku tur e areglistanan ei. Sí, sí, sí. Mi ta haña ke tumba haña un avance. Awor mester sa, diesnuebe shete sinku. Ta aña ku mi a nase por sierto. E e MC maes e seremonia para ai riba nan. Rei di tumba diesnuebe shete sinku Mister Sap Isidora. E feeling einan e sekonde despues ke koe a kai. Konta nos e koe. Esei. E e. Konta dje wak pa shete sinku ta kuantu aña pasá. Esaki ta pasa ku e momento ei mi ta kere den mi bida no ta tin nada mas grandi ke kos ei. Mirando tur hendenan e entusiasmo ku bo ta den e tabata un kos tremendo. I mi ta Wak, mi ku Doble tabata di dia nochi huntu, anto nos keda trese kambio. E kambio ku ta tin den mi bula den ta ke kor a bira mas largu. Mi bo bula den esei ta un dje kambio. Otro kambio, mi ta kòrda ku nos tin ku bai pa toka un dje dianan ei, djadumingu den ensayo, e letranan tur ta skibí kaba. Doble disidí ku sa bai ku un bonche den. Anto e bonche tabata tapa e buraku, sera e buraku, yena e buraku. Mi mester, e kos ku nos a skibi ei, mester a yama, mi ta kòrda e tempu e yu di Chala Talita tabata tuma e letranan, mi di kuné pone un kaminda ei tapa e buraku, sera e buraku, yena e buraku. E di ku mi ta ke koi. Mi di kuné inke den pa mi. Inke den den. Te me esei te kambionan ku mi por bisa. Pasobra despues dje kambio ei di bin bo bula den, m'a ripará ku a bin masha hopi koro largu. Anto mi ta konsiente ku nos. a trese e kambio ei, plus e bonche ku a bini. Ku a bini daarbij, si. A Plus bini. bass drum, toch? Si. Si, Toka si. tumba ku bass drum E tambe, bass toch? drums, si, e bass drums ta, si. Pasobra mi ta kòrda mi a bai Miami, mi a bin ku bass drums, anto mi no tin stand pa timbal. Anto mi a kohe e timbal bot'é riba e bass drums, e taka push. Ey, E kos eso. ta zona. Sí, ta, ta, asina bo ta vense, berdad. Glenn a kuminsá usa e e bass drums asina, Glenn. Pa mi kita for di saba un rato, mi ta bai na Elia so, kon ku bai bin. Te promé reina di tumba di Kòrsou. Anto, No, no, ta tin mas, sí, ta tin mas. Pero tambe den e prome añanan mi ta kere despues di di SAPnan ki drenta 90 bien ariba mi ta kere, sí no? 90, Net. 90, 91. 91 mi a gana. Ok, ok, sí. Pero mi a participa dos aña prome cu mi a gana. Mi a participa na aña shete, shete nuebe. E prome aña cu Cu festival di tumba a bay back of a bay stadion di soep. Ok, ok. Anto e aña mi a bay cu Bully Sound, anto despues mi a bay na aña 90, anto na 91 mi di mi ta bay pa mi sali maske na 90 mi a sali shete finalista, di 91 mi ta coge maske ta di cuater nan, hombo, un sorpresa grandi. Si, si, si. E sorpresa di mas grandi di mi bida, anto e kos di mas bunita aparte di mi yunan ku mi tin den mi bida ta gana e festival di tumba. Pasobra mi ta tin un problema semper ku riba e escenario di festival di tumba ta pone festival rey di tumba. E kos e ta kansa mi chep e tempe. Pasobra tin hende muhé tambe ta partisipá, ta tin Mafalda Minguel, ta tin Yvonne Gumbs, ta tin Mirta Solis, Salesia. Ta tin un par ku ta partisipá. Kon ta pone rei di tumba? Mi di no. Ora mi a mira ku Mística a bin ku den mesun wea. Mística no a gana. Mi di no, e ora tambe mi bai p'e. Sí. El e rubida riba Crisma no. Sí, Crisma bin despues. Diki mas despues, sí, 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 sí. Crisma na ke bin despues ku ku Glenda Petrucci nen. Anto mi kopa Elia tambe ora ora e MC maes di ceremonia a zona e kos ei. Mi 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 no sa mi no mi no mi no sa como a yega mira e so awendia bo ta mira Hopi de sí, sí, sí. e momento ku ta partisip'é. One, pero. Bo sa kiko ta great i como a kita bo palabra. Dos isenia riba ensenario pa wak ta kua ta esun ku ta sali ganadó. Exactamente. Ami foi trempan wende pasa bisa mi, Dushi kanta men koko ba kanta ay dja tal dia. Mi di ey, e shonki despues mi a sa ku e ta kanta yurado nan. Sí, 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 sí. Anto Dos isenia riba ensenario. Sí. Ami ku semper ta papia bòt, papia kla, m'a yega serka Jersey, mi di kuné, Ey papá, anto e temp ei, dia ku m'a gana, ta promé aña ku nan a pone dak pa e Stage. e stage. Ya. Anto nan a dekorá e stage e temp ei ku poko kubus, poko poko blòki. Anto Jersey a sinta riba un di e blòkinan, anto ami a keda pará. George sinta preocupam, preocupas ne gibi di cune, ey papa, dos isenia tin pa gana. Si, si bo gana, mi ta keda hopi contento pasobra ta isenia gana, pero mi no sa si ami gana con abo lo bira. Ami ta bruto no, e banda mi ta papia plek. Well, ora nan di Prome finalista! Jersey Isenia ma pare nan ma bai fe mi pero mi tei. Che. Ba ba bai un blackout leve. Blackout leve. Si si. Pero bo ta mirando si bo dilanti hina ku tin kota pasa ta tei pasi. Si. Anto un par di hende keda hee! Un ta kuenta ku hopi hende ta ta grita pa di legria no. Si si si. Pasobra ta hende hombernan ku ta bai ta tras di nan nan ta. No hende muhé. Nan hasta bisa, Ai, ni muhé por cana henter e ruta ei cu Oye, cos ca bin despues. hopi cos, bo sa? Sí, sí, sí. Pero Dushi si. dushi, despues dos siman m'a realisa cu ta gana mi, m'a gana e festival. Ah, si, berdad, berdad, bo tin razon. Sí, So mi tambe ta despues tin dos experiencia, berdad, siman. mi prome bia. Ta te ora m'a yega marcha di carnaval, eigenlijk m'a realisa, ey, mi ta rey di tumba di Corsou. Ey, Sí, sí, sí. bo tin razon. Sí, sí, sí. E cu mi prome bia tabata asina. Ora m'a drenta den cas m'a mira pasobra e ami ta ta, despues binticuater ora mi yu tambe gana no. Sí. Ah, berdad, den aña mes aña. Mama ku yu. Anto den kas e ora ta tin mas trofeo ku ta tin glas pa hende bebe awa. Bo pone den mi kas e men mas trofeo ku ta tin stul. E men awor bo tin ku hala trofeo un kantu pa hende por sinta. Anto mi ta mira mi yu, mi yu ta mira mi. Ta hende ta bai ku mi yu anto ke men nos ta mira otro. Anto un di e dia nei ora ora ku mi a sali un di e presentashonnan ku mi a yega kas mira mi kas pasobra mi ta traha mi ta kobrador di onderstand mi yega mi kas mira kuantu trofeo plakat flor esaki ke esaya mi a dal abou yora den mi kas anto mi a realisa ku ta un kos grandi a pasa. Un kos grandi a pasa si. Mi ta mi ta krusa bai saka Irving Yano pasobra kon ku bai bin despues di bosnan dos akinan Irving ta un di esnan ku a a marka tòg nos bisa p'e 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 generashon nobo un un rei tumba i tabata 93 no promé aña si kon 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 abo a eksperenshá esaki promé bia komo rei tumba mi ta mi ta laga bo konta un tiki largu tòg kon bo bo parti mesun kos ku Elia i Sapa a hasi anto despues mi ta duna e otronan tambe chèns djis pa e feeling tambe kòrt mas nos bai na e otro topikonan tambe. Bon ya bayendo bèk 93 Pa mi mi ta kere si tabata e satisfakshon di mas grandi di mi bida pa e prome bia. Sí. So mirando e echo ku ya ta pichon pichon nobo nobo paska koma mi mes a sali ku mais. Mi prome bia ku mi a partisipa tabata na 89 bon e dia mi no a klasifiká 90 si. Ma bai ku mais, ma klasifiká fin 90. Na aña 90 fin ai ma drenta Gio tempu e tabata GB Explosivos. Anto e ora ma bai na 91 pa promé bia ku GB Explosivos e tempu ei. I bo mesa e tempu ei ku ora bon pichon pichon den tur e takiyero, den tur e bakiana, den tur e rei tumbanan ku bo ta mira sintá na mesa aki, tur bo a kompetí ku ne fe tempu. Ke men di ami ta un dje rei tumbanan bo bisa ku la kompetí den tur e dos dekadanan. Mi ma e tantu e bakiana ku bo ta mira sintá na mesa aki, anto komo e hobennan Manera Amos ta aki ke otro hobennan ku lo bin ta perfilando mas mas Gomez ultimo dekadanan aki. Anto no 21 ku mi a bai ku Gio, mi a bai ku Aloa, Elia ta shon Elia mi a gana mi pa kol. Ami tambe tabata honor di por a kompetí ku tur e e bakenan aki, ku Elia mes mi a kompetí un biaha kuné den Gio. Den mi un banda. Den mi un banda ku Boy Dap tambe na 92. Huntu ku Gio boy da pa gana mi tambe komo rei tuma mi experiencia boy da mi experiencia abo mes tambe ai ki Jesurun huntu ku mi den mesun team den mesun team tambe e dia mi a gana bo por cierto anto mi a mak mi Luti Som Som tambe anto mi a mak un kos masha pret mes ku Luti Som Som dia nos a participa ku Luti Som Som ku tur e Bakia ku Luti Samson nan kita por bo ta mira ki emocion ta hasi ki nerviosismo ta hasi ku hende mi ta kore tempo i a yega Luti Samson su beurt pa e bay kanta anto un areglo di Uti Gregorio tempo nos para kla pa kuminsa asina net Uti di one two Luti di wara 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 ta kon e tumba ta kuminsá riba stage ora mi rumannan riba tarima Fuera. Wara wara la bai saka djibe di Sí, hopi no sa, hopi no sa. Ta kon e tumba ta kuminsá Sí, sí, sí. No, no, sí, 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 sí. Bo tin, bo tin un Pero mira, e koe pasa ku mi tambe. El a pa yega pasa ku mi tambe. Sí, sí, sí. Pero ta e emoshon ta blòkia bo mente sí. Exacto, exacto. Sí, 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 pasa ku mi tambe. Irving, 1993, ma ese ceremonia di Rey di Tumba, 1993, Kòrsou su tumba, Irving Louiana, mi ta kere nan mester lo menshoná ku ta pa promé biaha ku tur eseinan tambe papa, ku e promé promé kos ku bo a sinti den boi, ke men di. M'a sinti pa mi ta un premio mayor m'a gana bo sa. Irv, bo no a yora, bo no a yora. Bon, mi no a yora riba tarima e momento, pero grandi bo a kaba di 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 e premio grandi ku bo a kaba di konkistá ei anto e ora bo ta desogá bo mes. Sigur, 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 sigur. Tremendo. Pero tabata un kos ku Nei mi sa, un kos ku mi por splika bo te awe. Te, no, no, no. Mi por splika bo. Nos tin por splika e bèrdat. Nos tin por splika e manera. Mi por splika bo. Sí, sí, sí. Ta un gevoel, un sintimentu ku bo por splika, sí. Un kos manera ora bo sali bo ta bisa ta ki ta pasando aki. Korekto, korekto. Den ki mi hinka mi kurpa aki shona? Ke Laga tipo mi di Sí, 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 ekspreshonnan asina, Sí, no? sigur, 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 sigur. Laga mi bai na nos otro invitadonan kort. E, e momento, e momento, momento ei gewoon. Rey di Tumba, amos a tabata 2011 prome bia? 12, prome bia. E momento, e momento ki E momento Ki ba sinti? ei, m'a sinti, bo sa fe ora bo sa kuminsá, mi ta purba bo di orto, mi ke skucha, pero mi ke orto chèns pensa mesora tambe ki mi ta bai bisa, Sí, sí, sí. ki ta e kos ku mi ta bai keda kòrda, pero e ta, manera bo sa deskribí e ta, e ta un sintimentu ku bo bo sa ku bo ke yora, bo ke hari, bo ke resa, bo ke drumi abou, bo ke, Sí, sí, m'a sí. sinti tur kos ku awor pasó, ya, m'a bini hopi inosente den e ko. Sí, sí. M'a bini pensando, bo sa, m'a skibi mi tumba. Mi a pensa manera ya a dura manera sinku aña ta ward'é mi ta di skucha wak ku nan a usa mi topiko ta wak tur aña entonces por a bini no skol ta kuminsá yanüari. Sí sí bo ta na Hulanda e Sí mi temporada ta na Hulanda sí anto sí mi ta wak tumba wak tumba wak tumba despues mi di ok mi a bin ku mi tumba Bibi a rekomendá mi Gregory Colina pa areglá mi tumba mi di ok mi a bai ku Grego. Dun'é mi tuma, Grego, Grego ta un hende hopi strak, Sí, te nos ta sí, conoce otro sí, ainda, sí, ke sí. men e ta hopi serio, bon ta man'é. E ta naba un gevoel man'é bisa bo, ey, bo tuma ta hopi bon, bo tuma ta Sí, sí, malo. sí, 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 Bo sa sí, kon? sí, E ta sí, komo sí. zakelijk, no. Sí. E tempi ku mi, ok, mi a haña mi tuma, ora mi a bai training, na training mi a kuminsá haña man'é, e promé training a haña man'é bin, sa man'é, mucha, bo sa ta ki bo tin anto? Anto mi ta man'é, ok. Despues nos ta bai training, Hendrik tambe ta ta den team e tempi, ke men tiki tiki segun ke kos ta arma, bo ta bira, anto kantando ku Hendrik komo Rey Tumba Rey Tumba. Eh, eh, si, saliente, si. Si, ke men ya e eksperensha tabata gewoon manera algu ku bo a soña, un soño bon pensa ke ta yega dje liei pasobra bo sa ku, bo sa, no ta tur hende tin mesun suerte, ora e kosnan ta. Ta tarda hopi, manera e experiencia di Jano mes laga nos bisa. Jano ta un un artista manera ba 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 describie awey. Hopi mi tin miedo di papia un kos na hulandes ku nos para di No, no papia na hulandes puro, no papia, papia. Mi ta hasi mi best puro bo ta di, sa kon bo ta lega ku e konan tòg. Si, ke men, ya un experiencia masha great mes, nunka mas bo ta lubida esei. E ta abri kaminda, el a abri henter un bida pa mi. Ke men komo artista, mi tabata popular e tempu ei den banda, nè den mi añanan di flor pasobra kon, pero mi a ervare ku Tuma do otro un gosto mi a ku bai bisi. eksperensh'é ku ora ku mi a sali, ora ku mi a sali Rey Tumba, mi a ripará ku ey mi a bai partinan di Kòrsou ku nunka mi ta sa ku tin. Mi a haña publik, fanátikonan di. Di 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 Putin na Kòrsou ku ta bisa e ora e numa hende ta bisa an abo ta Amos òf por tanto kòrda bo nòmber ta bisa abo ta Rei Tumba Sí, ke sí. men esei ta algu ku tur anto tur rasa no Sí, asta sí. chines haitiano portugues Sí, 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 sí. esei ta e Rei Sigur, Tumba sigur, sigur, gevoel sigur. ku ta algu ku bo ta bisa bo no ta pèrdè nunka. E mei sega fali tambe so con bai bin nos a bin despues dje round diki nos a bin sega fali cu Ike vooral pa nos bai tene nan dos un bek un tiki amplio di experiencia di di dobbel cu triple cu gone nos ta mester di dje tambe pa pa esey pero fali corto trobe mesun cos e prome bia na aña 2000 Tres. 2003. 2003, ok. Te prome aña, mesun cos tambe MC ta menciona esey. Fali Lawrence, cu cu a bin despues hopi añanan, so mi mes a canta coro pa Fali un bari bia. Un bari bia. Un bari tumba, Era. dos, dos, dos cabe Dos changa, cabe cu, cu, changa, cu mi ke mi recone. cointe, Si, si, si. multiplique. E prome, e momento cu a worde anuncia cu e te prome rey tum, prome rey, of prome corona, den caso cu bo Fali. Con, con a bay? Con a bay cu e feeling ey? Na mi bisa, Ta tin un par di kos a sosodé un tiki promé ku e anunsio ei kaba. A meskos ku Amos a bisa hoy, mi tambe ta ta bai pensando, so bo ta purba reflect back pasobra ta basta aña pasá. Mi ta kòrda kosnan partikular ku mi por menshoná ku e aña ei Gio ta ta den su top. Anto mi ta kòrda ku mi a topa Angelo Virgini ku ta ta skibi tempu pa Extra. Extra. Anto el a pone, Konta para, bo ta bai tumba aki? Mi di kuné, mi sa, o sa, kon ta ban di Gio no? Ya, Gio su kura ta yen kaba, pasobra e tin Hendrik, e tin Elia, e tin esaki, e tin esei. Ke me, tanto su yu tambe, ke me tin seis hende, tin mal luga. Mi di kuné, ya, e ora ei ami sa, si sali un banda bon, mi ta partisipa. El a kues sali den korant asina grandi, Fali Lawrence di, ku si e un bon banda e ta partisipa. Ami no kumpa korante mente, mi ta un yamada di mi gran amigo Seth Wright. Mi tabata sinta cerca Ravelo ta trahando. E di Ravelo bisa mi cu el a comprende cu bo bisa bo ke bay pero ta depende si bay un bon banda. Asina e relatie, relacion di mi cu cu cosa no, kort manera bo ta bisa ey. Bon, e ora ey Gio tabata the favorite. Kora kora den kaya kora, mi ke menta den stadion i ta ta kora kora no kaya kora, no ta wega. Anto mi di e e bo ta bai perde be nochi a base di forsa di marketing. So mi ta tin semper ke den blas ku wire, ku bandana ku tur e kos ei. Mi di bo tin bon tumba pero bo ta bai perde ku marketing. Ese lugar ta inderdat kora kora. Pero ki ta pasa nan e anochi final nan a lot un tiki prome ku mi. A bai para na den clave. A para wak pasobra mi ta wak reactie di e publiek eh. I ora mi a wak e reactie mi di ya e fanaticonan ta eysi pero e tumba mane dal bula cabe tur hende den e bo tin chens besi bo ko. E ora ey e anochi mi ta tin canta final mi a subi canta mi a tende brekadam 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 un guy a disi subi stage pasa riba cabe tur hende cu stoel fe den patras na e bin cu nan a para mi tumba. Bo kasi mi di ta paga na paga e gai ki bin stroba e na kue mi bai ku mi patras pone mi sinta ba bo nervio ba bo nervio no wori bo kabes ku nada ora bo ta trankilo bo ta bin bek tur e kos a pasa den ora ku yega momento di ku tur hende a kanta mi ta bolbe menshona un nomber di un homber ku ta hopi grandi pa karnaval Frank Rosina Frank Rosina a bin serka mi e di ku mi ban ku mi ban ku mi ban ku mi nan ta tin e tempo un jeep blou Santa Clara Jeep ei, li Jeep blou chikito. Mal dubida riba e koi. No, well, esei mi a trese kone ei dilanti. Frank, mi komo ta koi relo, bo Frank a kue mi in kami sinta den e Jeep. E di ku mi sinta ki nana. Frank di hopi experiencia, no? Ke mi di ke Frank si, pero ta hurado ta saka. E di mi amigo, kere mi kere Dios, bo ta duro para. E ta sinta ei den, mi a kuminsá ta ki ta pasando, ki ta pasando. Cada momento, Angelo Virgini, ku ta tata di Jure, ku ta e favorito, a yega para na bentana asin i kuminsá yora. E bentana di outo a será. Kuminsá yora. Mi di, Esun ei Jure ka gana. Despues un rato mi di kuné, Fabien, Fabien. E di ku mi, Ah, bo a gana. Bo ta imaginá bo, bo ke kasi mi por ta yora. Sí, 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 sí. No, ta konan. I kua banda esei tabata ta? Chispa. Pleasure Chispa, sí, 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 sí. Ha, mi sa mira shona e parti ki ku e shot bon riba e koke so. Ta emoshonnan ku ta bin semper den tumba ku ami tambe por papia di dje ki rato. Mi ta kere nos tur por papia di dje tambe den den un di añanan ku nos a gana sigur. Pero mi ta bin serka Hendrik tambe so Hendrik tambe nos tene tambe su parti i tambe Ike tambe mesora korto kon a bai ku e prome e prome prome aña e feeling momento ku bo a wòrdu menshoná komo rei tur. Wel, ami a eksperensh'é manera manera ta mira hulandes un strookje. Pasobra mi tin ku konta algu promé. Awor ta papia, e hòmber sinta ei, e ku bòi ta mi héroenan. Pero mi por a, dor ku e amistad ku mi tata ta tin ku doble, mi por a yega na nan. Mi tabata wak ensayonan, mi ta chikí. Mi tabata wak festival di tumba, ke men tur e tempu den sup chikí mi ta sinta riba skochi di Tania Henriquez, ku ta despues a kasa ku defuntu Frank Rosina. Anto mi ta bisa nan un dia mi ta para riba, anto vooral ora doblero toka mi ta bisa mi tambe ta para riba i mi ta bay gana e koe. Nan tur di ku mi, ai, mucha, laat mi soño. Anyway, aña 2000 a yega, anto pa ami e e momento di mas great ta ta ku mi ta para riba stage, anto mi tio Clark de Wind ta MC, anto el a kuminsá, si bo sa ken ta number dos, bo sa ken ta number un, si bo sa ken ta number un, bo sa ken ta number dos, un kos asina el a keda papia. Anto mi mi bisa, mi nunka mi mira Clark hasi tantu kikensa asina aki riba stage promé ku desishon a bin. Ora e el a bisa, Prome finalista, Ike Jesurun, bo ta acorda cu cu portugues? Prome finalista pa sali cune? Si. Anto ora mi a tende cu mi di, ah? E ora e di, Rey tuma Hendrik de Wind cu bon, bon, no, e guy cu bon, bon fan. Busca su fan. Hendrik de Wind. E momento ei bo ta kòrda nada, nada. Bo ta gewoon weg. Blackout e ta. Sí. Úniko ku mi ta kòrda si ku na kas mi ta bisa si dia mi fecha ki mi ta bisa dia mi gana korona mi ta drumi ke koi. Ma drumi ku negro. Mam, den madrugá mi a lanta tur di banda asina aki. Mi di, mi di, leu mai korona ki mas wai man. Pero, bo tin ku komprendé si fei chikitu bo ke un kos. Anto, e kos sosodé. Anto, presis den, a mi sa, manera mi a lanta mira, pasobra mi ta mira Clark den subt, ta, ta MC ku kone. Anto, e mesun tio ei. Un bisa korda mi. Menshonabo, sí, menshonabo komo e. Ai sí, wak, mi mi tin dos yu, dia kada un a nase tabata ta un dia grandi, pero ku tur respèt, mi ta spera niun hende tuma mi na malu, e promé rei tumbe ke ultimo, no e sume mei, e ultimo a surpasá e dia ei. Esei mi tin bergwensa bis'é. Promé ku mi bai bai Ike mi ta dis konta di mi, eigenlijk ami, ami ora mi a sali rei tumba 2007. Pa mi ta manera so ma participa ho manera so mi participacion mi ta manera un coco un ta un ni planea ni nada. Pará bo bai tira bo. Si, mi bai tira un bará anto te momento mi ta cantando tambe pa mi ta como manera ey enjoy e moment con basila ba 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 anto bo sa bo ta yende nan mane mane bo ta bisa ta cana den ca den den stadion y bisa bo. Bo ta bai participa aki e di na coro so mi ta bai canta. Si, inderdaad. Pero mi ta wardando oko ke ta bin cu un cancion ey. Correcto, correcto. Depende ke cosa, el ko mi kuné papia, Sí, para sí. iPhone a kousi wèg. Correcto, correcto. Anto, anto e tabata echt te na momento ku tur hende a kanta kaba, ku ta tin e showtime, anto kuminsa tur hende a kuminsa komenta, ey no, abo, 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 abo. Anto te na e momento ainda e kos no ta, no ta tren dor serka mi. Te na momento nan a saka mi komo rei tumba tambe ainda mi ta manda, ah, leuk, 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 leuk. Por cierto dia ei mi ta corda mi a bay despues tumba awo ken ta ei mas den Dennis cu mi corona cu mantel cu gote cu masha saca mi di hotel kennan cu ta traha den Dennis cu mi brothernan cu ta tey mi a sali mainta bay cas dal un baño pasobra mi sa bo tin cu bay Z86 tu bia despues anto ainda mi no a realisa anto ora mi a menciona cu ta te ora cu mi a yega na marcha di carnaval cu tin henter e e suceso cu nan ta pa pa saca marchinan anto cu nan ta menciona cu ey rey di tumba tambe tey cu esey nan ey nan mi realisa cu ey mi ta para dilanti di un co grandi pero si anto e momento mes di e e cos tabata echt pa mi tabata manera ey loco ey baka na tumba ah ah bo sa manera e coy e coy. Si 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 bon nos ban sega Aiki so Aiki tambe ta un homber nan ku Ami ta un sa historia ki men sa completo. Ami tabata un fanatico di sa del alma ki men no asina aki pero del alma. Ai ose mi tuma na mi ogun. Mi conoce Son tur bieu, su no? canticanan wak tur tur mi conoce wak tur su canticanan ki men wak. Un fanatico gewoon del alma. Sí, Amo wa sí. amo sap den um, ken koi? Roxy? Exactamente. Roxy. Den de Roxy ta para wa sap así, sa? Un fanatico ke men Effie. Sí, sí. Anyway, bo sa um, ta bai um, ensayo nan di ken koi? Uh, bibula den WhatsApp, WhatsApp. Anyway, na aña 7, 9 mi a bai bosa canta coro pa Frank. Frank and Friends? Kasia. Ah, Frank Kasia. Frank Kasia. Okay, okay. Hip hip hurra pa carnaval. Hip hip. Anyway, 80 mi a canta coro, 81 mi a canta coro. 82 mi a canta coro, 83 mi a canta coro, 84 di no, pasobra mi tin caripayo. Anyway, mi a bai. Sí. Anyway, mi a bai, ah, no, 83 mi a bai prome bia. Ma mira patras di e stage manera un 80 bia, bo sa? Sí, sí, sí. Wak público. Lur. Lur público, mi mi tata pushi. Nervioso. E mandami así, e cosa aquí. E mandami así, cosa aquí. Sí, sí, sí. Wak público, wak. Anyway, nan di cantante ay que son mi Dios, nan mi con forza. Mi man. E tumba tabata cera. Mi ke bail'é den anyway m'a brua lubida letra. Jesus. M'a keda 12 bia. Mi ke bail'é den, mi ke bail'é den, mi ke bail'é den, mi ke bail'é den, mi ke bail'é den. Elia, un fracaso completo. Un fracaso completamente. Ei den so pa keda baile. Anto mi a tin Kurashi di kai sinta tende e finalistanan no. Ese ta aña entra ki aña? Aña 83. 83, ok. 83. Nan a menshoná 28, 29, 30, 30 aña mi di ay no, ay ki ora for. Anyway, e siguiente aña si, mi sa, mi a bai, bo sa, den mama mihó, mi a bai, mi a bai, mi a bai, mi a bai, bai 84, 85, 86, 87, 89, 90, bo sa, mi sali dos finalista, promé finalista, di dos finalista, promé finalista, dos finalista, promé finalista. Te ku bo yega 95. Pero te mi a yega 95. Ku te te promé. Kaminda ku mas spanta ta ora nan di. Cuatro finalista Resap, tres finalista Rais Herman y dos finalista mi ta cuadra wak ta ken. Despues a sobra Boy Dap. Eh eh cu bo fuera. Un pota. Un pota. Anto, anto casi sigur pa pone bo mes como primer finalista, no? Comporta ay kisunun hunto cu emperador di tur comporta. Comporta so. Nan di prome finalista Anselmus Boyda mi di Boyda awe si bañabo. Awe si bañabo. Pa mi esei tabata e satisfaccion di mas mas pisa cu mas a gana Boyda. Pa mi ta e cos di mas. Salió p'e bia di dos trai boy. Pa mi no ta mostra di cuenta ki como bira di tuma no. Pa mi tabata Mas gana Boyda. Si. Bon, great, great, hopi bon. Se ta den gol, no? No, no. No, el ex e baranca ki el ex resto ya ki pa tras. Siguiente aña ta gol. Nos a sinta ku, bon, nos tur akinan ta diferente Di Rey Tumba, generashon ku bo mire. Tur hende Interesa bon bini ta ku Elia un gratis tiki awe mas. tardi No, tora pa bo tur mita e ya mas inscripcionnan pa Obo Carnaval dis binti si, binti. e generashon un tiki mas. Anto djeinan nos a yega na na Aiki, Fali, Hendrik sigur. Ok, Un ta mas ta yòn ku kuminsá pasá di mitá, tres pero or ta pa pa mitá nos pa pa nos separ'é. laat di atardi. Anto despues bo tin yori ami, Amos, Amos mira ku inscripcionnan Jan di tòg un Reina tiki di den Tumba e i direkshon, pero Rei di Tumba. eksperensia tòg la nos bisa di di generashon pa generashon. So kon ku bai bin tin Sí, kosnan ka tambe bo partisipá por den mira tur e tur generashon hendenan tambe. aktualmente ta kanando, Sí, ta sí, sí, sí. gosando di ambiente den e momento aki. Ainda no tin dje tantu hende, pero nan ta na kaminda, ta biniendo pa nos por mira un karnaval binti binti ku yen di entusiasmo pa nos mira kon bon nos ta den e aña binti binti aki. No aun mas grandi, nos karnaval ta krese bira mas grandi. Esei nos ta. Pone tur kos dilanti ku e karnaval di aña ki lo ta aun mas grandi, so ta 50 aña di karnaval ku nos ta presenta esaki na pueblo di Kòrsou, Antias en totalidat riba e marcha aki di karnaval. Nos mira ken lo ta e rei di tumba i reina di tumba di aña binti binti pa di 50 edishon. Anto despues ami ai bira tonto ku nan. Anto tur ai mi ku ai puntr'é. Sí. Di nos ta hasi trai stage. Orashon. Orashon. Epa. Orashon. Ora ata kiko eh. Orashon. Nos nos ta brasa otro keda resa. Sí, sí. Wak un tumba ku ami sa Bon bon na ensayo ora mi subi riba Tin kos ta pasa. mi ta punta e korista kon ta kuminsá atrobe Fuera, si, si, si. anto hopi hende bisa bo amo shen bia bo ta bai tuma ainda bo ta nervioso Si, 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 si. Tur tumero. E tin su kos, e tin su Tur kos. tumero. E tin su kos. Tur tumero. E tin su kos, e Un tin su kuminsá kos. bo e no, nan gañá bo. Mira Si, Babalu no Si. si. Tur tumero. kon bòti brandy di kume e de bo kè Su papia, su papia. Ele boca, yo libra. La pue body brand no gugulu gugulu de tres guli. Tres guli pa etin e coraje. A mi ta bebe un tiki awa subi riba. Subi riba. Ora mi ta tras mi ta tembla mane bara berde, ma ora mi yega mi mira e publico. Sí. E bo ta hincha. Mi ta bira hulp. E bo ta hincha. Ora mi no bira hulp pasobra e tumba no ta nada. Hopi bia bo ta subi riba bai topa bai canta no. Cu tumba cu Pa dun mei, pa participa numa. Pa participa numa. E tumba ta idiot idiot. Bo ta parti dje go. Bo sa cu no ta subi no ta bai nunca. No pero den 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 bo bo alegacion den caso kinan tin tres punto cu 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 bo menciona cu juist eigenlijk esun cu bo menciona mi kier a yega na dje cu e parti di e e e e generacion pasobra mi ta kere nos tur tin Un hende ku nos a look up na dje. No manera? Mi sa ku por ta sa pasobra kon ku bai bin den tempu. Sa ta esnan ta den den komienso nan di tumba nan ese. Wak, Boy Dap di mes tur hende ta tene kuenta ku Boy Dap. Ami ta gosa Edwin Tomasa masha hopi mes. Su style di trese kos dilanti. Pero a yega un momento den e tempu aya ku no tin kantante te banda. Anto e bandanan ta kompetí ku otro. Por ehèmpel na shete ocho. Nos tabata kabes a kabes ku Dynamic. Wak, e fiestanan ta yena dje tantu ei, te no ta tin nesesidat di toka huntu. Nos toka den Club Shell ku mil i piku hende, Dynamic ta toka den Hofidel ku mil i piku hende. Unda bo ta hinka 2000 i piku hende nan? Na Kòrsou. Ke men ta miedu ta tin di toka ku Dynamic, ta toka ta tin mester di toka ku Dynamic. Doble na shete ocho. Na shete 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 a traha un piesa pa Nico. Nicolas, Verá, verá, verá. Anto e piesa tabata bisa un dos tres fácil pero Nico no a bai kuné anto e piesa keda den mi kabes. Awor doble tin ku traha un piesa pa mi pasobra nos tin ku bai dal dynamic awor. No ta e kantante tin ku dal dynamic, ta e banda tin ku dal dynamic. Ne doble. Scuchami goki. Dios ta Nico y mi kere. E di cu mi si, hombo, mi tin cu haci algun adaptacion na dje. Mi di cu mi haci adaptacion pasobra te mi ke. Mi ke un pieza cu ta dal dynamic mesora basha bou. Un, dos, tres, fácil, cla. E pieza no ta e pieza di mas grandi cu a satisface mi. Pero ta pa su simpleza me la gana. Sí. Nancy Dunereine. No, mucho mas grande. Den Paradijs, celebrando Tres Luz di Carnaval. Den Hopi letra cu pone. Sí, sí, sí. Anto ora mi a dale un, dos, tres facil ey, cu mi a ruim op Dynamic, esey ta un satisfaccion hopi, hopi grandi. Sí, sí, sí. No ta sap no. Banda contra banda. E banda contra banda. Sí, sí. Anto e Pero esey banda ta, contra te banda. awe ta asina, Te e tempo bai. asina. Sí, sí, Uf, sí, despues la e bira ta mas pasa pio. fuerte ainda, ta pasa Despues la bira Banda mas pio. contra banda y tabata fuerte, fuerte. Y ta dos banda ta tin. Laga nos a serio. Dynamic cu doble R. Sí, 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 sí. Por ehempel, nos a caba graba un double long play. Mi ta pidi Job, que en paz descanse, pe Sponsor long play di esta pasobra nos ta tin sèn pa kosa long play pero nos a gasta dje tantu sèn den grabashon ku ora bo un doble long play ta hopi piesa anto doble ke krèm de la krèm nos tin ku bai graba por ehèmpel na Venezuela e gai ku ta graba Dimension Latina te tin ku graba nos ora nos a yega ku nos tin tur e kos i yòp bo tin ku dami kiko sa mi di kuné bo tin ku dami ke long play aki. Double nan play di mi un meta yo sa. Así que mas así que tur e pieza pasa na tur radio. Durante un semana largo ni un banda da zona con doblere na tur radio. Sí. Yo pe mami di mi ten cosa que sa. Stop en e pura anto ban Miami. Mi di mi cosa lugar ku te graba na Miami. Ban. M'a yega, kaminda Johnny Ventura ta graba Southeast Tech, einan m'a bai, mi kose nada, ta riba Café Long Play m'a wak ei. Bai Job, Job pega buta sen, Job pega buta sen, e di mi ke 10,000 long play awor. Mi di Job, 10,000 long play. E di ku mi si. E di ku mi bo ta negoshante, mi si. Anterior el a traha 10,000 long play ku a kaba den Record time tambe. dos luna. Oh, muy rico, Ka muy mi rico. manda 6,000 mas. Pero tambe tabata e homber ku ta Sí, sí, pura sí, pai sí. bin hasi tur e kosnan. Anto doble ta sinta i tras ta dje piano. Manda mi sa besi kiko, besi kiko, besi kiko, besi. Ke men nos dos tabata doño di e banda. Nos a lanta e banda. Dikon nos a lanta e banda? Ta tambe konosé Ompi ku Yaño ku pasobra mi tionan tabata doño di Club Montaña. Men tur banda mi konosé. Ompi ta toka den Six Dimension, Yaño ta toka den Young Ones, asina. Asina nos a forma henter e kos. M'a konta di e biaha di shete ocho. Despues ta te 94 pero. Mi sa, mi sa si por ta mi tin e suerte por ta na mesa awor aki sintá, mi ta djis konta mi eksperensia, pero bastante tres hende na mesa aki sintá ku semper mi ta wak. Bo sa mi sa, mi ta di Boneiru, mi a bin for Boneiru ku ko. Kon por la el hende, ora bon. No, pero, no, pero e di cuater laatste André, momento. bon kómiko. E di cuater, mane boso tur ta bisa berat. Boy dap tu ku semper ma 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 goza wak. Supongo bai bota lanta tende, e tati tumba, etc. Pero Ervin ku toch un tiki de nos nos mesmo Soldado. edad, un guy ku É semper soldado. ma gusta su manera di Peligrosísimo. presenta. El e di mes tambe ku e sistema ku semper bo ta mira. Ami hopi je hopi pasamos mira television. To ai ta tin vooral e temporada di e tumba di Marciano nan. Marciano. Agora Marciano. tum tumba ga impressionami mas hopi mes. Out of Sigur the sigur. box. Anto ja, como bij mi fali, maar maak me fali como corista di era di ora me llegó show, dus pero santa tres gente y mi ídolo mes mes ta Harry Zimmerman. Sí. Sí, mi ídolo mes ta Harry Zimmerman. Campani. Sí, Ta Campani, come sí, sí, cuari, sí. rabia. Anto, por cierto, un promedio na school como participar, como esa tumba di school, tava ta tumba di di Harry, como vai com ele. ¿Dugorobo? No, es un di Hex. ¿Qué merece? Hex. Ah, de Guaynato. De, de, sí. Guaynato. Anto, sí. A mí nos acuerdo con Ibo Mawai. Uno tres fácil, pero no sé, claro que cambié. 3, 2, 1 tiro. Sí, sí, sí. Cierto, bastante, bastante un algo, un, sí. Agora para vista, trouwens ku Harrison Manta, um dia tumbeiro lá, com fogo sobre o dia. Tu fala que a mim também tá um de mi role model, né? Sí, no, sí, no, sí. Tá focus, filmes de Sí, sí. A minha horta sou trick, né? Bom, Então agora eu vista, fala tem três aqui, pero se comi Aí tem, sí. Aí tá o único também que tem dois. Tem dois aqui, sí, sí, sí. Fora de três aqui, aí tá o único Tá um ponto lá no Sabina, Dois sí, tumba, também, três sí, outro. sí, sí. Pero también rival, no? Ora momento tem doblero e tem dinâmico. Sí, sí. Ora tem Ari. Ari. Ari, sí. Ari. Doblero e dinâmico. Então, coisa também quero agregar também. Maneira aí passar, você já tá coisa nunca, tá pouco também tá mais que me também. Porque as satisfação mas já tá mesmo tá com aí passar. Mi um é abre, mas aí passar com o meu cantante. Great. Então, Ah, bota último. finalizar como último cantante. Sí, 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 sí. Verdad, verdad, verdad. Cosa great, cosa great. Historia. Sí, sí. História, história. Historia. Algo nunca visto, algo Hay, algo hay que, histórico para hay que mí. abandonar que participar nunca, nada. Festival de Tumba. Uni? Sí. Bota de yo que participar de Festival de Tumba. No, o sea, no. Participar. No, no, Hendrik? no, no, Começar no, de gelo. No, no, no. Vamos a, vamos a una también chiquita de vida. A mim tinha um que participar na Festival de Tumba na Aruba, professor Rubiana. Ah, ok, ok, ok. Fale nada. fale. No, tampoco. Una vez que Harry su nombre cai hopi. Então, da dispensa da, da Harry mesmo na pieza bem na Aruba. Ah, Sí, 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 sí. A mi, a mi quero dizer lá, pessoal, Harry tá é gente com a hincame de um festival de tumba. É, pessoal, mas que um tumba P, na 90, of hopi bem a mita tá seguir acaba, pessoal, Harry é um sistema de pregonar, hopi, sabe, quer, riba de, caliente, den caliente, não é outra bisa. Muy bom. Aliás, mi focus está skip Harry, pero ah, do Harry bem, Harry tá passando minha casa bem de piscar. Então me digo Harry, me tem um pieza que nana aqui com mas que bi pabo. Mas a base escuche, ela base que minha casa, ela escuche pieza. E digo, não, é coisa bom sim, pero me di mi mi tem um coisa de mim mesmo bem bom. Cabira MRC, com qual ela ganha, né? Sí. Pero e digo mi banco mina era o noite mi tem ensaio, bota cante pegar não, vá com nada gostei, não só que não estás. Vai ensaio, pero não de minha cabeça com imensa vai canta. Uma ideia de me, me, me que apresentar a composição. Ora como acaba, Harry diz, "Oh, não, eu fale, dale co, que um peça aqui, San Joaquim, se não gostei, agora, mas passa peça. Não digo me, quem vai cantar peça? E ah, mas sabe, digo, um cantante ainda, eu me cantante. Pa cantante, a bonda cantante então. Eu digo, não, me nota tumbero. Eu aí, trove, ene nanga para mi trase di tata Harry, Lethal, GB Melina, Tur era, e sa. Como que me bonota tumbero? Di un suai a parte de style tumbero tradicional que me di bota bangueira que tumba conosco a woki. Sí, Nada me brillo. Qual qual turma você tá? Ese es un tumbo de pizza. Ten calle grande, tin fiesta, na piebra, tin fiesta, no trabaja, tin fiesta. Agora, dispensa, a mim sim tá é que fale, tá tem stem, é zuai, para um tumbero. Pa sobra, ora magana com dinossauro. Então, onde a peça não tá cabeça, cabeça com dinossauro, tá batendo. Do cabe... No, mi ke mi kointe. Mi ke mi kointe. Si, si, si. Bo ta un piesa ku mi mester a tene kuenta kuné. Mi ke mi kointe. Bon, ami, mi ta tende nu hende, ta hende ta bisa mi, wak fali, wak fali. Anto ora mi a tende e piesa ei, despues ora fali a bin ku chispa, anto mi di ku fali, Mi ke pa bin enseñá se kaminda di bin bo den. Pasobra ei den tin e spiritu di gana. El a yama mi ofresé su. Gibi a gana ei den. Luti a gana ei den. Rene Samson a enseñá ei den. Ami a enseñá ei den. Fale bin pap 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 un dos tres. Ei den. Ei den. Wak kuantu rei tumba bin bulo den den e club di mi a. A produci. Bo mira, bo mira, hombre. Sí, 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 sí. Awor ki bisiña nan den a polis. Awor aki, awor aki bin yen bisiña rond ku asta mi ta tin un bar ta pone karaoke nan ta yama polis. Kaminda mi ta pegay en ta molostia mi, pero nan si e ta molostia. Ke men no ta ami a bin stroba nan, ta nan a bin stroba ami. Awor mi sa ke mi di un kobra. Eso mi por pone cosa en tema. Mi no ke pone cosa. Waki, na mi cas no, nos ta tin nos ta tin problema no, pasobra waki nos ta gosa bisiña di gosa Polis. Guardia polis. Ke men waki kai mi mama tabata manera bos Buurtcentrum. Buurtcentrum. Muziek meinta, muziek atardi, muziek anochi, muziek madruga. Ya. I waki mi mama tabata e forsa di mi. P'esei semper mi ta bisa, Mami! E ta forsa, bo ta mira mi awo? Sí, ta bo forsa, sí. Yes. Sí, sí, sí. No, hopi kere, I hopi bo kere. sa no, debe bisa bo un kos ku a pasa mi ku e submarino. Mi ta tin un soño no, ku den e soño ei ku laman ta ta bien sneki anto Un submarino ta bien sneaky. Anto, anto mi mama a senti riba dje. Anto mi mama di ku mi, Ai ki, ai ki. Ku ya fayesé kaba bo mama entonces? Ya fayesé hopi aña kaba. Sí, sí. Ta bo señal. E di ku mi, Ai ki, ata e tumba pa bo aki, e submarino. Señal di universo. Ata e tumba pa bo aki, e submarino. E historia mi ta corda bo, bo no ta pa bay mes. Mes! Guarda. Anyway, bo sa e cosa ki keda den mi cabes. Anyway, bo sa no, um, m'a skibi, m'a cuminsa skibi, m'a skibi el completo. Anyway, ya caba m'a retira. Sí, sí, sí. I m'a acerca diferente hende. Cantante. Mi di ku nan, bo sa, bai tumba aki di ku mi, no, bo sa, no ta mi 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 kos. Mi style. Sí, sí, sí. Koitado. Bai E fan- sigui e otro fantasia hende. tras di kos, verdad? No bai sigui dje ku mi, ai no, ai ki. Bai ser ku un otro hende di ku mi. Ai no, ai ki aki no. A lo largo ta pa bo meta ta. Bai ser ka shete hende ke tumba suave di ku mi. No sabi nada. Bo sa no e kos ta Duel. Duel mi hombre. Sí, sí, sí. Dikon hombre. Anyway, el a muestra mi di, bo ta pasa a mi mes hombre. Sí. Y esta bai kuné. Y se buta. Anyway, trabata falta bikesa vamos anda ta falta dos training. Dos ensayo, no? Dos, sí, dos ensayo. Dos último. Ami na mi bota un pida riba e parti di e experiencia di submarino ei. Mi ta corda mi ta para cu un hende ta conversa cu mi di Club Michel. Ta ta dos ultimo trainingnan. Prome Ah, bo bai cu ne tambe? Cu mi ta cu era era. Cu era, si. Awel, ora cu Aike a yega training, Aike a train un dia, nos tin dos siman bezig, nunca yo no mira Aike. Aike a bini. Para bo ta den a keda ta tin hasta un discusion y banda ta hala otro frio un rato bin bek ke men tur Tension, ta tin si tensionnan, tensionnan di preparacion ey digo Sí, pasobra nan ke men hay ke bini un dje dianan awo tin bay den perta tra un ruimte Tur hende pero hoy den ta pone un happening tur hende ta para dal nan koe bebe come combersa ma pasa caba hay a yega asi bap ora ku yega kiko a pasa aki jegere. E shon a kore bai ke men kon bo mira tur hendenan. Bira bek. Ah no tur ami ta para patras di e heru ke men tur hende asi zrrr bai wak ki ta pasando riba stage einan mi di wow ke men Un efecto bo ta apart. bo sa kaba ku e tumba aki El a hala mortal hende, el a hala hende. mortal Tambe ta mortal dede, tambe ke ta men dede. sin ku no mi ta kere dor ku laga nos bisa ki ta pasa bebe e e generashon yong No ta no ta mane nan ta nan ta onderschat e e parti nan balotá e parti nan pasobra ta bin un bo ta bisa oke ai submarino mane tur hende ta pensa nos tur ta pensa men ku fásil pero e fantasia ei a bini gewoon mane den tur e tumba moeilijk nan ku ta tin bin kai tali boom Ai ke a balaba. Dia di sende sende ta bo a soña. Sende sende. El a bin bisa mi. Si. Guarda Louis. El a bin bisa mi. Anyway, ora ku nos ta riba e stage ei, ku saka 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 saka, ora ku mi a skucha Rey Tumba, ai kiko e surun, e kos ku a dal mi mas hopi ta e soño Ku bo ta tin? Mi mama di bisa mi, ai ki e submarino aki, ai ki e submarino aki. Anto ai ki bai yora. En, kon laga no Boso no paso. kon bai yora, boso no kon bai Mi yora. yora, mami, mami. Hasta bo yora? Si, mami, ata e soño ku bo a na mi, mami. Anyway, dia di Irving mes un kos, e soño. Mi mama di ku mi, Ai ki bisa Irving keda trankil, paso e ta bira e aña aki rei tumba. Elia falta dos siman pa tumba. Sea, pa tumba. Ma bel Louis. Mi di kuné, Louis, mami di ku mi ta bo ta bira rei tumba aki. Tin soñonan ku ta fuerte, tin soñonan ku ta fuerte. Exactamente. Ami dos, ami dos mil, 2019. Mi ta kere Anto la mi konta ku la mi hak un kos ku la pasa ku sende sende o dia di inskripshon nos bai skrefi despues di inskripshon net nos sali for mi ku Gideon nos ta bai ta tin un mi ta kòrda ta kua di e planta nai e di homber ta yano ki mi a yano weon net bon mi a yabo weon shora mi ta e ta bisa e ta buska mi den pa un shot un entrevista por a yami anto ora kos a kaba tu ora mi ta bayendo la nos bai di no laga aprovecha ku un shot to ora la buta e kosnan pa firma pa esa entrevista lo gasta su bateria e ta tin masha bateria ku e paga e ta tin lus e ta tin sufisiente lus pa haña bon iluminashon anto ori no di e e di en ke bai si ku e shot. Ki nos a hasi ori? Gei John di hombu, mi ta start mi auto sende mi lus i autonan. Sende lus i autonan p'e grabashon tuma lugá tòg. Pa bo mira ei. Yen kos ka kono papia un go. Fue ke kos e mucha bin papia kos ei ori den su Se, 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 den su se, programa se. di. Bon dia! Mi ta buscando un herment pa ranca yerba den mi no. Con ta bay señora? Señora, mi, mi ta buscando un herment pa mi ranca yerba cu ta crece meimei di. Mi mosaikonan di patio. Pasobra e yerba ta krese, awa kai, e ta keda mahos. O mi sa ku esaki ta yuda mi? No, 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 no. Laga mi mustra bo kua ta e hèrmènt korekto. Pasobra aki na Yonka nos tin e material korekto, e hèrmènt korekto pa tur trabou. Esaki ta un krèber. Un krèber? Krèber ta speshal pa bo por saka tur yerba malu meimei fi bo tegelnan. Meimei tegel na rand di muraya. Marka Gardena obtenibel na Yonka. Aki, na Yonka Tuincentrum. Boso ta officiële dealer. Nos ta dealer oficial di e marka Gardena. Yonka Tuincentrum, your one and only garden specialist. Haval H6 hasi su entrada triunfal na Kòrsou, un SUV full size i luhoso. E ta bini den tres modèl, Fashionable, Intelligent i Supreme. Aki djis algun detaye ke ta bin ekipá kuné, motor dos liter turbo, automatic transmission, diesnuebe inch mag wheels, led headlights, engine immobilizer, seis airbags, panorama roof i muchu mas. Tambe tin hopi otro opshon ku bo por skohe for di dje. Ki bo ta warda? Bin hasi bo test drive na Star Motors na Weg der Welgelegen 38 i Saliña Shei 96. Nan number di telefòn ta 462 7444. Bin chèk di bo! Bon dia! Mi ta buscando un herment pa ranca yerba den mi lewa. Con ta bay señora? Señora, mi, mi ta buscando un herment pa mi ranca yerba cu ta crece meimei di mi mosaiconan di patio. Pasobra e yerba ta crece, awa cay, e ta keda mahos. O mi sa cu esaki ta yuda mi? No, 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 no. Laga mi mustra bo cua ta e herment corecto. Aki na Yonka nos tin e material corecto, e herment corecto pa tur trabou. Esaki ta un krèber. Un krèber? Krèber ta speshal pa bo por saka tur yerba malu meimei fi bo tegelnan. Meimei tegel na rand di muraya, marka Gardena, obtenibel na Yonka. Aki, na Yonka Tuincentrum. Boso ta ofishele dealer? Nos ta dealer ofisial di e marka Gardena. Yonka Tuincentrum, your one and only garden specialist. Haval H6 hasi su entrada triunfal na Kòrsou, un SUV full size i luhoso. E ta bini den tres modèl, Fashionable, Intelligent i Supreme. Aki djis algun detaye ku e ta bini ekipá kuné, motor dos liter turbo, automatic transmission, 19 inch mag wheels, led headlights, engine immobilizer, seis airbags, panorama roof i muchu mas. Tambe tin hopi otro opshon ku bo por skohe for di dje. Ki bo ta warda? Bin hasi bo test drive na Star Motors na Weg der Welgelegen 38 i Saliña Shei 96. Nan number di telefòn ta 462 74 44. Bin check di bo! Uno, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, nuebe, dies. Bin aki pa bo kue. So einan ta ku e pasa. Si ora pa nos por. Dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, nuebe, dies. Uno, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, nuebe, dies. Uno, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, nuebe, dies. Un felis atardi na nos televidentenan. Nos ta den sala Newborn Patrick's, caminda cu e apertura oficial di inscripcion di Festival di Tumba binti binti. E di cincuenta edicion di Festival di Tumba ta bay tuma lugar. Nos ta pendiente wardando, nos ta mirando caba cu señor Manfred Feco Gomez t'ey hunto tambe cu nos Minister di Cultura y Giovanni Atalita cu ta e persona encarga di parti di organisacion pa dirigi e parti di apertura aki. Pendiente pa nan nos ta mira cu e branding partnernan tambe a la cerca aki. Nos ta mira sigur tres di nan. Nos tin tres, cuater, si, tres di nan sigur t'ey presente. Nos ta pendiente pa Giovanni cuminsa awor y nos ta cla. Ban pa e parti aki. Wardando, Giovanni ta warda. Bon tardi tur hende, Señor Minister di Cultura, Deporte, Enseñanza y Ciencia, Awadin Kothari, Presidente Señor Augusto Señor Gomez, sobrá miembro di directiva y señor Augusto tambe mi kier reconoce presencia di nos branding partner cu ta aki presente hunto cu nos. Bon bini na e ocasion aki di inicio di e nos institucion Festival di Tumba 2020. Sin muchu, sin muchu mi kier a pasa palabra pa Presidente señor Rafael Gomez. Bon tardi, Minister, Doctor Abel nos miembro di prensa, miembro di partisipá i tur esnan presente. Permití awe tardi si Dios kier, siempre mi Dios kier, fo'i kabes del 50 edishon anto mi kier trese algun punto dilanti ku mi ta kere ku ta nos lugar. Nos na víspera di 50 edishon Festival di Tumba di Kòrsou. Un festival kompetitivo ku nos mester ta orguyoso di dje, ya ta trata aki di e di dos festival di kompetensia di mas largu durashon na mundu. Un festival ku nos por broma kuné, e ta organisá, produsí pa nos mes artistanan. Na promé lugá, mi tin ku gradisí Dios Todopoderoso ku mi por ta aki awe despues ku diestres aña pasá nos a konfrontá problemanan ku salú grave. Pero nos fe a pone ku serpapia i segun mi nos ta sigui resisti. Mi ta kompará Festival di Tumba manera un vehíkulo. Dos aña m'a sinta patras den vehíkulo. Ocho aña m'a sinta banda di e shofèr. 39 aña m'a disidí ku mi mes ta stuur. Maneho di e vehíkulo aki no ta nada fásil. E ta eksigí kurashi, perseveransia, sinseridat i ophetividat. Ta danki na mi famia, amigunan den prensa, músikonan ku ta bishitá reunion i forma parti di komishonnan i kolaboradornan, institutonan komersial, instansianan di gobièrnu, manera Kuerpo Polisial, Brandweer, EMN, Kultura, tur ta esnan ku nos por konta kuné. Mi ta kontentu ku tur nos grandi partnernan ku ta para aki dilanti. Pasobra danki na nan ku nos ta riba e kaminda pa pueblo por haña e final di Festival di Tumba djabièrnè dia 31. Si nos no a logra haña e grandi partnernan ku ta kubri gran parti di e gastu di produkshon ku ta 350 mil florin, lo no bira posibel pa nos transmití. Nos tin dos grandi partner mas na kaminda i nos ta spera ku nos ta logra nan. Mi ta yama danki na tur nos grandi partnernan. Pero mi mester menshoná un nòmber, esei ta Omar Redes di Nicolas Maduro, ku semper a sostené Festival di Tumba, e ta un grandi partner plus, plus, plus. Aplauso pa Festival di Tumba a krese bira grandi. Hopi hende ta pensa, Boshi ta gana menti plaka. Tin. Festival di Tumba ta operando den un kooperativa. Tur loke drenta Ta sali bek e ta keda den komunidat di Kòrsou. Bandanan ora nan kobra nan chèk, nan kantidat di gastu, na refuerso, na ensayonan, na ekipo, na uniform, na bailarinnan. E organisashon tin gastunan enorme manera di di produkshon, drecha infrastruktura, kasi 200,000 florin, sonido, dekor, seguridat, numa op, ta hopi gastu. Anto, miembronan den sala aki a boga tòg, teniendo kuenta e sirkunstansianan ekonómiko aktual, pa no subi preis di entrada. Reunion General a disidí tambe pa trese un kambio den e reglanan. E reglanan ta pa benefisiá e artistanan. Nos a splika esei amplio i mi ke gradisé Komishon di Regla enkabesá pa Gregory Colina ku a hinka hopi tempu pa nan trese e kambionan nesesario i atrobe ata nos músikonan ta kooperá, traha jingle, graba den studio, tur den un forma di kolaborashon ku nan asosiashon. Esnan ku ta bai riba Facebook skibi loke ta drenta nan kabes, e ta músikonan ku ta bishitá reunion i ta músikonan ku ta aportá. Finalmente, nos ku su apelashon riba un minister di kultura ku ta apresiá masha hopi i ku ta alabá na Biblia. Hasi hopi esfuerso pa via di otro ministerionan nos por laga e proyekto di formashon musikal kontinuá. Ta e muchanan ta bin e proyekto aki ta den bandanan popular na Kòrsou, ta nan ta den tumba, ta nan tin relevo. Ta hopi hóbennan di barionan komun i koriente ku no por paga lès den sitio. Pa nos garantisá ku e relevo musikal tei e proyekto i ta konfia ku bo por logra pa nos por hasié mas riba di un eskala mas chikitu. Finalmente, e aña aki nos no no ta para wanta te na final pa del pa del dor di dos musikonan ku ta organisá Festival di Tumba a risibí un 31 tumba pa pasa di final. Anto kiko ta pone aki? Nos tin un outo precioso di Star Motors ku ta bai pa e rei òf reina di tumba, e intérprete. Anto laga nos bisa un wèlkòm na Feliquip ku e siman aki ta bira un branding partner i aki den ta bin perkurá pa tur koriente ta den bon man. Danki Sergio. Bon bini den famia. Ban cuida nos tumba, nos tesoro. Nos no por broma cu coy otro hende. E tumba ta di nos. No bisa pasobra ta papiamento. Kasá tambe cu su patuá drenta rond mundu. Cu papiamento nos cu hinca nos tumba den plano internacional. Esey ta nos soño. Danki. Danki Pastor. Prome ku nos bai na e parti di revolushon i palabra di minister, mi kier pasa un papiku pe nos danki partnernan na bisa algu. Bon tardi tur presente. Na nomber di Presidente di Fundacion Kòrsou di nos kampaña Konstitushon Kòrsou ta Dushi, nos ta manda palabranan di éksito na tur e partisipante, na tur ku a inskribí awe i sigur pa nos tin un dushi festival di tumba i di 50 edishon i un sinti frustrashon mi ta kontentu pa forma parti di dje. Danki Angie. E siguiente ta Ciudadano Sagrado di Star Motors. Pa nos esta cos ta un honor di teken nan. Danki na Fundacion di Amak ku teken nan. I nos ta contento pa e aña aki e ganador, ganadora di tumba, esei ta djabièrnè na final nos ta sa esei, a por ricibi un auto, un MG, Porsche Garage 2 i pa esei esei ta e ya mi honor pa e premionan ku tin pa e ganador, ganadora di tumba. Nos den periodo, ta nos vamos. Danki. Nos siguiente persona ku nos ke interpelá ta señor Genaro di Medical Laboratory Services ku pa promé bia i ta hasi su debut. Bon tardi, bon tardi Remy. Naturalmente bo sa ta registrado ku un laboratorio ta un branding partner. Anto manke esposa e no ta bai aparte di hasi propaganda pero pa nos ta pa gradisi entre pueblo bo ta cara ku nos un manera ku nos por yega sostene un tumba caminda di mester anto asina di nos ta purba di yega mas leu y mas cerca di nos pueblo. Mi kier a danki na tur hende ku a sofri nos ku ta un decision poco vervelend pa nos pero el exito na tur hende y tur bende partnernan di nos tambe ku a ku ta participa awe. Masha danki. Nos siguiente ta Argucio di UTS Flow. Korektamente, manera konosí pa hopi aña Chepi a bin a partisipá den Festival di Tumba. E aña ku nos ta bin ku ofertanan hopi grandi no solamente pa e periodo di tumba pero tambe di den e periodo di karnaval. E aña aki primisia algu muchu mas grandi, UTS Flow a uni ku otro i naturalmente pa e motibu tambe mi tin por mi kolega di Flow ku lo bai splika un tiki mas kiko nan bai bin kuné durante e periodo di tempu. Bon, masha danki un i tur. Ta un plaser pa Flow ta forma parti di e gran evento aki. Nos ta yama danki na un i tur. Nos ta gradisí tur hende pa e oportunidat aki. Nos ta deseá tur partisipante tur klase di éksito pa e dushi temporada kultural aki ku nos ta bai drenta den. Banda di esei, en bèrdat Flow UTS a uni forsa i mi ta bisa ku pueblo por ferwagt kosnan bon so. Manera ta bisa ora bo uni forsa, kos ta bira mas grandi i keda pendiente paso ami, Arcucio, Brian, tur e personanan ku ta hasi esaki posibel lo trese kos bon so. Danki. Nos falta e representante di Duru Duru ku a ser Pola, pero por ultimo y mi kier a yam'é bon bini tambe, señor Sergio di Venequim. Felicitá tur hende, mi nomber ta Sergio Victorina, di Valle Venequim. Nos ta bai celebra e 50 aña di Carnaval pa prome biaha huntu den e Festival di Tumba. Normalmente nos ta den carnaval cu hopi otro grupo y cu Fundacion Jack, pero aña aki nos a dicidi di bira Branding Partner hunto cu Festival di Tumba y bon, let's ring the bell for it. Danki Sergio. Y mi ta kere cu señora Minister ta tanta awe. Señora Atarao Rey tin dos excuseer, Minister y Brandon Butler. E palabra ta na abo señora pa bo di un palabra y despues ta tin un entrega cortico nos ta haci apertura di inscripcion. Un bon tardi na tur hende presente, tur esnan ku ta sigui nos. Un danki na tur medio di komunikashon pa boso presensia i pa e komunikashon ku boso ta hasi ku komunidat. Un bon tardi tambe na representantenan di ama, Fèko, seka banda di mi, ègentlik mi ta kere ku Fèko banda di mi, ma seka banda mi por sali palabranan. Mi tin ku bisa ku mi ta hopi kontentu ku un biaha mas mi por ta na inisio di e parti di inskripshon di Festival di Tumba i ta hopi importante pa mi subrayá ku e festival aki ta un festival sumamente importante i si mi kompar'é ku lokual Fèko a bisa awor ei ku e awor ki nan ta den e driver seat ku ta e ta manehá e outo, el hasi komparashon mi tin ku bisa ku pa mi ta un honor ku mi di mag di ta pasahero den e outo aki. Pasobra e outo aki ta un outo safe i e outo aki ta un outo ku ta kontrolá tur su piesanan promé ku e kuminsá kore. Anto den e kaso aki mi tin ku bisa tras di telon tin hopi kos ta sosodé. I promé ku nos tabata para òf a yega pa para akinan awe tardi ta tin hopi kòmbersashon ku a wòrdu hasí i ta tin hopi preparashon. Di parti di ama, naturalmente, di parti di tur esnan ku bai partisipá, di tur esnan ku ta komponé, etcetera, pero e parti organisatorio tambe ta un parti hopi importante. Fèko a trese awor e dilanti ku e ta spera ku nos huntu por sinti. invertí den desaroyo di talentonan pa nos por haña músikonan pa hasi e, nan nos bisa, agilisá e proseso pa nos mes hendenan mantené e tumba bibu. El a bisa ku e ta spera ku nos por sigui invertí den dje. El a menshoná tambe e Instituto pa Formashon Musikal. Ta bon pa bisa ku no e instituto so. For di yüli aña pasá, Kabinete Rhuggenaath a hasi un petishon na mi persona pa huntu ku Ministerio nos bai wak tur e retonan ku Amak ta konfrontá. Nos a sinta ku Fèbe tambe na mesa kaminda nos a papia riba diferente di e retonan. Mi sa si Fèbe ke pa mi menshoná un par òf mantené nan? Oke. Na mi djis menshoná algun. Un di nan enbèrdat ta e Instituto pa Formashon Musikal. Un otro di nan ta Festival Center, kiko nos ta por hasi ku e tin mas rendimiento. Un otro di nan ta e, laga nos bisa, situashon finansiero. Feba elaborá algun riba dje. Kaminda el a bisa masha kla mes, e festival aki no ta un festival pa bira miyonario di dje. Di dje, ta un festival kaminda nos ta bai purba huntu pa mantené e tumba, e lokual ku ta di nos bibu. Anto ami ta kere nos komo yunan di Kòrsou, òf nos komo esnan ku ta konsiderá nan yu di Kòrsou, nos tur ban purba pa nos mantené e tumba bibu. Ke men ban menshoná algun trayekto ku ya kaba nos ta trahando riba dje huntu ku ama pa nos ban wak kon por konservá nos tumba. Nos tur sa ku aña pasá tabata e aña di kai òrde, kaminda e aña aki a haña masha hopi atenshon. I nos a ilustr'é i na nos bisa dokumentá for di diferente faseta. Mi ta kere e parti di tumba tambe nos mester ta konsiente ku e ta mesun importante. I tin un kos ku mi ke bisa, ku se ta molestiá mi. E echo ku gobièrnu ta branding partner, Gabinete Rhuggenaath ta sumamente orguyoso ku e por duna e kontribushon aki na ama. Nos a haña hopi kritika komo gobièrnu ku pakiko nos ta bai invertí den un festival ku ta supos di ta gana asina tantu sèn, anto gobièrnu ta keda invertí na dje. Mi ke pidi di komuniká ku nos ta tiki mas positivo, anto ku nos mira ku e kontribushon ku gobièrnu ta duna na nòmber di pueblo di Kòrsou ta un kontribushon pasobra nos ta kere Den ama nos ta kere den mantené nos tumba bibu, nos ta kere den nos músikonan di tur tipo òf otro forma ta produsí, anto esaki ta un señal di gobièrnu na komunidat di Kòrsou na ama ku nos t'ei komo gobièrnu pa sostené akshonnan positivo pa sostené lokual riba tereno musikal tambe ta di nos. Ke mes di gobièrnu t'ei komo branding partner i gobièrnu t'ei a keda komo branding partner. Finalisando, mi tabata kier a deseá tur esnan ku ta bin inskribí awe tardi, sea ta komponé, sea ta areglá, sea ta buska letra, whatever ku ta, mi ke deseá kada un Masha masha éxito, anto laga nos ban pa un festival di tumba 50 tur afó paso ta e tumba mes nos tin ku hasi. Danki. Minister, nos ke entregá bo un kopia Di e historia a marca skirbi ta mi cuando bo cla nos tin documentacion di Don Felio Continente Feliz Memoria hopi hopi bon. Nos tin diferente periodistanan mas cu ta tene tur e datosnan di e festival pero mi ta kere cu nos cu ta den cushina cu e trempan por conta locual a pasa tur e tempo. I na momento di Giovanni, prensa ta bin haña un kopia digital un bende mes un proyekto promé. Anto naturalmente wak den e historia ku manera real manera e ta i nos ta spera ku. E ta hopi uitgebreid, Pedro. Asina. Imagina manda aki? Ok, E buki aki yama Resumen den Historia di Festival di Tumba 1971 pa 2009 na nòmber di Gobièrnu 2019, 2019, i mi tabata kier a gradisí pa esaki na nòmber di Gobièrnu di Kòrsou i huntu ku esaki mi ke felisitá mesora tambe WR pa ta esun na ken e festival aki ta dediká e aña aki pasobra mi ta kere ku ta un nan nos bisa trabou bunita pa kada un aña a mak dediké na un músiko grandi na Kòrsou. Masha masha danki. Ok, eu nos pasa na parti di apertura di inscripcion. Quero pedir que branding partners através do setor. Y dje forma ki nos ta tumando nota tambe con e parti di e inicio di inscripcion di Festival di Tumba tuma lugar caminda cu señor Manfred Feco Gomez y tambe señora Minister Alcalá Wallé a hiba palabra pa di e forma ey duna inicio na e parti di inscripcion. Ya caba tin algun musico cu nos ta tuma nota cu ta ey presente aki den Curaçao Festival Center pa di e forma nan bay cuminsa haci na inscripcion di tumba pa e aña aki. Nos ta tira un bista riba e team cu ta traha normalmente tur aña pa loke ta trata e parti di inscripcion. Nan ta ey presente pa di e forma bay atende e parti administrativo mientras cu Y nos a caba di scucha tambe e parti di caminda cu minister ta notifica cu e inscripcion ta habri. Ban sigui disfruta awor di e tertulia, e parti final di e tertulia cu nos tabata tin ta brinda bo a traves di nos transmision di Extra. Disfruta di dje y ora cu e termina y cu nos ta e bek naturalmente nos lo tin pa bo e cobertura completo pa loke ta trata di 50 edicion di Festival di Tumba su dia di inscripcion. Pa mi no bisa esaki no ta un cos bo sa historico. Chistoso. Nos ta bai ABC na Aruba. Nos ta bai. Sí, sí, sí. Mi tambe ta teina. Jammer con tiempo e mas. Mi tambe ta teina. Danki Dios ke cos di no tei mas. Anyway, seis tumba di Aruba, seis tumba di Kòrsou, seis di Bonaire. Mi ta den delegacion di Bonaire. Anyway, e huradonan di Aruba ku Boneiru nan ta vota pa nos, no? Bo ta bai trobe? Dus hurado di, hurado di e meu isla no por vota pa e. Ken tur a bai di ai? Ami, abo, Elia, Sap. Sap. Jersey tambe to? Si. Jersey. Anyway, na final, si, Mística tambe Na ki aña? Na final, 21. Si, 91, si, 21. Na final, nan di, nos ta ke ganador na awor, ma ku straño foi ora Flor Colina di ku mi, ai ki, mi ta bai. Ke pasa? Toro di ku mi, ai ke yo. Bai. Sí, no, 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 no. Ta bai saca ainda. Ke men escucha caba. Ki te pasa? E orkango ta biniendo. Nan di di cinco finalista Mystica Stefania Kòrsou. E tabata man. Di cuatro finalista Sed Isidora mester sap. Kòrsou. Kòrsou. Di tres finalista Irving Luviano. Kòrsou. Kòrsou. Di dos finalista Aike Zurun. Promé finalista Justin. No, pa kuminsá tende. No, no, no. Sí, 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 sí. Ta tin murmuramento bisa. Promé finalista Mi kurason ta bati Justin Stenia. Gei foto tende. I nos tin nos ganador, Reina di Tuba, Elia i Senia, ruman. Boternan di Heineken. Oti Heineken ta bin riba nos. Korementu. Korementu. Awor, Pero mi amigo na lugar, na lugar di Elia kore, Elia ta bati sunchi ketu bai. Mane rei di carnaval mes tambe. Ma mi asina aki, mi di kuné, muhé, kua bo foi? Pero e coi, na 2008, na 2008, mi no mira con tu. Mira que para Nirga. Mi ta para, mi no mira con tu. Cu como Juju Via que te último riba stage. Ora, Juju Via que llega seca pa bisa mi pa bien, tambe un bleki cerveza así, wup, pero yen. Sí. O sea, e kota fuma. 2008. Sí. Juju Via, mi ta wabo. Sí, sí, sí. Ora pa baha stage, un hende a dami un slijm berde, berde den mi cara, bro. Sí, no, e di tambe ta un dia hopi tenshon. Ama pere corona di 2007 como bai despedí di tumba, e dia pa motibo dje kos ei. Ey, bo no sabi ki tipo di tenshon ta tin. Ora e guy ka dami slijm, ma ranka bai riba dje polis a koe mi, na mi mata ranka mi bin bai bisa mi, bon pasa koe mi, mi ta ruman, ba mira kila hasi si, e di mi, ami ta sapato na si meu ko, pero mi trabou ta permiti bo laga bo hasi e. Mi ta bai den clave. A bai pasa kiko ta duru, mesun ku bo konta di Dennis, e meu bergwensa mi a pasa. Mi ta kòrda nos a kaba ke mi a gana djabièrnè anochi, djasabra tardi, pasobra mi mester bai yen lugá, djasabra tardi nos a bai kome den Dennis, mesun Dennis. Un suat a para ku su outo, bin paden bin eksigí ku mi tin ku entregá korona na Reinier. Den Dennis, brother, e kos bira bringamentu ei den. Awor ami poko pruba, mi ta tuma no. Ei ta, bo no sa, e aña ei, e aña ei 2008, si nan por veeg, veeg numa. E úniko kos ku mi sa ku si. Sa ku ta kore ku den otro banda, Na kue su corona for su cabes sali na careta core bai Sí. cune. Tambe, tambe. Ey, ta Den hopi, marcha. oh, oh, di, do, di, do, di. Yega kita su corona for su Tin cabes cosa subi vervelen, seri sí. domi bai. Tin cosa vervelen, sí, sí. Laga mi bisa bo un poco, sí. Ta pesey mi a Sí, bisa na juist. 2000, na diesun, mi ta acorda, mi ta olbida como nunca mas. Mi ta sinta cerca Gregory Colina den cas. Nos a cabe haci tur e programacionnan di zapato. Gregory di cu mi, Guy, si mi tu scucha tumba aki, Mi ta kere ku bo tin un hopi fair chance pa bo gana atrobe. Mi di Corina, laga ami bisa bo koki. Mi ta bisa bo atrobe. Gregory sa kon mi ta, pasobra ora den mi emoshon mi ta hasi kos tin bia mi mester ta bergwensa. Mi di kuné, si mester pasa lokual a pasa na 2008, mi ta kue korona i mi ta zwaai den públiko, anto mi ta bisa den mai, te sensi mi ta gast'é awe nochi. Wèl, 2021 a drecha pa tur e añanan. Pasobra e style ku sapato gani, mi enemigo mortal a bin karga mi na lairo ku style. E kos ei tabata increíble. P'esei, e eksperensia e aña despues ku Amos a gana mi, ku nos tur dos ta ku era, bo ta kòrda ku un djaweps mi a kambia tera tumba? Ey, bo sa kiko ta duru? Despues di un éksito asina ei, bin bèk otro aña. Esei te awe ta e dia di mas difísil. Na 2008, na 2008, mi a, e siguiente aña mi a bin hopi rabiá. Mi a bin hopi rabiá pa lokual a pasa, anto mi a gana mi para un pinga. Mi a sali promé finalista. Mi a gana 2008, promé finalista 2009. Ma na 2011 mi no ta sa ki mi tin ku bin kuné pa maske ta igualá sapatu. Anto na final, bo ta ma kami entero tumba, anto eri djabièrnè nochi la dai, pero ya bo ta laat kaba, bo a pèrdè kaba. Pero e eksperensia di 2008 mi ke pa niun hende no lubid'é ku un di dianan di mas grandi den mi bida, nan a trap'é a ser un di dianan di mas malu di mi bida. Pero ku corona bo ta Tin tin mas hende ta tin tin hende ta tin eksperensia tambe bo sa na mesa. Aki bo foto. Sí, barato. Ami na 2008 no hasi mi auto. Sí, so ke mane e aña un dje añanan ku mane den kaso ku Hendrik ta konta, un dje añanan ku boso gana boso ta tin un eksperensia manera Hendrik a pasa ke mane nos bisa ku e tumbi no tabata mane ègt aseptá laga nos bisa. No ya, mi ta tin eksperensia boven di ke mi na momento ku mi a gana, pero mi ta tin eksperensianan si ku mi a mak mi durante partisipashon. Tempu mi a bai ku den arka, e tempu ta 2011. Kon na momento Mi tabata cantando, un persona a tira un dje confetti nei. Si swa. E koe a pasa drenta un pasate den mi boca, brother. Cantando. Tabata ke ta pa malu of? No, e ta pa malu. No, e ta pa malu. E ta un coincidencia, ke mi un un. Particular, si, particular. Ami bai con tumba, ami bai con tumba cu mi ta tin hopi sigur ke ta gana. Trein. No. No? No trein. Masha, masha bon mes. Pero un hende den mi banda a gana mi. Luti Samson a sali dje tantu bei tweede groep. Ora el a bisa Mampurito ta canta henter e stadion di Cologa, mi di Luti Cologa, mi tambe. Pero ya. Wak, ta den mi banda. Anto Hesus me gosa e goy. No, mi sa, pero... Anto tin otro, un, un otro tambe, pasobra ta René a trae tumba, Sí, verdad. pero m'a canta, m'a bisa bosnan na cuminsamentu cu nos a gana cu orgel. Sí. René tambe a gana un burico, un burico a duna mi inspiracion. Sí, orgel. Pero e letranan na. Na, na, na lugar. No, bo, No, pero René ta tremendo compositor. No, bo. Bacoba blo. Sí. No, pero bo sabi, segun ami, mi ta keda bisa e arte di festival di tumba pa bo gané ta bo tin ku bisa hopi kos ku masha tiki palabra. Si ta bo logra kohe, bo tin hopi chèns, òf no? Manera na e aña na 2001 mes ku bo a gana mi. Na 2002? Sí, ku ami a bai ku Basha. Ta mesun historia di bo ku Frank Rosina ku e Rosina DFN, ami ku el sinta DFN. Bo sa kiko men, nos a bai karnaval huntu, el ta ta gana e nan ta pidi basha. Ora mi kata nan ta pidi dia yama, e koi e koi ta hopi, mi ta magina mi ki koi ta hopi, pero no tabata ta manera 2008 si, pasobra. Ami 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 ta sinti mi malu, pasobra nos ta den mesun banda. Su tumba tabata bon, di mi tabata bon, anto nos tabata kabes kabes. Ami ta tin e suerte m'a gana ora ku nan pidi basha, mi ta lag'é basha pasobra ya e ora ami ta gana. Basha numa, basha numa. Si, basha numa. Ami no tin problema. Mi ta konta un eksperensia di mi ku mi amigu. El a nan a gana des e ku doble ku mamá i wak un bes. Anto ami ta tin. Esei ta e tumba ku e pueblo a brasa, no? Anto ke ta pasa? E dinosauro ta asina kompliká ke men niun banda no a ensay'é. No a bai marcha grandi, tur banda toka inte inte pasobra fase, Mi marcha inte, mi tumba inte, mi dere inte inte, ta bamba riba inte inte. Well, doble a traha un monster di areglo ku niun banda no a Pero trip. bo sa kua ta e tumba ku a okashoná mas tantu bringamentu den karnaval? La tin. Pero bo sa kiko a pasa ku doble ta riba e tumba ma ta riba e bestia. No, mi sa esei. Pero e e e e bisa a mai wak un bestia mi no ta lubida koki nunka mas. Ruman e gainan dilanti lo laat zo'n trei, no, anto e homber nos ta pasa a mai wak bo ta tipo ku bestia pará bèrdat. Di hende of? Hende bisti na bestia un style of hende, mi sa. Parse bestia. Bo sa manera mi amigo Aubrey Mary ke ta bisa poko zee zee ta kon zeehond den bikini. Bo komo manera ki mi ke men? Si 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 si. Awo un bo ta bin ku un tumba amai wak un bestia bo bira faya wak den nan direkshon. Bo ta den. Ma ta bòter ku bo ta bai trainer. Pero papá yendo di loke Fali ta bisa, un tumba tambe ku tabata hopi difícil, ku hopi banda no a train hopi tambe tabata un di esnan di Harry di, di, kieme, e Tula. Tula, sí. Tambe tabata un tumba ku hopi, sí. I i e ta tin hopi, e ta tin hopi detaye No, tambe. no, tumba full otro. Oh, sí, sí, Tula sí. na alto, alto, hopi Sí, tula que ta bai, bai un octavo, no? Bai un octavo Grupo riba. Katibu. Ven, Ah, ven. ok, ok. No, engana, engana. Entonces la gana, no? No, engana, Ora falta de manda dos, tu no? stroke, tu reta mande Ah, bula ma pipa kere kuné. tabata esun ku la gana kuné. Ami Pero tabata ok. bosa um, gusta bosa um, ensayo nan di no sabu? Sí. Kas di Kas di doble. doble. Aha, aha. Pasobra doble ta bisa bo ensayo ta um, kuminsá No e bori dies mi. un or. Kaminda ku ensayo ta kuminsá 10 or di nochi. Pobre mi, no, nos tabata kampeer completamente. Sí, era un happening. Sei tambe Un dia completo, un dia Kon completo. ku sinta den sala. Tras di piano, koro ta train bou. Brass ta ayanan. Ban, exactamente. Banda ta kinan. Un hende, un fout. Exacto. Kon ta tende ato? Si to kama saco, bo tambe ku bote whisky de man. Tu sabe, dame un rato. Dame un rato. Ese, entonces, skibi di papel. Vai pa den ba. Koro nan ta kanta, e ta bati riba e koro. Ei! Tende cassette, bo ta cantando otro cos. Sí. Kon un homber, un homber. Sí. Si ta den un cas, tras di un piano, ta scucha tur e coi. Sí, sí, Plus sí. kama saco E ta un bo. genio musical. Ma mester ta bon, ta bon. Pa bo tin e coi. E manera ku tin ku koro nan den otro, no? Sí, Tur bonito dice, mes, bonito, tu conta bonito, bonito. klik precies. Pero ora nan ta enseña, tur ta enseña aparte. Pero e dinosaurio tabata aparte. Pa mi, sí, ta sí. un di kos mas mas grandi mi sei ta. Mi ta tin tur tempu mundu, mi no ta den banda di ei, pasobra m'a sali fe 92, ta riba mi carpinteria mas trankil, 93 e digo mi bo tin ku yuda mi, digo no, e nan ta mi bende kens. Tampoko tin ma kabe stop. 94 digo mi awo sin mi ki bo tin. E di mi un bestia mas grandi mi. Anto net a sali ku e Eh, Jurassic Park. Sí, sí. Ok, mi digo ne bon. Por tra introduccion pa mi. Anto mi ke mi introduccion completo, anto mira pa bon cambia nada despues. So, mané mi ke kon de cabeza, mi ke pa mi saca nada mas. Paso, ya, bo ta bira grandi tambe, no? Sí, sí, Mas kon sí, na sí. bisa in betumba wagi, ta ku kem di competi ku yeto ku yu. Vai sí. Eh, Eso no. Ok, bo sigui bai. Eso no, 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 no tin. Ta bon te hoor. No, no, no busca guerra. Amigo, cuando, Sí, cuando sí, sí, busca, sí, sí. cuando busca algo de um, 99, ku, Sí. e cabeza eso, Ujú. e cabeza eso no ta mi tumba, ta tumba di Betty Duran. Ujú. Awo, e cabeza eso a a Eh, tá duro. Dal Sí, masha sí, duro, sí, sí. Mi mes sacan de un medio road fire, no me desvelen carnaval, sí. Semper pasando así, Sí, sí, sí. Dos finalistas, tumba sale. Awo, ta tin un problema ku Harry, ku cuente cantamento, ku doble. Sí, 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 ta sí, tin sí, sí. un guerra, ta tin un No, no, guerra. e, e ponto ta Harry ta ta ke pa pagué separá. Pagué separá. De don e grupo bisa, ami tin deal ku doble, ami no sempre paga cantante separá. E ora ei. Era para na banda canta, no? Era para na banda canta. Esa, esa que vai. Feco, Feco, ama a laga Harry vai tras di Gio. Uhum. Uhum. Awo, ami no ta reina di tumba, pero mi ta tin ku canta e tumba ei casi henter e ruta. Henter e ruta. Awo, un den den ruta, ku ta tin hende grita, "Ey!" Ora ku mi stoi canta, e cabeza, e cabeza, e cabeza. Mi pober a kuminsá canta. Ma pregoná, mi ta pregoná tur hende ku mi mira na kantu. Anto den pregon mi di esaki te tumba e pueblo. Esaki te tumba e corona. Esaki te tumba. Sinta sa ku Harry ta Harry ta na pia e bou. Kos ta molestiá mi. Amo. Awo e kos ku ta mi ta bisa no. So bo ta den truck ariba, mi ta Mi ta kòrda. den truck ariba. Ariba. Sí, sí. Mi ta den truck ariba, mi no sa ku e Harry ta di na tras pia e no. bou no. Harry ta na pia e bou, ma keda ka no. Como ganador. Sí, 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 ta pa fela, ta pa fela. Ganador. Ta pa malo kasi. No, mi no hasié pa malo, pero e ta bon si. Sí. Awo mi ta bisa e otro einan si por mi bisa mi tiene Eh, sí, va, va, va ta na altura, va ta na altura, sí, Ya sí, no sí. pensa ku lo mi ta mi ta bai bai ka. Bon, Shonan, mi, nos no tin hopi hopi tempu mas, pero mi ta bai hasi un par di pregunta, mi ke bosan echt kort, so, korto. So, kon bai bin den, hopi biaha puntra bosan korto, pero e ta bira un verhaal toch? Pero, un par di kos ke mi a di, sí, sí, tin hopi kos huntu, berdad. Un par di kos mi ta bai kon mi ke bosan bisa mi kon mesora straight e kos, no? Entre otro, mi ta sali bosan puntra bosan tur den e tres coronanan ku bosan tin. Mi sa ku tur ta spesial, pero kua ta esun Sí, ku ta aha. tòg Nos mas tei. spesial? Ai, ke esoro? Ami ta skucha públiko. Gol. Hendrik de Win. Hendrik de Win? Sapato? Elisenia. Akinan testing. Basic test. Bo tin Mi por imagina, mi por imagina, mi por imagina. Un un pia a habri caminda pa mi. Sí. Mas ta cobra down verstand. Down verstand. Down verstand ta cobra mas stop cobra Ok. down verstand. Y e otro? Otro ta pueblo manda mi na dune nomber zup zup. Zup zup. Laia nomber. Exacto. Casi esun pero pueblo manda mi. Vamos. Bon, ami ta pega riba otro muchikaya. Mi tin ku bisa nan dos, pasobra nan dos e dosnan speshal, mas speshal. Ok, Perviniano. Shela abri tur na lus ma kompaña mi awe. Esei ta unu anto ku e maraka. E maraka, ok. Farley? Den mi kaso los laga bai. Los laga bai. Pas esei ta ta un record. Si, mester sa. Ami ta amai wak un bes, pero tog tin poko hende mas grandi ku mi ta bisa bin bo bula den teta himno himno di carnaval. Treinta, eh, bon, pero treinta, mi treinta, mi dunku te dia djawe, eh. Bon, en gana si, en gana si, pero ok. Y esta pasa Abo, wak digo. alei de rodo wek, Sí, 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 sí. de pei Peter Mai pasa pen, mi Eh, eh, eh. stop, bari, pom, Marina, sí, pom. oh, Abo, digo. Ami, ami 2009 di kon. Pasobra pa colmo 2009 tabata dedica na mi idolo cu ta Harry Zimmerman. Sí. Esey e ta bira mas, esun mas special, pero. De bulete. No, no, esey tabata Bahia, den Bahia. Anto cu tabata, sí. Sí, morto. Morto. No, pero esey ta, esey Den tabata pregon esun. ahí. Sí, sí. Maar den mama te tabata keda morto. Ah, Papa, oco, oco tap, oco tap, oco tap, oco tap, sí. Um, otro, otro detaye, um, tambe mi ke bosan con duna mi kort mesora. Um, nos tur tin nos ritualnan cu nos ta haci, un cos cu bo ta kere den dje. Manera mi conoci un cantante cu semper e tin, nan ta yama e cu e wowi baca, e, e, con yama e cos ey? E, e, si, e co cu bo tin ke den saco tur, ta su cos. Como manera? Ay, kita bo cos. Um, Tico. Corto. No laga ni un cantante caña bo. Festival di tumba tur ta um, holi um, benzu cu tiene sorto cu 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 tur cos que que me que me waki. No laga ni un bisa bo. Oh oh. Tur rende tur benzu cu kiko cu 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 cos. Corre. Ay, que dame papi con Ese tampoco, ese tampoco. Ese tampoco. Tur rende. Ya van. Habla cannabis. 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 Ta su forsa, ta su forsa. Ta su forsa. Elia. Prome ku mi sali kama mi tin ku dal un siga. Siga. Anto mi tin ku dal e ke men siga tin mal nomber. No ta importa mi kiko bo pensa. Abo ta hasi di bo laga mi hasi esun di mi. Respeta mi pa esun di mi. Pero mi tin mi paña especial pa mi bisti. Bo ta bo kos. Sea kora of Berdad. pretu ku kora. Semper bo tin un koi kora, berdad? Si, si. Semper. Si, si, si. Kora of pretu ku kora. Di mi bisti berde ta paso ya. No ta wak. Paso bai echa. Si, no ta wak kita bai tin. Amos. Bon, bon, ami mi. Papia kla kla amo. No, kla kla. No, no, no. O sa, mi ta konta mas mi tin ku bai pida li Eli to. Si. Hopi awe mi a bisa Elio ora mi a yega nan ta yama mi Elio. Dikon? Pasobra nan ta pensa ku bo sa kon semper mi ta mustra misterieus e no sa kiko ta Si, sa. si. Anto mi ta mi ta mi ta hopi p'esei si bo sa ripará mi a sinta mas tantu ketu skucha mi ta semper mi ta gusta ku mi semper mi ta wak hende mas grandi ku mi. Mi a toka djes tres aña djes kuater aña ku gama mundan grandi kon bek kaba mi den un banda asina mi a sali drenta kiba semper mi ta abrí pa siña koe. Anto mi ritual ta un tiki di boso tur. Ke men tur m'a kanta ku Hendrik den banda, Yana ta mi artista ku mi ta ta wak, Tico ta ta mi prome balada ku m'a kanta, Ike ta ta e gai ku mi ta mira mane fantasia, Fali ta esun ka siña mi ku bo tin baila un kos straño, Mester Sap ta mane legend di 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 tur tempu, bo sa? E men ami ta e generashon ku letterlijk Bo tin un kombinashon di tur hende. Bo san tur, ke men tur ritual ku bo san tin tur kos ma Wak siña, wak siña, wak siña, anto mi ta hasi nan awe, ke men ami, mi ta manera li a bisa, ami ta kere den, mi ta subi limpi, ke men mi ta bebe, mi ta purba stop di huma, ke men mi ta letterlijk bai ke kaf den e prome Pe dianan ei. pe dianan ei dikon, pasobra mi ta kere den e, mi tin ku sera mi mes den un kos, pa mi ta 100% di focus, anto mi ta kere pa mi haña E miño di mi, pa mi por duna e miño di mi. Ta mira asina mi ta bai di Correcto. Erwiniano. Bon ya, mi mi ritual ta e relacion cu mi tin cu mi ser supremo, Exacto. ke mi di ya. Ku otro palabra ta mi orashonnan. Promé ku mi hasi mi Sí, no, promé ku mi hasi mi presentashon. Pero ta kon un partikular, dus fuera di orashon. Si bo bai den orashon ta esei sowieso. Sí, sí, sí. Fali? Papiando di ritual, manera ora ei Aiki ta mustra, dos aña pasá Aiki a hala mi un banda, el a bai ku mi patras, el a hinka man, el a saka un dje kadenanan aki, el di ku mi, Tin ke koe demostrá. Anto pa mi koe ta ta hopi importante. El a pone relashon mesora ku bo tarea ta uno ku tin un relashon hopi direkto ku ariba. Anto ya atrobe si bo ta papia di ritual nos tur ta bisa nos tur ta hasi orashon. Banda esei mi ta hasi hopi manera Amos tambe ta bisa ku wak e estado físiko mental kaminda di bai hopi kunuku. Bai hopi mundu, bo sa, bin ku mi man den tera. Te ku ayera, por ehempel, den mi kura di kas mi ta ta ègt plug den, sí, plug den tera ku mi man, anto landa, bo sa, ègt. Set di sap en su ritual partikular. Ami, ora mi ta bai pa kompetí, mi ta hinka mi mes kompleto den e kos, mi ta tende niun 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 hende, tur kada sekondo ku mi haña, mi ta bai. All the way riba e kos ku mi ta hasi. Mi gusta ta huntu ku antes huntu ku esnan mas grandi ku mi wòrdu diferente i nan a muri asta mi ta belanda ku defuntu Colá ku Otty ku tur esnan mi ta mucha den nan nan tende grandi despues nan a kuminsá muri mas spanta mas stòp awor aki mi ta landa atrobe mi ta landa atrobe m'a ripará ku awor m'a bira grandi huntu ku nan bo komprende ke men e connect Ku hende mas grandi ku bo ei, bo ta sinta, bo ta tende hopi kos, anto vooral ora bo ta bai pa bo bai kompetí, kada sekondo ku bo hasi mi ke tende ni Amos, ni Elia, ni niun hende, mi ke konsentrá riba mi kos. Bo sa no ku tin fanátikonan, wak no, tin fanátikonan no, kanaya no. Nan ta bin no pa mal musica bo bisa bo amo. Peso. Bo ta peso, si. Ese tambe ta pasa. Peligrosísimo amo. Tambe ta pasa, tambe ta pasa, si, si. Ki bravo, nan ta ki bravo. Amo si yo amo. Malvillano ta peligroso. Nan ta tiene pa pa Abo spera pe si ta Kiko bo ritual ta? Ami dia ku mi wela a fayesé. Si. Eh, por cierto, si, papiando, si. Mi wela a fayesé e di ku mi. Tur loke ku bo hasi, mi ta wak bo djariba. I el a fayesé. Anto e kos ei ta mi ta e persona ku semper mi ta wak. Despues ku mi mama tambe fayesé na 2012 tambe, bosan por a ripará den sierto tumbanan ku mi a partisipá despues, mi ta menshoná su nòmber tambe, ku ta yu di mi wela, met name, ora manera dus. Pero esei ta mi kos sowieso. Anto partikularmente na 2016 mi tabata tin. Mi tabata traha na Kenepa, na Landhuis Kenepa pa Kas di Kultura, anto einan tin un spirit hopi fuerte. Anto e kos ei a duna mas sintié, mas sintié mesora di 2006 promé ku mi a partisipá mi a feel e kos ei. Anto kere mi ku ora mi ta biniendo fo'i Kenepa e dia di mi promé anochi di partisipashon, m'a bin, m'a kore di Tera Kòrá te ku Biesheuvel awa na wowo. Sí, dikon? E koe, e koe a baha den mi no. Sea no. E koe, e koe, e, e, sí. Sí, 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 sí. E koe, ma gewoon ma kore. Abi ku usted sí. Ma kore diesinco minuut sigur di den auto na awa na wowo. Sí. Dus, pero, bon. Shonan, nos a yega na final. Corto sí of no? Festival di Tumba 50? Sí of no? Sí of no? Sí, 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 sí. Festival di Tumba 50? No como cantante. Festival di Tumba 50? No como cantante. Compositor, sí. Festival di Tumba mester corda cu ta 50 edicion. Sí, ma mester 50 so. Aha, no, no, mester clara hende. Sí, sí, sí. 50 edicion. Amos, Festival 50? Sí. Ervin Llanos, Festival 50? Sende. Fali, Festival 50? No como cantante. Sapi Zidoras, Festival 50. Mi ta bai pa apoyá tur mi amigonan. Ok, Lucy. Semper ta pará. Benoni, Carnaval 50. Mi ta tene man ku Sapi Zidoras. Mi ta bai acompañá tur mi amigonan. Dos compaño. Bo sa tin dos compaño. Sí. Shona, mi ke gradisí bosnan. Wak tin hopi kos ku nos por kombersá ainda. Sa, tin pa mi mes un par di kos pone aki ku mi no son yega na nan, pero tussendoor segun nos ta papiando nan a pasa si, sowieso, dus entre otro e e tenshonnan, e preparashonnan, mi a tende di diferente bosan a kaba kon esei nan ta bai mas tussendoor, pero no, grei ku bosan tur por tabata tei ku nos a trese esaki pa e publico y fonan por mira naturalmente. Anto mi ke desea esnan ku ta participa suerte, esnan ku ta bai komo kompositor tambe suerte y ami ku sap nos tambe suerte pa nos para wak. Esei tambe ta trese un tenshon ora bo skucha kada un hende. So bo ta participa pero tin sierto tenshon den dje si. Pero danki un bia mas y naturalmente nos ta spera. Ay si, si, ta kere ku si. Sí? Ah, esta leuk. Televidente, um, cosina que nos ta pa prome edicion di Tertulia, pa loke ta trata Festival di Tumba 50 edicion pa 2020. Spero ku boso a disfruta di e kombersashon aki. Mi ta kere nos por ta nos mester bin bek atrobe si esos tin kos ku nos tin falta pa kombersá ainda. Pero danki pa sintonisá esaki. Un aplauso. Ay, ay, ay. Naturalmente sigui disfruta. Nos ta akinan pa e loke ta trata inskripshon di Tumba 2020. Nos coleganan ta ei y lo take over pa laga bo disfruta di esaki tambe. Feliz Festival di Tumba 50. Televidente, bon tardi y bon bini naturalmente cerca nos akinan for di Curaçao Festival Center. E aki rato, of ya caba cosa cuminsa naturalmente oficialmente pa loke ta trata inscripcion di Tumba 2020. E nos ta naturalmente pa trece esaki hunto cu bosnan pa cu Extra Online. Naturalmente hunto cu mi Suellen. Tico felis atardi na bo tambe, anto felis atardi na Tony. Un felis atardi na uni tur y tur cu ta mira y scucha. Naturalmente un felis atardi na bosan tambe, kerido televidentenan. Bosan mesa ami Ta e parti di den riba plenchi aki bosan ta bai sera konosí ken tur t'ei, ken no t'ei. Anto tambe nos ta bai kòmbersá un rato asina aki ku tur e otro koleganan di e otro radio emisoranan tambe i tambe plantanan di televishon. Nos a mira sponsornan tambe t'ei Benoni. Te meri nos ta kana un ratu riba plenchi un bes aki pa bo tin un bista tambe kiko tur ta pasando akinan na Curaçao Festival Center. Tony. E idea di Turai ta segun e tumberonan ta inscribi nan tumba, nan ta pasa. Correcto. Cerca nos, cerca nos otro coleganan, pero mirando e hecho cu nos tin un tumbero hunto cu nos tres bes. Esey ta haci cos un tiki mas interesante. Si, no, nos tin Naturalmente. Cuminsa cune, bo mane Tico bon tardi. Nos tey. Amo riba un dia asina aki no, abo ki ora ta bo ora cu abo ta gusta inscribi bo tumba? Bo sa eigenlijk pa mi sa sinceramente mi a participa dies aña den festival di tumba anto ta net dos biaha so mi a bin inscripcion di tumba. Bo mes. E otro biahanan semper nos eigenlijk ma bini si bo eigenlijk nos semper como era tin un hende cu ta inscribi tur cos pa era pero e aña cu mi bay cu segun mi ta e prome aña segun mi of di dos aña cu mi bay cu Oko anto despues cu mi bay cu Gregory Colina di dos biahanan cu mi bini inscripcion. Anto bo ta cora bo tambe tabata tin henter un entourage rond di bo? No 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 mi ta gaya masha simpel mi famia cu mi yunan hunto cu mi mas bien tabata mi cos. Pero mas bien esei ta ora mi a bini na 2016 como mi a participa, mi a haci esei pues cu mi famianan hunto cu mi. Dus pero normalmente mi ta gewoon yega even inscribi, chill, combersa rond cu tur hende si. Tico nos ta haci mesora entrada, reconoce entrada di nos Rey di Tumba Hubenil Saliente sinta numa papa na primer lugar pabien. Anto ku ta ayera tabata tin e tremendo festival aki ku mi tin ku bisa ku hobennan hopi na nivel ku a sa di presenta anto pabien anto bisa nos un konta nos un tiki di bo. Na prome luga bon tardi anto danki danki pa tur e bon deseonan anto bon ya. Bisa televidente nan bo nomber pa nan sa si Ah mi nomber ta Crisander Leonora. Crisander Leonora. Cuanto aña bo tin Crisander anto cua scol bo ta bay? Djes cuatro anto cua scol bo ta bay? Maria Colegio. Maria Colegio. Prome aña cu bo participa na tumba? No, esaki tabata mi di dos aña. Bo di dos aña. Aña pasá tambe, sí. Aña pasá tambe bo a partisipá, no? Anto kiko tabata bo premio aña pasá? Aña pasá mi no a klasifiká. Aña pasá bo no a klasifiká. Ok, pero aparte di tumba, bo sa partisipá tambe na otro aktividatnan di karnaval, manera Prens ku Pancho asina? Mi a yega di gana Prens ku Pancho kaba. Bon, tremendo. Mi a bai Cura Stars tambe dos aña. Hopi great. Dus mi ta sinti mi basta konosí kaba. Bo ta un artista e ora. Hopi great. E stem ta sona cansá, ta tin hopi celebracion ayera. Hopi celebracion. No sa, ma, ma, ma sinta wak ayera anto, ma ripará bo ta, tabata hopi emocional na momento di, eigenlijk fe ora cu, cu a saca e prome finalista, ma ripará cu bo ta tin manera un tiki confiansa cu bo ta gana caba, no? Si? E competencia ta ta hopi fuerte, sin gaña. E prome finalista mes ta un di mi bon amigunan. El a hacié echt hopi bon. Anto, na final mes e ta bisa mi e koki ta den ami ku bo. I mi bo tabata sinti. Nos a echt bira hopi nervioso. Sa, pero tòg el a gana ami lo a apoy'é tòg. Hopi great. Sinchi su ku Sinchi, asina e tumba yama, no? Sinchi mi ku Sinchi. Mi ku Sinchi, ok. Tabata Anto un kiko kom. asina e tumba ta konta Si. si? E tumba ta trata di un kusinchi. Dus na chikitu hopi muchanan no por pronunsiá kusinchi bon, nan ta bisa sinchi, sinchi. Dus un style asina e ta bai. Anto e kusinchi yama sinchi. Esei ta título di e tumba. Ok, ok. Great, great, great. Bo ta kla kaba ora aki pa marcha ku ta un beki tambe? Ai si. Mi ta kere aki dos siman nos tin marcha karnaval kaba. Si, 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 si. Bo éxito. Tur kos bo tin un mensahe pa nos hóbennan tambe naturalmente. Bon, e mensahe ta, no give up nunka. Keda para stret riba bo pianan, nunka no stop di soña. Sigui padilanti, no give up. Mañan. Bon, dale que vayan, dale que vayan. No, no tene ki ki Tony ta bai bisa. La tene ki Tony ta bai bisa bo. Manera, bo ki ami no a participa na tumba nunca. Bo manera un dia manera ayera, como dia ta cuminsa? Bo ta lanta meinta of ba train yen bia caba, como bo dia ta cuminsa? Bon, pa ami anto, gewoon lanta normal. Bo ta chill gewoon. Kiko ta chill? Dus gewoon bo ta bene sinta, trankilisa bo mes. Anto djeinan bo ta, si bo ègt mester train bo tumba early bo ta traine. Pero no ta sta ei manera ami ta bai traine pasobra no. Bo buta preshon riba bo mes pa bo traine, bo ta bai lubida letra anto bo ta bai stress bo mes. Ora bo subi escenario ayer bo ta nervioso? No. Bo tene den bo? Den mi sanger. Ora contami bo, ora pa sali rey tumba no, con e whatsapp a keda? Con con e whatsapp, e whatsapp. Whatsapp? Si, bo tin whatsapp? Telefon a daña. Ah, bo a scapa! Mi ta imagina, mi ta imagina mi. Loke a pasa cu mi na 2007 tambe, por cierto, mi a sali rey tumba, mi telefon a kima gewoon, letterlijk kima, pa di tanto cos cu tabata drentando, berdad. Eh, pero Prome exito, cu prome cu exito, sali si. tumba, bo bo telefon ta bon bon si? Si, e ta bon bon. Net mi a kabi scucha mi tumba. Telefon si kai fi mi. Plama. E, ah ok, la kai fi bo. Ok, ok, ok. E pero no, e, e éxito, tur kos bon, pasobra mi ta imagina mi awe ta tur hende ke kombersa un tiki ku bo, pero um, éxito hopi forsa, anto kuida e stem, bebe hopi awa, honing. Bo sa, si mester kiko ta, bo ta laga nos sa tambe, nos ta yuda bo kuné. Bon Crisander, tur kos bon, betene, danki pa pasa ku nos. Si. Sei ta nos rey di tumba hubenil. Mientras tanto nos ta teniendo un entourage aki. Si, tin un entourage. Nos bon wak aki ke ta. Luis mi ta kere ta na entrada pa asina e e anuncia ta kiko tur tin. Ke meni Benoni den e dos bianan ku abo participa na Festival di Tumba bon presenta asina ke. No, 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 mi ta di dore con aki, no, no, no. Osea, bo se, se, semper mi ta, mi ta tin e tendencia di bisa bo sa tur cos ta pasa riba stage. Bo hasi yen koki nan, riba stage bo hasi nada, tampoco te con. Correcto. E competencia eigenlijk ta riba stage. Ok. Mi sa cu por ta Luis ta cla caba pa nos Si, nos ta share pendiente cu pa nan. nos sa cu nos ta bay porta soca Luis. Hey! Tin Pa cos henter Harley interesante. Davidson nan a yega. Inscripcion di tumba. Di Harley Davidson. Esaki ta, mi ta kere e prome inscripcion pasobra mi no a tende cu tabata tin niun prome, no. Awo, Suellen, ya cu nos tin hende nos banda, no, ma te, ma lesa den corant, ma tende na cierto medio di comunicacion, pero nos tin den nos banda, nos puntr'é, Tico, ki ora bo ta inscribí, cu cua banda, cua tumba? Duna nos e breaking news. E aña aki bo ta meba carnaval 50. Bo por gana auto, bo gana tres bia, bo gana rey tumba, bo ta tin auto. E aña aki tin auto. Wara, wara bo chicho pasa. Fuera. Sta laki Harry na cabeza na cos. Eso. Ora tur hende kabe burnout aki. Tres aña pa sali Rey Tumba. Yen ku puntra bo mi tin hermano pasobra mi mi sa ku lo mi por participa Festival di Tumba. Pero e e dushi ku Luis ta kla? E dushi ku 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 e si e dushi ku pa bo sali Rey Tumba bo manda? Si no si no esei ta bon souiso pa bo gana Rey Tumba ta un kos apart pero aña aki no aña aki no aña aki no ma ma reserva un bia mas si pa mi bai Festival di Tumba di Kòrsou. Mi sa ki dia ta bai ta ainda, pero. Net mi ta puntra bo, bo tin e reserva, bo sa precies ki aña? No, ainda no, ainda no. Ainda no. Bo no ta sinti ainda? Mi tin, mi tin mi amigunan ku mi banda ku mi ke bai kuné ku eigenlijk nos nos a planea foi eigenlijk foi aña pasá tabata e plan, pero ta ora tur hende disidí awor sí nos ta ban, tur hende ta bisa ok. Pero nos no sa ainda ku ta otro aña, aki dos aña, aki sinku, aki dies, mi sa ainda. Den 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 ripetishon no, ke men di e promé pa sali rei tumba ta ta ku kua tumba? Carnaval metamorfosis, loke tur hende ta yama komo barboleta. Barboleta. Anto e di dos tabata ayo ayo ayo. Ayo ayo ayo, den Bahia, den Bahia. Ey, bo ta kòrda ora bo a bisa e promé bia ayo ayo ayo. Wow. I nan bo a sinti e públiko. Si, si, si. Bo ora bo ta sinti, bo ta sinti e públiko bini bo fabor? Si, no, bo ta, bo ta feel tur kos si, esei si ta So tin e dies bianan ku bo a partisipá pa pa Festival di Tumba? Si, di sigur e tres bianan ei, awor ku ta mi ora. Loke loke si mi tin ku bisa mi ta kere ultimo sinku aña ya prome ku mi nos bisa di 2010 bin ariba anto e publico a para bira hopi hopi maneta nan mes ta hurado den sentido ku prome anochi nan nan ta para wak bo anto si ègt bo no dal e prome anochi pa nan djabièrnè ta nada dus bon nos bai Luis nos bai Jackie ok. Luis adelante. Na e parti di entrada caminda e grupo di e organisacion di Wild Hawks Curaçao a caba di drenta awor y nan a drenta cu Nanny Domacassé cu ta e cantante cu ta bay presenta hunto cu Caribe. Nos tin hunto cu nos tambe Renan Alberto cu ta e lider di Caribe. Así se goza! Así se goza. Bon tardi, bon tardi Luis. Bon tardi na tur televidente di Extra. Si, nos a bin, nos a bin pa nos los un tumba aki, un tumba so. Tumba leuk, tumba skibí pa miyo luz kleur atrobe, manera nos ta hasiendo ultimamente. Nanny ta bezig un rato, pero Nanny ta Macaseo e ta bai ta e interprete di e tumba. Aunke ke banda ta basta aktivo, boso a logra tòg di di traha riba un tumba pa bin ku nele. John Francis, bo tin bo otro kantantenan tambe den banda ku laga nos bisa por a bin pa tumba ke esena ei. E ta difísil den e periodo ora bo ta sali for di un periodo laga nos bisa aktivo anto bo bòlta drenta festival di tumba mesora? Korekto, eigenlijk ta p'esei tambe. Anto por ehèmpel John Francis, John Francis lo ta ei. Pero den otro bachi, bosan lo mir'é, lo ta, e lo ta un di su talentonan ke ta bai hasi, bosan lo mira destijds hoor kiko esei ta. Pa e otro dos kantantenan bèrdat e ta un tiki mas ferfelu eigenlijk sali di eigenlijk entertaining algemeen pa bo bin tumba. Tumba ta un preparashon hopi apart kombinando ku nan trabou. Anto einan nos no por a yega ku eigenlijk di kas mes ta modi papia nos ta tin hende pa representá. Pero Nanny nos a konsiderá komo bai bin di kas, pasobra ya kaba nos a bai dos aña kuné, dus a tin mes aki tambe. Nanny, bon tardi, kon ta? Bon tardi, bon tardi Luis, nos ta ei. Kon ta pa tuma binti binti? Kompleto, kompleto. Bo mes a mira kon nos a drenta aki ku yen euforia, ku yen animo ke meni. Mesun animo ku nos a bin inskribí, tur e animo ei nos ta bin kuné pa tuma binti binti. E kombinashon di abo ku bo kompositor Jefrouw Sleur, kon a bai ku esei, kon a bai ku e kimika entre bosan dos? Bo ta mira nos aki? Ma en ku bo ta mira nos asina aki mi ta mesun bunita asina aki, hopi bon. Fe ora nos a kuminsá na traha e tumba ke men skibi letra, preparashonnan, nos ta bai òf nos ta bai, esaki si òf esaki no. Fe einan tur kos a kana bon, ke men di komunikashon tur kos a bai bon. Anto awor aki ta sigui, fe ora tur kos a kuminsá bai e ta sigui bon tambe. Sigui bon tambe. Nanny, tur klase di éksito ku bo partisipashon. Mas aki ratu mi ta keda pendiente ora pa nos haña e título di tumba pa di e forma ei nos por kòmbersá ku bo na otro okashon tambe. Awèl bon. Danki. Esei pues tabata Nanny Domagasey ku a kaba di hasi su entrada aki den Curaçao Festival Center. Nos ta pendiente pa nos ban wak tambe pa loke ta trata e parti di inskripshon. Nos a tuma nota ku Darwin Gregg ta den sala kaba pa e hasi su parti di inskripshon na e edishon aki di Festival di Tumba. Ban seka tiko den nos sala di ambiente i un djis nos stay back aki for di sala Newborn Patrick's pa trese pa bo e inskripshon di Tumba 2020. Aki nan for di nos tent extra. Number uno. Number 1, tremendo, Un tremendísimo. honor pa mi ta forma parti di e team, pero prome Igual, bo sa tin, Amba. E nos kere, nos kere recorda nos hendenan naturalmente riba e campaña. Juist, e nan mi kere bin. Awe nos a saca, no net nos a bay cune bijvoorbeeld basta hende ta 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 pia treciendo kinan nan na nan. E idea ta cu den Corant Extra di mes Sí, bo nan tin un haña e- formulario, Sí, e bo tin formulario bo ta bo nomber. cortele, bo ta bini Yena bo durante e nomber inscripcion aki. awe, anto e premio ta cu nan por gana ta? Dos karchi red Pakete, carpet. sí, pakete. Dos pa- pakete red carpet, oh my Calidad, sí. gosh. Oh, oh, Aki rato na final nos sa sa ke ganador. Nos sa ke, ora bo ta, ora bo ta den team di extra bo mester ta mei? Bon, ya, depende no. Depende no. Nan ta reconoce mi nomber, Horacio. Nos ta wak, nos ta wak. Pero Benoni, ben bek riba exhibición di tumba, e 50 bia. Sí, sí, no, no, no. Ah, Nos pa ta tuma un pausa, pa tuma un break. Sí. Di di bo banda, mi ta mi ta mi tin sa ke meni como cantante, como rey di tumba, aba expresión pa riba konta nos. Training, ensayo, e hende Sí, ta sí, na bo hopi. un tumba, paso mayoria bo tumba nan ta skibi, bai nan skibi, oko bijvoorbeeld Sí, skibi. sí, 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 Kon e sí. ta bai? Pa ta un tumba skibi? Sí, pa ta skibi ya. Hopi bia tabata Na fin trabe melodia, september, fin september oktober, na nee, trabe. mas o menos. Sí. Ultimo como sali tuma 2016 ku ku Gregory sí tabata januari letterlijk. Bahaya bo tumba. Ma tumba pa sombra. Januari prome ku festival di tumba. Sí, Oké, sí, sí, oké, sí, last sí. day. Ke men Ay, bisa antes mané era. siman pasai. Siman pasai pasai. pa tumba. Anto pa participa otro siman style, ne? Pero por lo general e compositornan ta hopi trempan, anto bo ta haña bo ta haña e letra, anto ami hopi bia mi ta gusta wak e letra. Pasobra e letra ta bisa bo hopi cos, no mester e Bingo, festival bingo, con cu bay bin e festival ta un festival di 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 letra, di Di letra, compositor. sí. Anto einan ya caba bo ta haña mas o menos e idea di kico y con pa e totalidad naturalmente, anto despues bo ta bay over na na siña melodia, despues areglista ta cay aden, etcetera. E ta bay. Ta di un tumba cu bo a sinti pero e no a resulta? Bo a bisa ay tumba ki ta rey tumba mi ta. Sí, dia mi a sali prome finalista cu Jurek a gana. Jurek a gana wowo riba bo, mi a sali prome finalista. Tabata un di tumbanan cu echt mi di, hey, wow, esaki ta esun, esaki ta, Tico cu, esaki ta e Tico cu tumba. Tony nos ta bolbe pasa pa Luis, pasobra Ok. ta den sala. Aki Aha. nan a clave pa nos wak ta kico ta pasando ei denan. Ok. Mi mama su fiesta. Exactamente. Mi mama su fiesta ta bira mas grandi cu nunca e aña aki den celebracion. Tremendo, bo mesa. Darwin cu era Festival di Tumba e combinacion cu dos un combinacion di exito durante di hopi aña. Bo ta bai bebe. Si, sigur, bo mesa. Mester por, bo mester a bisa bai kore mundu bo bin bek, anto ora bin bek bo sa sigur ku bo ta aki. No, mi ta kere ku ta un un tumba sigur ku mi a sa ken aki pa mi. Ey, nos ta bai cu rato akinan, nos a ripara cu nos tin un tiki problema tecnico pa loke ta trata e sonido cerca Luis. Mientras tanto nos ta pendiente pa resolve esaki, nos ta continua akinan un rato naturalmente. Entre tanto, e. E doshi, e famoso doshi. E doshi e ke se conoce aki. Bo santa mira aki. Kore bu buska bo extra djayera, di antayera, den ders siman. Sí, sí, bo ta Korte haña e formulario. formulario. Lorna Festival Center tir'é aki rato nos ta saka ganador dos pakete pa red carpet. Bo Bisami. sa no mane ba puntra e e hoben ku a sali rei tumba ei, chikitu hoben hubenil ei, Chrisander. Tiko, bo dia dia bo ta bai kanta tumba ei e anochi final djabièrnè, kon bo dia ta kuminsá? Di mi ta hopi relax, bo sa. Hopi relax den sentido di mi eigenlijk den prome añanan si ta, bo sa, bo ta un tiki riba tension bo so, bo sa. Anto vooral e e 2007 ku m'a sali rei tumba ku tur hende ta ya papiando ku e bo bo ta e posibel ganadó bo sa bo ta bo ta den un tenshon ne. Pero despues di 2009 ku ta den Bahia ya kaba ta hopi relax pero e aña mi ku Hendrik tabata tin un so dor ku nos ta bon ku otro kaba anto E tabata tin oloshi tik tak, pasobra no kere tumba e sali prome finalista. Anto mi kune ta tin un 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 kueme di kek den kabei otro pa e anochi. Anto paso di malo el a kue un ban un par di komi tres of kuater banda prome ku era. Anto mi a sinta wak na kas e di ei. Sinta wak na kas ora mi a kabi wak ku eigenlijk ta mi kompetensha mi ta mane ok bon nos por bai trankilo numa. E ta p'esei mi sa so Santa Cora den tumba mi ta grita morto. Bo Santa Cora koe? Morto. De adentro soy mama mi ta grita ay de dilanti abo pa atras ey ayo mi a grita morto den den tumba pero tabata un un gevoel di hey no esaki bo perde mas pero 2016 mi ta hopi relax di kon pasobra ya kaba hasta mi competencianan tabata bisando mi. dianan adelantá kaba òf despues di Tico promé Pabien. anochinan Tico Pabien. Sí, por ehèmpel bo tin un Danny Young e aña ta tin e Anto tumba kua di tumba di kua tumba pa gana e aña? E nos dos tabata di bai no. Danny ta un guy ku a yega pa trai stage di ku mi Tico wak ami mi a pone pa mi mes ora mi a sali kas bin aki den awe ku ta komo mi ta bin dumei numa pasobra no e koko bo tin no hende por gana bo. Kua tumba e tabata trobe? Nos dos tabata bai nos dos tabata bai 2016 no? Sí, entonces esei ta e ta un gevoel particular pero mi dia e dia ta a cuminsa como masha tranquilo relax haci tu como manera normal bay trabou bin kla si si no cu stem si no. Mira de hecho como ta cantante di profesion tambe si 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 e mal bo sa e cos ta bay ta bay mucho mas facil si si esey ta berdad esey ta berdad si. Anto e dianan di training tambe di mes training nan mi ta imagina mi largo nan anochi. Si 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 pisa pisa tremendo marduganan. Aunke e ultimo dos añanan, tres añanan ku mi a partisipá, dus bo tin 2015, 16, 17 ku mi a partisipá, e sistema ku era tabata hinka su ensayonan den otro tabata hopi relax. Bo no ta pasa diesdos or di anochi ta ensayá, por ehèmpel, bo mane? Pero ya, despues mi no sa kon sigui ku nan ensayonan, pero bo ta baña bo pasobra manera ora ku bo tin e situashon di brasnan ku a bira caro hoy-en-dia aki, pero for di ya algun aña pasá bo tin e asunto di bras cu ta ta bon tin hopi bras na Corsou, anto esnan cu bini Venezuela ta nan mes ta shop around, nan mes ta toca tur caminda, nan mes tin bay ensaya, dus ta depende con con ki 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 prioridad nan mes pone pa nan mes, anto eri bo ensayo ta bay sea trempan of lat. Dus. Awor Suellen, specialmente bini cu ta volg nos via e kanalnan di Extra. No ta e idea no ta pa nos entrevista Benoni, pero dor ku Tico ta un tumbero, rey tumba, anto ta inscripcion ta di 50 edicion di inscripcion di tumba, anto ta ken mas dushi pa nos entrevista eigenlijk nos mes nos mes colega. Nos tin un par invitado Tony ku Tico. Ok, ok. Ami ta kuminsá na Nos nan di bai flow. den den Nos nan plenchi, di anto mi ta flow. laga habri espasio Ok, pa nos ok. nan di flow bin sinta kombersá Sí, ku sí, bosan sí, ora. sí, sí. Shona nos ei directamente for di Curaçao Festival Center. Inscripcion di Tumba edicion 50 pa loke ta trata Festival di Tumba di Corsou. Anto naturalmente nos ei kinan cu extra pa trece pa bo tur e detayenan. Welcome, bon bini. Bo gosta bon aki? Nos tin un Tony tin un mic pa bo kinan pa asina nos ban combersa un rato. Si ta bo kinan dushi. Si, si, join, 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 join. Join no, madre, aki den aki. Si, ei nai. Kla, si. Bosa kita nos lema aki, Carnaval 50 extra ta pa su cuenta. Extra y Flow y Chepi. Eso! Completo, completo. Conta nos, Festival di Tumba, Chepi inscripcion Flow. awe, ki boso tin pa ofrece awe riba e dushi dia aki? Nos ta por tur bon tardi, un feliz temporada di Tumba. Aha. No, bon, bon tardi, bon tardi tur hende. Anto danki, un placer pa te aki na un rato hunto cu bosan. Anto en berdad Flow y Chepi, manera tur hende sa caba a uni forsa y nos ta mas, mas fuerte cu nunca. Keda pendiente pa cosnan bon. Nos tin awe mi colega cu ta bay papia un tiki di e producto di Chepi, con pa aplica y cumpra bo carchi tambe via djesaki. Y naturalmente despues mi ta duna un splicacion un tiki mas amplio di e tumba cu lo pasa via di e TV di Flow. Eso, dushi. Ok. Ok, bon, laga nos kuminsá ku e parti di Chepi. Pasobra Chepi semper ta den tumba. No? Chepi ku tumba ta un. To ki nos tin aña ki atrobe, natural, nos tin e tumba bundlesnan. Kumpra bo karchi tumba via bo telefon, risibí hopi data i e karchinan den bo telefon. O via telefon ta subi un app of via website. Bo ta sea bo ta subi e app di UTS, bo ta bai den deals, bo ta haña e red carpet bundle of e general bundle, bo ta primi riba dje, bo ta aktiv'é, bo ta haña bo data plus e karchi telefon digital den bo telefon. Bo por kumpr'é pa general i pa red, red carpet bo ta gewoon manda un sms ku red. Ora bo ta kumpra red, bo ta haña bo karchinan di red carpet den bo telefon pa tur kuater anochi. Dus bo no tin Un no di sistema sali di bo scan ku kas. kona ki tin tambe. Nada, nada. Nada bo no tin ku Nada para hasi. di rei, nada di rei. No, Sí, sí, sí. yega na porta, mustra nan bo telefon drenta. E bo sa pasando bai di un propaganda manera juffrouw ku ta pa kana ku ta pasa bai bin ku kor di bajet tambe asina ki Esei Arcus e te por bisa pero Arcus Arcus te ta amo chikoi. skondiendo, sí, Arcus ta Eh, skondiendo ta skonde awor. pasa aki ku te kos. Ai ai ai, Pero amo mi komandé, ta amo komandé. flo pa kere ku Arcusio no lo tene nos pueblo kontento. No, no, souiso, souiso. Conociendo nos sa ke ta hasi un kos grandi sigur. Sí. Awor splika nos, bo ta bai amplia un tiki riba e Sí, detaye? sigur, sigur ku sí. Manera nos tur sa, Flow ta ofresé servisio di internet, cable i tambe liña di telefòn di kas. Pero awe nos ta bai amplia un tiki mas, debí ku Flow. ta bai ofresé e pakete di Tumba 2020. Dus e personanan ku no por alkansá yega pa nan wak e festival, nan por kumpra e pakete aki. Serka nos awe tambe nos tei, nan por paga cash. Nos tin e pakete di early bird ku ta kosta solamente 125 florin. Bo por swipe e so awe, pero bo por kumpra otro pakete tambe si bo no por paga e mesora ora aki. Paketenan, por ehèmpel, regular di 150 florin, e ta bin riba bo siguiente resibu, òf e pakete di dos pago di 85 florin, tambe ku ta bin riba bo dos siguiente resibunan. E men no laga nada stroba bo di wak e dushi, dushi temporada di tumba aki. Awel si, tremendo. Pargeto. Ey, éxito, éxito ku tur kos. So mi ta imagina mi ku tur hende ta bai ta awor aki stand by riba boso aki, kuminsá mobilisá, manera ta bisa. Sí, Pasobra tin, tin kos ta pasa. Sí, pasobra bo wak bo un karchi general si bo kumpr'é riba kaya ta 85 florin, to bo no haña nada. Aha. Serka nos e ta 90 florin, pero bo ta haña 5 gigabyte di data. Riba dje. Sí, dus pa Oh, 5 fèko. flo- Dus anto pa red carpet e ta 10 florin so mas karu, pero bo ta haña 10 gigabyte. Dus Bon, bo bon. no tin dolor di cabes Sí, cu sí, sí, data den Festival Bo ta wak Center. tumba y bo ta haya data. Bo sali cas sin bo data. Anto loke Arcusio bisa hoy cu mi a lubida eigenlijk, hopi bia bo ta sali cas lubida bo karchi na cas. Aha. Awor ki si mi ta duda cu den 2020 hende ta sali cas sin nan telefon. Nan ta lubida potmone cas, telefon lubida. Telefon no, Sí, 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 dus sí, bo sí. karchi te 24 shete riba bo. Sí, den bo telefon dus. Exactamente. Un sistema ku bo ta yega scan ke kone No, pa to bo e bai. potret karchi. Ah, e potret so. Ok, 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 Dus ok. gewoon bo ta mustra e karchi, nan ta scan bo karchi na Oh, porta exacto, anto esei bo mi ke ta men. in. Ata extra, ata extra e Corando Maroon ta trae propaganda. Ku Chepi bo ta flow. Sí, completo. Katumba 50. Exactamente. Éxito, tur kos bon ku Festival di Tumba. Nos a topa. Danki, danki. Sowieso Sí, tambe. anto tur hende un felis temporada di Tumba, anto Ey. despues un felis temporada di Carnaval. Osham. Sa ki ta anuncia nan di Anto, hopi, UTS. hopi, hopi laf, toevallig, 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 maar we hebben Colina. Wat san ke no no te den tumba aña ki so? Ah, Rex. Mi te lageta, mi te mi te lageta. Ey, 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 si mi bai cuánto gigabyte mi ta haña? 80, 50, 50. Ah, 50, no, 50. Serio, mi se pone 50. Nos wak nos técnico. Ese es nuestro amigo Daddy Flow y Luis, Chepe, bote, nos te queremos naturalmente. que nos mezqui. Nos ei di Curaçao Festival Center, naturalmente. Inscripcion di Tumba 50 di Curaçao, naturalmente. Abo tambe ku ta na casa mirando nos, naturalmente join. So, mas sa tiki tiki cosa bien interesante. Seguro. E nan ta yegando, ya tin basta hende caba si bo mira rond, E nan ta Tony. tirando nan cuponnan tambe Sí, sí, pa bo ta mira gana nan. e dos pakete di red carpet. Ki mas bo ke? No, sí. Red Oh, carpet. no, bini bek pa bo. Bo ke bini nos ta guardando e di Luis. Oye, cuerpo medio, oye, entrevista ta cumi, eh. No, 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 pero mi ke bini wak. Eh, no, Over no, kilos joke, porque joke, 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 joke. Sí, sí. Nos ta No, pero wa, wa, nos ta tin, tin, conversando tin. over eso soy tumba. Tin, tin hopi, hopi kos pa nos conversa si con bai bima. So, Over, so, awor e na acaba di mira e e e Nos ta bai Luis, tertulia. nos ta bai Sí. nos ta bai Luis. Bon, awor si nos bai Luis un rato pa nos bin back con Gis. Okay. Ok, nos ta aki den Cura di Curaçao Festival Center. Nos ta hunto cu Giovanni Atalita, secretario di Asociacion di Musico y Artista di Corsou. Giovanni, expectativa pa e di 50 edicion di Festival di Tumba. Mi ta kere pa bosnan tambe, bosnan ke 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 mira mas, bosnan ke mira cu nos ta yegando un fecha di celebracion grandi, caminda cu bo ke wak atras ora bo mira e aña ki pasa cu a celebra den grandi. No solamente, danki pa e oportunidad, no solamente esey, bo ta bay, mi ta kere nos mester mira tambe e generacion di mañan cu mester cuminsa conopa awe pa otro aña nos celebra e 50 aña 2019 pa 2020, 21, pa 50 aña oro, anto bo ta mira e generacion ey cu ta esnan cu tin cu bay cu e pa 50 aña no mas cu tin cu bin. Bo manera dus e mester ta e overgang no, ese traspaso dje aki pa e generacion bieu pa esun nobo cu tin cu sigui carga Festival di Tumba. Ora cu bo mira e ultimo añanan toch tin basta hoben cu a cuminsa ta participa, tin hoben compositornan tambe cu ta participando na e festival y ora cu bo tuma nota di un festival di tumba hubenil di e calidad cu a keda presenta ayer anochi, bo sa cu cu e conopamento ta bay tuma lugar y e continuacion t'ey. No, esey ta berdad, esey ta berdad, pero bo tin cu mira den practica. Bo a comprende? Den practica bo mester por haña si era un 50%, 50 of 60 40, bo sa bo bo mester cuminsa haña un indicacion si ke ta pasobra nos tur ta birando grandi, so aki 50 aña ami cu bo no t'ey mas pa nos sinta di e manera pa nos sinta haci entrevista, pero otronan lo haci'e pa nos, bo ne? Pa loke ta trata e parti di supladónan ku ta bin bin reforsá, kon a bai ku esei aki? Tin hopi músiko ku ta pendiente pa bin Kòrsou konta ki situashon. Nos ta usando mesun grupo chikitu di hende òf e grupo ta birando mas grandi? Sí, bon, nos a manda un lista di 36, pero si mi no ta erá awor ta un dies aña so a bin te ainda, more. E, um, den siman ki den siman ku mayoria hende mester tei. Lo, lo mester tei pasobra ensayonan tin ku tuma lugá, no? Dus esei nos tin bai wak awor kon e ta bai. Pasobra bo no sa, Festival di Tumba nan i ayera mi tin ku bisa ora mi a skucha e Festival di Tumba Hubenil, bo ta tin e bras di Venezuela ku a toka inmensamente bon, tremendo. Bo komprende? Anto no ku nos no spesial nan tambe por, pero p'e kantidat di tumba ku nos tin, nos no tin kantidat di hende ku por hasi trabou ei. Bon, mi ta spera ku awe lo bai ta un dia sumamente great pa bosnan i ku pa Amak tambe. Mi tin un trombonista italiano, trombonista italiano ku a bin Kòrsou, e ta biba na Hulanda, pero el a bin Kòrsou spesialmente pa e, no, pa e bin toka tumba. Ok, Pa e bin toka tumba, pa e bin toka tumba. Alright, nos tin net un auto ta sali aki. Den dje mi tin mi tin Armando, Armando ku ta un italiano ku ta toka trombon, trombonista. Anto el a bin Kòrsou spesialmente pa eksperensiá tumba ku karnaval. Ok, buenas tardes. Ingles. Ingles, ok, good afternoon. Armando, you're somewhere in Italy and all of a sudden you're here in Curaçao. Yes. When you look at a map it's a dot, a tiny dot. Tiny dot in front of Venezuela, yeah, but I think it's a very important dot in the world that people should discover. Okay, um, you've seen some of the uh, uh, music we do yes. for the Tumba Festival. What impresses you about uh, um, our music that made you uh, buy a ticket and then come over to Curacao to, let's say, not only to enjoy the music but also to participate as being a trombonist? For me, it would be really interesting to understand the connection between the music and the people, how they really feel it, and what really brings people to mm, uh, practice this kind of style. That sounds really uh, weird for people that are not from here, but once you are here on the island, maybe you can, I can, I think, understand better how it's gonna is going has been developed in the years and how it can also be uh, accepted by people that are not from this this side of the world. Okay, um, one other question. Uh, are you planning in playing with some of the bands or with one band in particular? Uh, yes, I'm playing with uh, one band. Okay. Uh, It's going to be interesting to afterwards talk with you yeah. to get your your. Um, I mean, we are doing a lot of rehearsal, and I think we are doing very nice. So okay. I really like the, the tumba we are playing. Okay, the, the percussion part of the tumba is very important, and that that that's the whole thing that drives everybody. That's the power. That's the power I love from the from the music, the percussion thing. Okay, thank you very much for being here. I hope you enjoy your stay on the island, play a lot of music, and get acquainted with our culture. Thanks so much. Thanks to you. Ok, esei pues tabata un persona ku nos a kombersá kunele ku ta un trombonista italiano ku ta bini pa bin bin partisipá den Festival di Tumba. Otro persona ku nos tin, Caballero bon tardi. Bon tardi, bon tardi. Carmen, ki tin kontá? Ata nos aki hopi bon, dushi, kontentu di por ta i kontentu di por ta presentá awe riba e dia di inskripshon pa nos dumei ku e fiesta di mas grandi ku Kòrsou konosé. Ya, ami ta on aki. Kos a kuminsá. Kos a kuminsá. Ku kua agrupashon musikal bo ta bai partisipá na Festival di Tumba i kua ta e e tumba bo ta bai presentá awor aki ku ken ta bo kompositor, areglista? Duna nos algu di detaye. Ok. Naturalmente mi ta bai e aña aki nos ta bai den kontene ku Rizam. Rizam ta hasi su aparishon despues di mi ta kere mas o menos un 20 aña. Of ta diesinku ku mi no ta kere ku nan a keda afó. Mi komposishon ta un komposishon naturalmente manera bo sa di mi mes huntu ku Marvin Snijders, melodia tambe meskos, areglo di man di Randall Corsen. Di mes e aña aki nos ta bai trese un otro un bista riba tur loke a pasa den e transkurso di aña i Kon nos tin ku biba e momento di karnavalesko, osea e temporada di karnaval? Pa mi, ami ta ñei ta algu ku bo tin mag di selebrá tur afó. Bo tin mag di match koló brua, tur koló bisti, luwango, kon ku bo ke, pasobra bo tin ku selebr'é 50, ku ta esei ta e título dje tumba. Ban selebr'é 50. Tremendo. Kon a bai ku ensayo te awor ku boso a kuminsá kaba, a kuminsá arma e tumba? Konta p'e detayenan. Bon, pa lokual ta trata e tumba, e tumba ta armando, nos ta. start mas tardá djaluna, djamars awo, ya ku Randall tin algun otro tumbanan tambe ke ta bezig kuné, pero nos ta kasi rond ku tur kos. Mi tin ku bisa bo ku ta un esfuerso asi inmenso via di bo kanal aki mi ke yama un danki na tur esnan di un òf otro manera ku a pusha yuda pa mi por partisipá na e evento aki pasobra bo mester sa manera kon e kosnan a bira. E ta e ta un tiki super kostoso. Sí, esei sigur ta e kaso. Ora ku bo mira ku fuera di di e parti di kompositor, areglista ku bo tin di kubri gasto dado kaso ku esei ta sosodé, si bo no tin akuerdo, bo tin e banda ku bo tin di sòru p'e, bo tin e parti di sekshon di bras ke men forsa na bo stan kada un ku ta spar pa yega na e momento aki pa partisipá. Sí, sí, danki. Nos ta hasié ku mil amor pasobra pa karnaval mi ta bo ta sea dispuesto na hasi sierto sakrifisio. Anto esaki tambe ta un di nan. Ok, danki Germain. Thanks. Nos a kaba di kombersá ku Germain Cristien. Nos ta bai bèk serka Tico den nos sala di ambiente pendiente tambe pa nos ta mirando kabe tin un trailer pará pafoi ku ta pendiente pa bin paden. Ban pa Tico. Nos ta ei bek Luis naturalmente y hunto cu nos minister pa loke ta trata señor Alcala Walley pa loke ta trata e dushi dia di awe. Nos cuminsa na yama bon bini welcome cerca nos y con ta bayendo te asina leu. Danki Tico, un bon tardi. Mi tin cu bisa cu awor aki nan ta bayendo hopi bon den e sentido cu nos a realisa e apertura oficial di inscripcion. Anto nos ta mira tiki tiki tur e participantenan ta drentando cu nan laga nos bisa folklor. Ku ta algu hopi bunita pa eksperenshá, mi ke ekstendé un invitashon mesora tambe na tur esnan ku ta skucha o mira nos pa laga nos bisa ta presente akinan pa por eksperensiá e lokual nos ta eksperensiando awor akinan. Mi tin ku bisa e apertura di e sinkuenta edishon di Tumba aki a bai masha bunita mes. Naturalmente semper bo tin reto ku bo tin ku papia un rato riba dje, pero por lo general e parti di na nos bisa tumba i inskripshon di tumba aki ta e antesala pa lokual ta bai sosodé otro siman ku ta masha masha bunita mes. Sigur, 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 sigur. Otro siman ku sa kuminsá kayente naturalmente pasobra ya awor ki ta sinkuenta edishon anto mi ta imaginá mi ku tin hopi hende ku lo ta pendiente pa ta parti di esaki. Manera señora bisa caba nos a mira orati den e parti di di e apertura oficial. Señora lo a cana rond caba un tiki wak tambe caba. Con expectativa con señora ta mira e cos te bira na final di e dia djawe? Pasobra esey ta un cos cu hopi hende ta comentando cuanto hende lo participa pasobra tin tanto e parti interesante di e 50 pero bo tin tambe un topico toch un tiki delicado lo nos bisa cu ta pone ku sierto kosnan por ta òf sierto kantante, partisipante por ta por bisa ey ai aki no. Pero tòg nos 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 a keda positivo, nos a keda positivo pasobra kon ku bai bin nos a pensa si ku mas o menos nos mester por yega den karera di un equis kandidat. Kon señora ta mira e? Sí, mi tin ku bisa ku mi ta nota ku e espektativanan ta haltu, anto diferente kaminda bo ta tende E mayoria hende ta bini un tiki mas lat pasobra nan ke prepara prepara nan mes debidamente pa ora ku nan yega nan yega ku e folklor nesesario. I mi tin ku bisa ta algu hopi bunita pa bo wak i pa bo eksperensha pero mas ku tur esei mi tin ku bisa ku ora ku nos ta papia di kantidat Ami no ke pone enfoke riba kantidat, mi ke pone enfoke riba e kalidat. Pasobra, sí, hopi bia bo ta haña hopi tumba, anto tur hende ta hasi tur nan esfuerso, pero ami ke bisa esnekinan, laga nos pone enfoke riba e kalidat di e tumbanan. Anto na Kòrsou nos tin hopi hende ku ta hopi kreativo, tantu den e parti di letra, e parti di areglo, etcetera. E parti di melodia whatever, bo ta mira cu tin un compromiso grandi pa mantene e festival di tumba aki bibo. Anto esey pa nos ta hopi importante. Ta pesey nos tambe como gobierno ta duna nos aporte na dje pa nos yuda mantene nos tumba bibo y e festival di tumba bibo. Pasobra e ta hopi importante como laga nos bisa. ingrediente pa hasi bo karnaval eksitoso. Eksitoso, korekto. Manera señora ta bisa bo tene tumba bibu, señora eksitosamente tin un kampaña tras di lomba di Kai Orgel. Nos lo mira un kampaña asina tambe, un proyekto asina tambe pa nos tumba? Definitivamente nos ta trahando riba esaki tambe, nos ta pensando riba dje, pasobra mi tin ku bisa, anto esei mi a bisa awor tambe den e introdukshon na apertura, ku bo ta haña ku laga nos bisa Amak tin diferente reto ku el a bin ta konfrontando. Anto esaki bo no ta mir'é den publisidat, pero for di yüli nos ta bezig ta inventarisando kua ta tur e retonan ku tin pa ku Amak, pero tambe ku Tumba, anto pa nos bini ku un laga nos bisa plan di kambio pa nos por garantisá ku e retonan ku tin awor akinan nos por surpasá kada un di nan. Anto e parti di tumba i festival di tumba sigur ta dos faseta ku nos ta dunando atenshon kon nos ta bai atendé ku nan. Señor gobièrnu komo branding partners e aña aki. Tambe. Mi tin gana di bisa bo pabien pero mi ta bisa pabien na mi mes. Gobièrnu komo branding partner e aña aki tambe. Ke men di kitando tur e negativismo. E kosnan ménos bo ku no a bai òf mihó bisa e atenshonnan mal duná e aña tras di lomba nos ta abri aña un karnaval di sinkuenta gobièrnu komo branding partners kon kos ta bira kon ta ku gobièrnu un pregunta simpel kon ta ku gobièrnu. Mi tin ku bisa ku gobièrnu ta bai bon manera nos tur sa gobièrnu òf kabinete regional ta konfrontá hopi reto masha masha hopi reto reto riba tereno di salubridat ku hospital nobo reto riba tereno finansiero ku e trayekto di giro Reto riba trayekto general i di energia manera refineria ke mende ta tin hopi reto grandi ku mester a atendé. Den mi kartera tambe ta tin diferente reto, Fafik mes tabata un di nan ke nos ta mira ku tin hopi reto, pero mi ta hopi kontentu ku un kos, ku e gobièrnu ta stabil. Pasobra ora bo ke trese kambio pa bo komunidat, Bo mester tin un gobierno stabil pa bo por realisa e cambio. Figura bo un gobierno a cay net prome cu nos a yega na un acuerdo cu refineria ta sigui. Figura bo un gobierno a cay net na momento cu a diagnostica cu Giro ta tin un trouble asina grandi. Ke men esun cu bay sinta prome ke sinta. Si ta eleccion tin cu bin prome cu eleccion cabi pasa. Mi no ke ni corda, mi no ke ni corda pa comunidad kiko e cos ei ta nifica. Pues algo cu mi ta hopi hopi contento cu e gobierno ta ke tin stabilidad, pasobra ta cu stabilidad so bo por yuda bo comunidad. Seguro cu si, seguro sigur. Conseho su señora tin na e pueblo efo, e pueblo escuchante cu ta mirando nos pa Carnaval 50, Tumba 50? Bon, pa locual ta trata Tumba 50, mi ke, mi ta hopi contento Ku e festival aki por sigui pasobra mi ta kòrda aña pasá ta tin reto si tin branding partner no tin branding partner bo por transmití bo no por transmití pasobra wak hopi e kosnan aki ta mustra manera fásil nan no ta fásil hopi trabou i i nos a sinta hopi pa wak kon bo por garantisá e festival mi ta hopi kontento i orguyoso ku e festival 50 por sigui. I mi ta aun mas orguyoso ku Tumba ta keda bibu. Anto awor ki nos ta bai p'e 50 edishon, e ta bibu bibu i nos tin ku mantené asina. Nos lo mira señora den Red Carpet kisas of den Festival Center e anochinan inisial of djabierne? Ami komo mandatario i komo, laga nos bisa, representante di Gabinete Regional, sin mas mester duna akto di presensia pasobra ta ami ta representá e pueblo, representá gobièrnu na nòmber di pueblo pa ta presente einan. Awor si mi mes no aparesé komo representante di gobièrnu, mi sa tur e kosnan ku ta bini huntu kuné kaba ke men di lo mi ta ei presente. Tony, by the way, Tony, bo tabata sa ku señora yega e koronam un bia, Tony? Bo ta sa di esei? Sorry? Señora yega a koronam mi na dos mil shete. Sí, m'a probecha bras'é primié dun'é un sunchi tambe. M'a kompartí nos tumba over na WhatsApp. Sí, nos ta ban tira un bista ku Luis in de field. Señora, danki, danki, danki. Danki na boso. Sí. Ok, nos ta aki den sala, nos ta tumando nota di e inscripcion cu ta tumando lugar pa loke ta trata E meneer colombiano cu a bin bin haci su parti di inscripcion. Nos ta mira tambe cu nos tin otro di e cantantenan cu tambe ta ey presente aki den pa haci su inscripcion cu ta Efrem J. Juni Chiquita. Te na e momentonan aki sin cu inscripcion. Darwin Greg a inscribi Mi Mama Su Fiesta. Nos tin Shartley Domagasey cu a inscribi Jackie en ta Schiet. Germain Cristina cu a inscribi cu Rizam Celebre 50. I nos tin Lele Gonzalez ku a inskribí huntu ku Gio Chapo Bugalú. I nos tin Efrem Jay ku a inskribí Fiesta Cas. Pendiente pues pa nos bai kombersá ku Efrem Jay ku tambe a hasi su inskripshon di su tumba. Efrem Jay manera nos a mira ta bayendo huntu ku Era pues dos tumba inskribí kaba pa Era. E parti di inskripshon tumando lugá i nos ta huntu ku hermanaso Efrem Jay ku kende nos ta bai kombersá kunele. Juni, pa bai. Nos stay. Bon, nos stay, nos stay. Despues di un rato di Extra contento. Extra contento, claro ta ahí, hopi. Super contento bo ta back den Festival di Tumba e e sentimento bo participa na e edicion number 50? E sentimento ta hopi great, paso ta contento cu mi por tin oportunidad ami aña aki, paso e otro añanan mi tabata pafo di pais. Net den temporada di carnaval cu ta haci dificil pa bo presenta, entos si bo hay un suerte bo por gana, ta dificil si bo no tey. Nen di ora e aña aki nos tey den temporada di carnaval, enton mi ta kere ta great pa duna un apoyo y un duna mi parti, mi granito di arena pa mi daña bo tey den carnaval y festival di tumba. E ta importante pa bo tambe como cantante local, aunke cu bo tin bo exitonan den exterior, Pa bo keda tok e kontakto ku e pueblo lokal tambe. No, sigur sigur, pasobra esaki ta mi fiesta, ta mi Kòrsou, ta mi kas, ta aki nan mi lombris ta dera, ke men di mi ta mas ku ta un honor pa mi di presentá den e festival di mas grandi di nos pais. Bo ta bayendo ku era konta ku parti di ensayo, boso a kuminsá pasa tumba kaba. Arme tumba, nan bo para detaye ken ta kompositor, ken ta alegrista. Bon, mi mes ta kompositor, anto Randall Carson ta mi areglista. Randall Carson ta mi areglista. Nos ta bezig terminando e ultimo partinan pa asina nos harm'el e mesora den ensayo. Pa nos por duna un tremendo presentacion e dia cu toca nos. Efraim Jay, tur clase di exito cu bo participacion na Festival di Tumba. Danki, danki, danki. Enton boso sa caba. E aña aki nos ta bay extra contento Carnaval. Ok, esey pues ta Efraim Jay cu nos a caba di combersa cune. Ban batico den sala di ambiente pa continuacion di inscripcion di Tumba 2020. Bon dia! Mi ta buscando un herment pa ranca yerba den mi no. Con ta bay señora? Señora, mi, mi ta buscando un herment pa mi ranca yerba cu ta crece meimei di mi mosaiconan di patio. Pasobra e yerba ta crece, awa cay, e ta keda mahos. O mi sa cu esaki ta yuda mi? No, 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 no. Laga mi mustra bo cua ta e herment corecto. Aki na Yonka nos tin e material corecto, e herment corecto pa tur trabou. Esaki ta un krabber. Un krabber. Krabber ta special pa bo por saka tur yerba malu meimei fi bo tegelnan. Meimei tegel na rand di muraya, marka Gardena, obtenibel na Yonka. Aki, na Yonka Tuin Centrum. Nos ta officiële dealer. Nos ta dealer oficial di e marka Gardena. Yonka Tuin Centrum, your one and only garden specialist. Opshon unu, Pega riba dje. Opshon dos, Balorá mi mes. Opshon unu, Dominá mi mes i respetá kurpa di otro. Opshon dos, Hasi kiko ku mi ke kuné. Bo ta hasi. Hello. no mishi. Todo bota ese druk bem, no? No mishi, no bisa no mishi. Mi ke hasi un denuncia. A bis'é stop pero e no ke stop. Sende! Gosa sigur! Akinan for di Curaçao Festival Center, naturalmente pa loke ta trata inscripcion di Tumba 2020. Shonan, awacero ta cay un tiki No, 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 tambe. bisa koe mes. E awacero ta cayendo, e wera bira No, dushi. e ta cay duro, e ta cay duro. No, e wera bira dushi. E ta chip, e ta chip asila, pero e la koe bira cozy. Koe bira cozy, nos ta Koe bou bira di e cozy, airdoom sí, di sí, extra sí, sí. Corant numero uno. Mira nan, mira nos, si bo no ta kere. Nos tin hende pa entrevistá. Ken nos ta entrevistá promé? 30 no, laga nos bin. 30 no, enan di Caribe. Caribe in the house aki. Bo sa mi gusta e Pasa, banda pasa, aki, pasa wa. bien, pasa bien, pasa di patras tambe aki nan, para di patras. Tur hende join the club aki, join bien den, bien den, bien den. Ora e banda aki ta den 27, no si ta, si ta, juffrouw, si ta para mi. Ora Sí, e sí, banda pasa, aki ta pasa, toca pasa, merengue cu su bachata nan, mi gusta un mundo. Join nos aki, den gran forma. Welcome, bo meni, Nenny Domacassé. Nos stay. Bo ta bay tuma binti binti. I see, I see on. Oh yeah. Sí, sí, sí. Ki, ki nos por spera? Ki nos por spera? Konta nos. No, binti binti bo por spera hopi di Nenny i di Caribe. Bo mes sa manera bo mes por a mira nos a drenta ku hopi animo riba nos bròmernan ke men di ku mesun animo ku nos a bin inskribí. Ah, bo sa hasi bochincha. Sí, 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 sí. Hopi animo heavy of no? Sí. Heavy? A ver, Tremendo. Pero, E frou pero ki tambe Benoni- te kanta? Sorry, sí, e frou, e frou, bo debe kanta. No, mi ta kompositor di e tumba, pa Nenny. Ok, konta nos, konta nos, konta nos di tumba. E tumba ta un homenahe na tumba y e celebracion cu tumba ta cumpli 50 aña. Anto tambe ta un deseo di mi cu ta worde cumpli, mi ta bay ta mi prome tumba cu lo zona den Festival Center. Tremendo, tremendo. Ora bo sa yega cu e motorcycle nan no, mi a puntra Benoni, mi di cu Benoni, dia bo ta ta skibi bo tumba, bo tambe ta bin cu entourage asina, Benoni di cu mi no, mi competencia ta riba, ke mi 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 na bo, ok, ba impacto. Kiko nos por verwagt di Caribe? Mi conoce bastante estilo di toca riba escenario. Mes ko ku bo conoce Caribe su estilo di toca, mesun bon ku nan ta toca, mesun bon lo bo haña. Merengue, bachata, aki ta tumba. Awel tumba bo ta haña mesun bon. E merengue ki bachata no toca e bon toch? No, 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 pero Caribe a hasi bon papel ultimo dos añanan aki Sí, sigur den como tumba, sigur, sigur, sigur. tremendo. Caribe Dus, tin experiencia sí, caba sí, den sí, tumba. sí. Ma ku se pecha nan, wari un blauw pa mi, so blauw ta mi color. Cuanto tumba boso ta bay? Cuanto tumba boso ta bay cune? Nos ta participa cu un tumba so. Ok, Eh, ok. ken zeta zeta. Zeta, Tur boso zeta. atencion ta riba e tumba. Para ketu. Ensayo cla caba? Ensayo a cuminsa, no, e ta bay bon, otro siman nos ta sigui. Ok. Nos ta trabao, nos tin un siman ainda sigur pa prepara. Si, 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 si. Anto di mes nos tin un tumba si, so si, ke si, men di, si. bo ta dedica bon na dje. Bo Den comprende? gran forma, den gran Si, forma. si, si, Con si. yama e tumba pa bisa mi? E tumba yama Jackie Entaskit. Jackie Entaskit? No, no. Compositor di e vrouw aki, con e nomber ta? Si. Mio Slur. Mio Slur, areglista. Borrel, Rasta Borrel. Rasta Borrel, Borrel Rast. Ok. Agrupacion musical Caribe. Caribe. Gran forma. Conta ki tocaran? Conta ki tocaran? Lo sende di. Luna, un, dos be pa luna nos tei. Gas propaganda uno. Sí, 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 sí. Ah, bera, ela, ela menciona Extra caba. numero Na uno ta aki, 25, ruman. na, na 27 nos ta e ultimo dja, djaweps di luna. Dia 1 aki tambe nos ta na Zanzibar. Dus e tokanan ta ei, tokanan ta, e ta kana. Ok, éxito alvast pa e tur kos. So, Congo bai bin Caribe a pone su nomber den ultimo dos añanan aki sigur den festival. Y dos aña bo bai awo aki di tres, no? Of? Di tres, no consecutivo, pero di tres. Di tres aña, si. Correcto, correcto, correcto. Ok, éxito. Nenny, bo mesa. Danki, brother. Isa buta. Juffrouw tambe. Danki. Tur kos bon. Danki. Ta prome bia tambe ta skibi un tumba, compone? Mi prome tumba, si. Ok, bon, zuiver. Éxito. Bo yega skibi mas kos, eh? Si, mi saka mi tambe tine um, drive by ku Caribe. E rondo rondo. Rondo rondo, si, si, road fire, si. Bon, bon, bon. Si, ahorita sleur no ta si wega. Si, si, no si wa, no si lora sega di sleur pa nos traha un kos pa nos dos kanta. Tony, bo ta kere koi? Nos bai, nos bai, nos bai, mesora, ok. Masha masha danki. Ta kos bon. Danki, Bon, danki. danki. Alright, ta nos hende di Caribe. Benoni, bo ta Shonan. mira ku e e ambiente di inskripshon ta ta birando loke e ta bira tur aña di Si, si, nobo. si, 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 E si, entourage si. ta drenta. Nos ta mirando las gentes, segun mi, segun mi. Ora, Ivana, ok, Nos ban, ok. nos ban Suelen un rato, Suelen también tin eh, entrevista pendiente aquí. Suelen, adelante. No si, no si un tiki problema pa loke ta trata e komunikashon E kos di kuminsá bira Suellen. cozy. Si, si, wane. E, e kameranan tambe ta wane. Ey, Benoni, i su tu, ke tu bai, mi tin bob den mi banda. Si. Ah, um, Randall Corson awor aki ta un dje e kompositornan ku hopi tumbero ke bai kuné, pero e tin su agenda. Si. Um, hopi importante, no? Pa bo tin un, un, Bon arreglista. ku ta click, ku ta match komo amigo. Manera di bo di Randall Corson, bo ta mira ku no ta den tumba so, Si. den nan bida privá, den nan, den nan tokanan privá, Korekto, nan korekto. propagandanan. A shownan ku nan tin tambe. Bo mira un propaganda di Selikor, Digo, di bo ta kant'é, pero bo sa ku ta Randall komo si te hasi na propaganda. Ke mester kon importante ta pa un duo asina. No, e ta importante pa bo tur hende feel otro en todo caso, ne? Mi por conta bo, por ehempel, un experiencia di 2010 caminda mi a bay canta e tumba di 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 Flecha. Sí. Anto, dado momento ora mi a haña e tumba, mi di wow, mi ta bay e mes ora di como sombra e ta tin ya ta den temporadanan cu e pelicula di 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 Robin Hood tabata den movies Juist, ke juist, pone juist. esey, anto Bo sa e special effects nan di ora ora con e sali shu cu con nan kico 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 mi di ah vale la pena no. Anto ora mi a trece dilanti cerca mi compositor y arreglista mi ta kere por ta nan ta mucho den e mundo di e di pelicula anto nan no no comprende ki ki mi kere yega na dje. Anto dado momento ya e ideanan cu mi ta tin no a bay e manera mi si ta dus anto tipico cos asina bo ta bo sa ta vale la pena pa bo sa pa bo comprende cu tanto abo como como cantante compositor y arreglista comprende y yega na E totalidat di loke bo te presentá den festival di Tumba. Esei ta importante sigur sigur. Manera bo exper dot um, e pregunta ku mi ke hasi bo ta mirando bo eksperensia um, ki bo ekspektativa ta kon manera di bo dia sali rei Tumba aña pasá pa di prome bia e tin un tremendo areglista kompositor ku ta rei kos nan ta amigu. Kon fuerte bo ta mira di bo di e aña ki ta bini? Mi no sa sigur ke te participa. Personalmente e a bisa mi ku no, pero. E por ta un kek tambe, rondon dje. Si, si, por por to, por ya. 50 aña, Si, si, souiso, 50 souiso. tumba prome bia bo por gana un auto bira diba ta bon ta bai. Si, no, bon, pero en todo caso, wak, en todo caso, Dibo ta un hende ku ta fuerte den tur sentido di palabra. Ora bon, ta un guy ku tin dies aña participando den e den e dekada aki, ta un guy ku tur bia tabata den e finalistanan. Anto y el a coroné naturalmente cu un rey di tumba. Nos tin mas invitado pa hunto cu nos kinan pa parti di e oreanan interesante. Tin enan cu nos ta combersa cu Suellen ta combersando cune pero net e señal a cay afo un rato. Nos no nos no por a sigui combersa cu nan of pa nos tende tur cos, tur detayenan naturalmente. Pa nos tende di nan parti tambe naturalmente. Conta señora, conta señora, conta cu e parti di proteccion di orea. Sigur no? Esey ta e cos no? Sigur cu si. Nos ta tei den temporada di carnaval pa nos concientisa nos pueblo completo importancia di cuida bo oido. Corecto, corecto, corecto. Con, con yama e organisacion? Nos ta Quota International of Curaçao. Ok, hopi bon, hopi bon. Welcome si con nos. Um, naturalmente bo san tin tur e cosnan interesante sigur pa loke ta trata e proteccion. Conta nos. Sí, nos te nos tin un par di aña kaba, mas ku dies aña sigur, ta konsientisando nos pueblo di Kòrsou e importansia di kuida bo oido. Hopi bia nos ta bai den aktividatnan ku tin muzik hopi duru, anto ku bo ta sali pafó anto bo ta sinti bo orea ta manera fluit, bo sa, ta manera tin un kos den bo orea. Anto esei eigenlijk ta nifiká ku bo a hasi daño na bo oido na e momento ei. Anto ku bo sigui den muzik duru prologá, esei ta afektá bo oido na despues di tempu. Anto p'esei nos ta ei ku nos kampaña di Mas Zonido a yo Oido pa konsientisá nos pueblo di Kòrsou foral den temporada di karnaval kon importante ta kuida bo oido a medio di usa dòpinan di orea. Anto esei no solamente pa muchanan so bia einan tin tendencia di carnaval di mucha so bo ta mir'é pero despues bo no mir'é pero ta pa tur hende esaki ta tambe no? Sí, e ta pa tur hende, pueblo completo tin cu por proteha nan oido, pero especialmente e muchanan cu no necesariamente ta consciente ainda di e importancia di cuida nan oido. Corecto, corecto. Ki, y ki nos por spera di e totalidad? Mi ta mira un cos bunita kinan tambe naturalmente. Ki, ki bo por splica nos di ne, di esaki? Konsientisá e pueblo di Kòrsou i foral nos muchanan pa e kuida di di nan oido. Awor, perdone mi, por laga nan bai sin puntra nan? Si, si, no, pasobra mi no, sigui bo, abo promé, abo promé. Konta mi, konta mi chibuki. Esaki ta un buki ku di nos, ku nos di Kouta a traha. Esaki ta spesialmente pa nos skolnan sekundario, na nos skolnan avansá. Kaminda nos muchanan ta haña mas tokante di kuido di nan oido. Esaki ta un leerboek. Kaminda muchanan wèrk leer wèrkboek, kaminda muchanan ta siña mas kon bo oido ta funshoná. Tur tur kos ta skibí aki nan. Lo wòrdu skibí spesial dor di tres Kano Arts di Kòrsou. Ok, pasobra ta bon ku bo ta tackle e problema, e problematica aki for ki e muchanan, pero manera hopi di nos ku ta traha den bou, uh, nos a laga nos oido bai. E hendenan ku ta traha riba katapila, Sigur, sigur, kanti sigur, sigur. kaminda. Konseho ku bo tin pa nan si nan ke topa bosnan òf haña informashon? E konseho mas importante ku lo ami lo ke duna nan, hey, nos oido ta un dje e sentidonan mas importante ku nos komo ser humano tin. E ta esun ku ta alertá nos tur ora di dia. Dus esun ku ta ta riba katapila sigur lo tin mester dje pasobra e ta esun ku ta alert'é, hey, tin algu na kaminda, tin algu ta biniendo. Dus bo oido ènkele ta bo bista tambe. Ke menashonnan ban kuid'é mas i mas. Sigur, sigur. Nos hende ke topa bosnan, nunde ta haña bosnan? Via internet, via Facebook? Sí, via di nos Sí, via di nos Facebook por tuma contacto cu nos pa tur hende cu tin ta bay tin mester di e dopinan di orea. Vooral den e temporada aki por contact nos y nos ta bay ta presente na diferente actividadnan y tambe durante di e marcha pa e dopinan di orea. Nan ta Kosta solamente un florin, ke men ku un florin bo ta proteha bo orea pa bida largu. Estamos! Nos ta ban pa Luis, nos ta ban pa Luis pasobra Luis ta meti un informacion interesante sigur. Ami ta cuminsa na cumpra cinco awor aki, wow. Tremendo, teke, cinco mesora aki pa nos, tremendo. Danki, danki pa pasa cu nos tambe un rato. Sí, danki na bosnan tambe. Aha, ok, E danki, esaki ta pa oportunidad nos. pa e entrevista aki. Ok, zuiver, ok. Shona nos tin e buki, naturalmente Luis tambe ta den den fil pa nos mira ku ken ta kombersando i nos tambe ta pendiente so tin mas hendenan na kaminda pa drenta serka nos aki tambe pa loke ta trata e transmishon di awe. Pa di e forma nos bai bai nan e chens pa por kombersá ku nan tambe un ratu. Nan mira nan ku e Henry B a kaba den ta para ei. Ben, ban ku mi un ratu aki. Ban. Nos tin otro persona ku nos ta bai kombersá ku nel. Nos tin Don Cesar huntu ku nos aki. Feliz tarde, Luis. Kon bai, kon ta? Bon, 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 bon. Jens Paré. Sí, no, Jens Paré. Esaki ta e bira e e shirt Esaki, temporada? esaki ta nos logo pa e temporada di Carnaval, exactamente, sí. Jens Festival di Tumba 2020, kuantu kantante boso ta bai tin? Nos ta bai ku tres kantante pa e aña aki. Ok, kennan ta? Nos ta bai ku Henry B. Nos ta bai ku Chonny Nar, anto nos ta bai ku Ray Laufer. Ray Laufer. Korekto. Ok. Ma mira, Henry so te awe? Si, korekto, si. Henry te, Henry te ora aki, Chonny ta bin mas sagrado. Ray ta bezig ku su kompositor, ku su areglista. Nan ta bezig pasobra ya, di mes e ta huntu ku Dwight Leoneta. Dwight a kabi yega den weekend aki, ke men nan ta bezig ta armando e tumba. Anto ta besei ya, lamentablemente no por ta ei presente, e ta prefera di focus riba su tumba. Anto laga nos hasi djis e parti formal aki. Pa nos haci el e peor. Con ta cu e parti di ensayo ke sene pa e otro dos tumbanan rey ta Den ta para pa kabe wòrdu armá i konta ke sobrá. Bon, eigenlijk tur e dos lo tuma nan meta mesun kos, nos anda bezig ta armando esakinan pa nos kuminsá mañan. Nos ta kuminsá mañan ofishal ku ku Jens, e musikonan ta kuminsá, anto pa nos por bin ke parti di di koro paden, despues parti di e sekshon di bras, dus asina nos a harma pa nos por yega e wikènt aki pa nos por prepará nos mes pa otro siman. Ya, awor bo ta sigui ku John Anthony, anto ami ta sigui ki banda ora ku Harry. Harry, bo tardi. Luis, felis tardi na bo i na tur e televidentenan tambe di bo extra. Dia ku ta tin konsierto ki den pa bisa mi ku bo ta bai tumba, awe ta di inskripshon, kon e sintimentu ta pa tende bo tumba kaba, ki ta e feeling? Wak, e feeling ta mixto, e feeling ta mixto, anto dikon? E ta, e ta, mi, mi ta, mi tin hamber pa mi yega riba e tarima pa kaba pa mi por, pa mi por presenta mi tumba. Ke men esei, esei ta un kos ku mi, mi no sa kon mi tin ku dominé, pero a la vez satisfecho ku mi komposishon, mi ta sumamente happy, ke men pueblo di Kòrsou spera lo mehor, lo mehor. Bo a kompartí e siman aki boso a kuminsá ensayá, ken ta bo kompositor, ken ta bo areglista? Mi kompositor ta Bibi Gonet i mi areglista ta Dwight Leoneta. Dwight Leoneta. Título di bo tumba? Laga pianan dirigí. Laga pianan dirigí, ke men kaminda nan i bao bo ta bai. Ey, exactamente, e cos ey. Bon, Harry, tur clase di exito cu bo participacion. Jens, pare, abo dal un Harry biawe. Jens Rashik sowieso. Jens pare tur dia. Tur ora. Tur ora. Esey pues tabata Henry B. cu kende nos a combersa cu nele. Ta un dje cantantenan cu a bin y a inscribi manera nan a indica Jens Tres Tumba pa loke ta trata Festival di Tumba 2020. Johnny Narte otro cantante y tambe Ray Lauffer Ta pendiente pa presenta hunto cu Jens di cu nan tin di presenta den anochinan preliminar di Tumba 2020. Nos ta ban bek pa Tico den nos sala di ambiente y un djis nos ta bek aki na porta y den nos cura di Curaçao Festival Center. Acordate Moralito de aquel día que estuviste en Urumita y no quisiste hacer parranda. Te fuiste de mañanita, sería de la misma rabia. Te fuiste de mañanita, sería de la misma rabia. ¡Uba! Moralito, Moralito se creía que era mí, que era mí me iba a ganar. Y cuando me oyó tocar, vamos. Y cuando me oyó tocar, al cabo en la compartía y el tiro le salió mal. Al cabo en la compartía y el tiro le salió mal y me lleva él o me lo llevo yo. Pa' que se acabe la vaina, me lleva él o me lo llevo yo. Pa' que se acabe la vaina, ay Morales a mí no me lleva, porque no me da la gana. Moralito a mí no me lleva, porque no me da la gana. Thank you. Eso. Osham. Tony, tumba drecha aki. Tumba drecha aki. Me llevo, ahora lleva ella, lleva yo. Sí, sí. Saludos, bon tarde. Bon tarde, Bon viniste con nos. Con tu nombre? Carlos Baena. Carlos Baena. Baena. Baena, ok. Oh, voy a pedir Baena. Baena. Carlos Baena va a nacer en Colombia, República de ¿Cuál ciudad? Barranquilla. Barranquilla. Carnaval. Tierra de Carnaval. carnaval. Ay, ay, ay. Entonces, Ocha. por viajar para participar en En Tumba. Festival de Tumba, pero mi team 20 años na Corsou caba así. Tá vacilado, tá volta tumba. Anto bo tumba ya kita un combinación de Fusión, un fusión está. Un fusión de Fusión, Me te imagino que cosa. se vallenato tumba of música colombiana Sí, tumba. música colombiana con tumba. Anto quién escribe tumba? Ay, Jesrum. Anto con cuál banda por ahí? Hueso. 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 Comener Héctor Sanson. Sí, martes jaga vai dos viajes no, que me Sí, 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 no, no, seguro, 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 seguro. ¿Qué, qué nos espera? no? Con, con ensayo no está cantando, camba, Anda ganando cosa dando. bombón, anto, santo ahí espero. Ópicos, ópicos me. Opi belleza también. Opi mes completo. Con- Colombia. Con El país de la belleza. ¿Cómo llama bo tumba? Intercambio cultural. Así no bo tumba Así le llama. Con hueso, intercambio cultural. Intercambio cultural. Esta, começar. Da papia de colombiano, también Corsou. Ópicos, ópicos, Ey, ópico bonita. Ópico bonita, tengo tumba. Sí. Como para la slack ainda. Yo tengo un mensaje, opi bonita. Que dia para decidir como vos que participar un año un día? Opi aña mi Opi ti aña el mi deseo, pero te hago me vi, te simaki no vi. ¿Ese maki? No, pero ya decidí completamente, bien inscribir tal cosa, ¿no? O sea, mira, escuché el caballero que na otro lado son, eh, onde ando, esta papi co, pero que la que slack. Es que papi co, que la que Mi slack. tapata ten, opi tempo cava, pero pa bien inscribir, inscribir tal cosa. Sí, sí, sí. Atenta conta. Sí, atenta conta. Atenta conta, ok. Éxito, fecha ahora aquí. Vamos a hablar de música, vamos a comenzar, para no sigue pasando. ¡Eh! I mientras tanto nos ta ban tambe pa check Luis. Luis tambe tin mas inscripcion cu ta drentando naturalmente. I nos den e ambiente colombiano i Corsou akinan tambe. I nos ta awor aki pafó di Curaçao Festival Center. Ke men a kaba di kai. Esaki ta Icons ku ta drentando awor ke den. Nan ta kla pa nan bai drenta aki. I nos ta miriendo, mirando nan ta bin paden aki e team completo di Icons ku Decoded, ku Kenley tambe ku ta ainda i ku ta ei presente pa di forma ei nos bai kombersá ku nan. Laga nos kuminsá ku Efrem. Efrem, bon tardi, welkom na e transmishon di Extra. Luis, kon bai? Felis tardi pa abo i nos dushi oyentenan di Extra. Icons, tumba 2020, kuantu tumbero boso tin? Nos tin sinku tumbero kayente kayente, ready steady pa nos pone kos sosodé gelijk gelijk. Boso a kuminsá ensayá kaba? Sí, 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 sí. Nos ta on, nos ta on, nos ta on. Bon, thanks. Thanks, brother. Alright. Nos tin, nos ta mirando Kenley tambe ta drentando huntu ku Ike pa loke ta trata nan partisipashon na Icons aki. Nos tin Kenley, bon tardi, kon bai? Bon tardi. E ambiente tumba aki, normalmente bon sa te, e aña aki tin un motibu. Si, tin un motibu. Mi ta e wiki ku Ike aki. Ike i sabi pa mi bini, mi a bini ku Icons kompleto. Anto ya, ta un eksperensia nobo, mi ta kere ta un kos nobo, mi por join i mira kon e ta. Anto ya, karnaval ta nos nos kos grandi kultura ke mende. Ta un kos ku nos tin biba kuné. E sosten ku abo komo, laga nos bisa, lider, e e persona para atras di e agrupashon musikal, e sosten ku bo ta dunando, bo ta mira ku ta yuda krese tambe e unidat i e forsa di e banda. Klaro, sigur, ke mende. Mi ta kere Icons ta bes su lo maximo pa trece bon musica y e bon tumba pa pueblo por goza cu nan. Sigur cu si. Ike, feliz Satari. Welcome ruman. Thank you brother. Con gosta? Thank you. Con esta nos ta ora aki klape. Klape. Con ta ki ambiente, con ta ki vibe e vibracion di Icons? Hopi bon. E ta un amo sa banda organisa. Y mesa Gustavo ora ki nos ta den e ensayonan, e tochinan, anto pa nos misa buta. Misa buta. Juist. Bo bo oportunidad, bo participacion na di 50 aña di participacion di Festival di Tumba, di con ta bisa di bo persona, un celebracion grandi asina ki di e 50 aña. Con con bo ta experiencia, con abo ta sintiendo esaki? Ami serio hopi bon, con ami ta e unico Pensionado aki den. Ay, ku sa nek. Bai para pa bo saki potret huntu ku e banda pa di e forma ei nos por haña nan mesora. Ok. Asina ki pues Senter di Kultura e sakament di potret. Fotografonan ku tambe t'ei ke esena ei pa pa nan saki e kos aki ta wega Morgan. Hombo, para ketu mi brother, para ketu. Digamos, e kos aki. 27 mil camara pa kue. Kai sende. E hombo. Ate ben ko. Ke bo ta papia? Menko, menko. Nan ke nan mas pega ban di otro aki. Ya, yega, yega, yega. Ok, nos ta mira Jurek tei, nos ta mira Quentin y Tomasa tei, nos ta mira Hundley tei, Steven Daniels tei, Amos tei. Anto, patras tambe nos tin par di otro musiconan mas. Amos, bon tardi. Bon tardi, Eva, kon ta hermano? Nos tei, nos tei. Kòp ai inskripshon di tumba 2020, e 50 aniversario, Icons, ki e sintimentu ta? Bon, e sintimentu ta di, di, di bo mester a prepará, esaki ta nifiká semper ku kos a kuminsá. Anto, ya, kontentu, ready. Anto, ya, bo mester a bin pa hasi loke ku mi ta hasi semper. Anto e plannan ta serio, anto mi ta kere nos ta bay duna un bon competencia aña aki. Bo tin tres caba, rumbo pa cuater. Esey ta intencion semper. Amos, danki. Nos ta combersa cu Amos tambe. Ata mi otro amigonan, musiconan tambe cu tin aki. Bon tardi, bon tardi. Con ta rumannan? Bon, bon. Nos ta ey. Almir, ki tin? Bon, mi ta ey. Mas mencion di bosan den corante hasta cu Nan banda buska bosan fe Hulanda pa bin kuné ke sena ei. Ke sintimentu di ta di di sali un ratu for dje freeway bin kai den kayente karnaval aki? Bon ya, pa mi ta sowieso ta un placer. Sí. Di por ta un aña mas atrobe anto ku Icons. Ya, sowieso ta friu. Ma bin den kayente aki di karnaval un ratu. Cybren, un bia mas den tumba tokando e e sintimentu komo un yu di Kòrsou ku bo ta tokando afó anto ku awor bo ta den oportunidat pa bo bin bèk Kòrsou i pa bo ta den bo ambiente den den loke bo a kustumbrá kuné. Si no, sowieso mi ta hopi gradecido y tambe hopi proud di e team. Anto dan, bon, nos ta ban p'e. Nos ta, nos ta hopi excited. Di mes despues un hopi tempu di ta absente, nos ta e atrobe. Nos ta e bai. Si. Esei pues Cyber Today tambe Almir Faris, dos di e musiconan, dos di e percusionistanan tambe cu ta formando parti di e agrupacion musical Icons. Nos ta ban un rato cerca Tico, pendiente pa nos biña den un gis bek den sala di inscripcion pa e forma nos tuma nota di e inscripcion di e participantenan cu ta bai Tumba 2020 cu Icons. Danki na Luis, nos ta back akinan for di. Erdom di extra ku number uno amo. Tico, mi por laga bo bai. Mi tin ku bin back riba e grupo dje e kabayero dje Einan bo ta mira ku tumba nunka mas e por bai. Ke meni Limburgse Kabriten. Bo tin e kolombianonan aki ku ta hasiendo nan best incorporando den nos cultura, Sí, brother. sí, sí. Y, y, bueno, nan, nan ta bayendo carnaval caba, né? Sí. Eh, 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 ta me Kiko colombiano den Sí, carnaval a- a- marcha. mas grande ku nunca pasobra. Sí, Nan a invita tur di DJ nan um, latino ku ta traha na radio nan lokal na Kòrsou pa join e grupo. Pa join e grupo. Nan ta trahando grandi. Sí, sí, sí. No, esei ta berdad. Esei ta, esei ta hasi nos carnaval mas grandi sowieso tambe. Ui awor si nan drenta tumba, si bo tin un sistema fusion, manera ta splika, i mi no sa papia no, e guy ki tin un stem ki men wow, mi a tende. Amo, e guy tin mic aki. Vamos pa mic aki bou aki, bo ta tende ku e ta ramo. Like, vamos stop, vamos. Nos tuma e over pa Luis? I nos ta bai seka Suellen, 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 adelante. Adelante. Pastor Tico, anto tambe Tony, bo sa mester ami ta riba pleintje final di Curaçao Festival Center den e ambiente. Mi kier pa bosnan tira un bista rond kiko tur tin actualmente, tur e tentnan di diferente radio emisoranan, diferente bandanan di television, tur ta kinanan prendiente pa e shownan aki. Bo sa kiko kini nos hendenan ta yegando pa e infrastructura tanto nos tumberonan ku a bin pa inskribí, ku tur nan entourage rònt di dje, pero tambe nos públiko ku ta fasiná ku e aktividat aki di tumba. Mi ke mi ke pa mira e outo pará aki di Star Motors, pasobra e outo aki bo por gana e aña aki na Festival di Tumba. E tumbero mester a kòmbersá un rato asina ku e hendenan di Star Motors, nan ta para live en direkto pa nos wak ku nan tin akinan pa nos por kòmbersá ku No voy mal, representante no puedo di voy mal. Star Motors. Nos ta pendiente. Aha, y nos ta nos ta consultando ainda anti ki problema cu e sound pa loke ta trata. Maar ik kan je zeggen, het komt goed. Aha. Hey Benoni, mi mester hasi e pregunta aki. Cuando aña pasa bo a wak carnaval na kanto? Eh eh. Pasobra ora ora bo ta ora bo ta musico, ora bo ta participante, e cos ei. ora abo ta dun mee pa hasi cos grandi pa nos gosa grandi kaya. No, wak wak carnaval ta na aña Mi bisa bo sinceramente, awor aki mi tin ta Hopi aña pasá. 30 aña pasá mi mira kar 31 aña pasá mi mira karnaval na Kanti kanto kanto. ultimo bia. Sobrá tur aña bo ta den. Tur mi tabata den. Anto stop of no nos pone asina aki. E prome ku e 31 aña pasá ta esun ku uniko ku mi a mira kanti kaya tambe so prome ku esei semper mi ta den grupo hubenil si eh. Oke oke. Hubenil despues mi a para na kanto wak tur kos despues mi a drenta banda ku dieskuater aña. Dus eigenlijk ja, dje Mirando nan hecho, bou semper mirando ma hecho toca. ku bo no ta participa e aña aki, esei significa ku bo ta para kende kai tampoco, pasobra bo No, ta no, no, bo mi ta ta den grupo, mi ta den grupo. Mi bo ta ta den den grupo, grupo. mi tin awor aki ta bira di tres aña kaba ku mi no ta den tumba i si mi ta den Bo ta ku grupo era? di karnaval. No, grupo di karnaval mes. Si, si. Participando, Ku, ku bailando. vice versa, ku Oh, ku vice vice versa. versa. Si, si, si. Kon Tres kon aña kaba. kon kos ta bayendo? Lo ta blauchi. Masha dushi mes, hombre. Kon ta Para kon kon eh, Jens Pared! Jens Pared, Jens mi santi rato ambo. Amba! Párate quieto. No, ta asina ku nan ta bai, bo mesa. Digo, am, e entrevistanan ku nos ta tin, vooral esun ku nos tin ku minister, tambe un kos ku a bin dilanti ta ku, am, manera minister ta bisa, am, Amak no ta tumba so. Nos ta kere ku Fecco ta presidente, presidente di Amak pa tumba so, pero Amak ta henter aña. Ta Henter aña, si, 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 si. So, Amak ta representa musikonan por lo generalmente. Ultimo aki ta tin situacion di, por ehempel, dos bandanan cu tin un keskes cu otro ey, nan a intermedia den esey, entre otro pa cuminsa pa loke ta trata nan trabou cu nan ta eherce durante e aña Permit, naturalmente. ta tin un Permit tambe, temporada si. tambe, ta Tur tin eseynan. un niet geschreven wet cu dos banda djafon por presenta. Si, den december, Si. etcetera. Anto awor aki tabata tin diskushon tambe di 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 inskripshon. Mi sa si bo ta kòrda ta tin e e parti ku tabata tin un aktividat grandi riba e mesun dia di di apertura di karnaval tambe a a a bira un tiki diskushon pasobra. Einan einan señor Gomez tin un kai den. Si si pasobra eigenlijk wak algu algu por estilo nunka lo pasa na por ehèmpel na Aruba. Si. Si tin e weekend e tin e seshon di karnaval Ta inicio di karnaval of tin. sorry apertura di karnaval no por tin nada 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 otro. Mi ta kere nos tin un señal di paden nos wak mi ta mirando parti di detayenan di den clave tomando lugar inscripcion y nan bo ta mira tambe riba e laptop e sistema cu nan tin ta usando y nan of un ipad mi a bisa nos ban tira un bista wak por ta Luis tin informacion di esey y Suellen tambe naturalmente ta den field pa tambe combersa un rato Suellen adelante. Correcto Tico, danki p'e pase. Nos ta para akinan cu representante di Star Motors. Manera m'a bisa bosan caba, Star Motors e aña aki a pone un auto disponibel pa e hende cu gana Rey of Reina di Tumba 2020. Anto, mas cu claro nos ke combersa cu meneer Agar di Star Motors. Danki pa na cuminsa den e auto pone aki di Star Motors. Anto conta nos con bin na e campaña aki. Ya, danki na bos di Extra pa e oportunidad aki. Mas cu claro, foi di un par di aña caba nos tin ta papia over di esey. Huntu ku Amak, pero bo sa nos tin un par di tempu ta bira bira un ke otro ekonomia di Kòrsou i for aña pasá nos huntu ku Fèko a yega na un kombenio bo sa pa binti binti mester hasi algu otro, algu grandi ku ta stimulá e kompositornan, e kantantenan, e bandanan pa nan tòg por uni mas tantu bo a bai hende di ántes, esun hóbennan tur esun un oportunidat pa biba bo sa algu èkstra ku ta un edge riba tur otro aña. Ku loke ku nan ta gana den tur e sumanan ku nan ta gana, tur e premionan ku nan ta gana. Enton e biaha aki nan ta gana e oportunidat pa gana un outo nobo nobo aña 2020, un MG Morse Gear GT. Bo mester mira e outo nan, koló kora akinan, presis presis tur kos ku loke nan ta buskando den un outo ku backup camera, full ekipá, huntu ku Star Motors i Amak aki ta duna e rei òf reina. E kos ta nos no sa ainda ta kiko ta, nos no sa ta kiko ta, dus nos ta. Pendiente pa e resultado. Laga nos kuminsá ku e presentashon. Anto despues pa wak e resultado ta dura pa wak ken ta esun ku ta gana. Ku ta hòmber òf muhé, basta pa esun ku gana e gosta di dje i bai su presentashonnan i us'é durante di aña loke ke kuné. Hopi great di parti di Star Motors. Pero danki Dios mi tin bo, bo mes tumba carnaval como ta experiencia esaki? Bon mi mes ta un hende abo conoce mi hopi aña caba mi ta hopi trankil awor aki den wat betreft musica e parti di musica despues mi ta gewoon enjoy bai wak carnaval cu mi yu mi famia bai wak carnaval wak tumba etcetera pero ta e parti cu e periodo di Corsou cu mas hende ta uni cu otro entonces ta e unico periodo cu tur hende ta lubida e dolornan cu nan tin e sacrificio cu nan tin cu haci. Nos ta como pasa ban geniet, ban enjoy di bida e dos lunanan aki. Maart nos ta wak kita pas despues trohe. Bo tin rason. Aparte di e auto aki di Star Motor pa festival di Tumba, kiko mas Star Motors ta compara cune pa loke ta carnaval? Bon, durante di ruta di carnaval nos no tin cu wak esey. Nos ta keda pendiente. Claro, mas cu claro. Mi ta invita tur hende bay wak bo carnaval durante ruta di carnaval. Bo sa caba wak bo extra su website. Follow e, bo sa bo ta wak bo ta mira unda tur Star Motors ta ei activa pa e aña aki di Carnaval. Meneer, nos tin cu wak e marcha pa nos spot e MG ke Haval nan, ke Great Wall nan den marcha. Mas cu claro, bo ta follow extra bes tambe, so extra bes tambe ta den. Claro cu si. Nos ta pasa mesora pa Luis pasobra nos tin mas hende cu a yega pa inscribi akinan na inscripcion di Tumba 2020. Luis? Pasa no. Ok, nos ta bek aki den sala di inscripcion y mi ta para banda di Nisa. Nisa ta participa na eleccion di Reina di Carnaval, pero awe nos ta bezig cu inscripcion di Festival di Tumba. Anto e ora ey Nisa tin respondi pa nos. Nisa, pa ke bo a bin inscribi? Awe mi a bin inscribi pa mi tata. Pa Tico? Si. Mi a bin labora eigenlijk, anto ya, mi a tuma e tarea tambe di inscribi mesora. Inscribi mesora. Cu cua banda Tico ta bay? Kita composicion? Conta nos algo di su pieza. Ok. Tico ta bay cu Classic XD. Areglista ta Axel Piquero, composicion ta Albertico Olivier y ami, persona, mi mes persona, melodia tambe. Anto ya, e tumba yama Einan Nos Ta. Con bo ta experiencia e parti ki awor como compositor? E ta un e ta algu ku ya semper mi ta mi ta gusta skibi etcetera anto semper mi tata ta bin bek seka mi manera ey ku bo ta pensa di esaki bo ta kos di nos a traha huntu pa nos yega na e komposishon aki. E banda ku mi sensei a kaba e tumba kon kon e proseso ta awor aki pa loke ta trata Tico su partisipashon? E banda e banda no a kuminsá ensayá ainda, mi ta kere nan ta bezig si, si mi no tin masha informashon di dje, pero mi ta ta mi tin sigur ku dor ku ta di sinkuenta edishon e ta full aden pa e por kompetí pa e bai ku e korona tambe. Thanks Nisa, esei pues Nisa ku a bin inskribí pa su tata ku ta Albertico Tico Olivier. Nos tin mas di e kompositornan ku a inskribí o ta bin bin partisipá i nos ta pendiente pa un dje otro kantantenan tambe ku ta ei. Tishon, kuentani, bon tardi. Yes, bon tardi, bon tardi, bon tardi. Ata nos aki un bia mas. Di nobo. Di nobo, despues di kuater aña. Despues di kuater aña e sinkuenta edishon di Festival di Tumba. Loke ta parti di esaki pa bin bin partisipá. Abo e e konekshon entre abo ku Festival di Tumba ta ta hopi grandi pa kuminsá forti den Tumba Hubenil bin ariba. Kon e e preparashon i kon henter e proseso ku e partisipashon dje aña aki ta a bai? E preparashon pa henter esaki ta bes ta ta bayendo, e no a bai ainda pero e ta bayendo pasobra ainda nos no a kaba. Bo ta kaba ku e preparashon na momento ku bo ta Letterlijk kla pa bo bai presentá. Ama atrobe tabata tin un mensahe gewoon ku mi ta keda trese pa e públiko, pasobra òf pa pueblo di Kòrsou kompleto, so mi ta haña ku nos mester por kuminsá yuda otro. Anto ma esei ta e título ori di mi di mi tuma tambe ku ta bisa e meta. E meta anto ma e meta ta den e kaso aki e meta ta pa yuda. Anto esei ta loke mi ke trese dilanti. Lástimamente ku nos no mag di divulgá mashá di nos tuma. Si no lo mo konta bosnan e libremente, pero esei no tin mas. Kiko e meta kompleto ta, yo? E meta en prinsip, na final e meta ta keda pa yuda. Yuda. Bo, manera bo ta splikando e ora, abo tambe tin parti den e parti di komposishon, kon ta ku e areglo i bo vinkulo ku Icons. Si, e komposishon ta skibi di ami ku Frensel Wahoo, atrobe lama letterlijk djis pa e tema yuda atrobe. Mi tabata ta keda join force atrobe ku Frensel, kual tabata e promé hende ku a bai festival di tumba kuné na 2006. Anto ma souiso mi tin e yavi di mi ku ta henter aña e ta areglá delaster un tumba di mi, kual ta derde Titi de Palm. Ok, tur klase di éksito. Danki, anto mi ta konta ku bosnan sosten tambe. Alright, esei pues tabata di Tishon, si. Papia riba e diabel, trapa riba su rabo. Daryl, felis tardi, bon bini. Tumba 2020, hopi trabou? Si e trabou no tin, e trabou no ta kaba prome sa dushi den vibe di semper ke men kos ta kaba dushi ke tu bai. Si. Kuantu areglo bo tin pendiente pa e aña aki? Aña aki mi tin kuater, kuater areglo, kuater areglo, si. Ken ta hende nan ku bo a areglá p'e? Tishon, Unely, Ishair, anto ku Cristalin Corazon. Cristalin Corazon. Si. E proseso di move di un ensayo pa otro ensayo, kon abo ta eksperensiá henter e pidi? Bo sa esei ta un par di dushi en kilo pa mi, so bo ta keda un ratu si bo ta bai, e vibe ta keda kambia kada bia, bo sa. Otro un banda, otro un kia, ke mi vibe ta dushi, mi gusta e ambiente ku mi ta pasa den dje, ora mi ta keda kore kore bin hasi mi konan, sí. Thanks, masha danki mes pues Titi. Sí, danki Alvin. Nos ta Un placer. Esei pues tabata Daryl Titi de Palm. Nos ta ban pasa pa Suellen, ku t'ei. Suellen tambe t'ei aki den Curaçao Festival Center, pa di e forma ei nos duna e chèns pa kombersá un ratu. Ban pa Suellen. Sí, klaro Luis, akinan nos tin Ku un legendario pa loke ta trata Kòrsou su radio emisora, ken no konosé Angelo Virgini? Angelo, danki pa aseptá nos invitashon pa nos kòmbersá un rato asina aki den inskripshon di tumba. Un felis tardi na boso audiencia di Extra. Mi amigo Luis tambe un felis tardi a dje. Tambe ta un guy cu tin hopi ambiente, hopi conocemento Suellen di carnaval y su columnanan di tur dia di farándula cu nos a gusta lesa keseynan. Naturalmente un placer di por ta ey, berdad 50 edicion carnaval e ta nifica hopi. Net mi ta puntra bo kico e ta nifica pa bo Angelo, cuanto dje 50 edicion aki bo a presencia? Bo sa, laga mi bisa bo esaki, mi a bay studia cu mi 18 aña na Hulanda, mi a keda 5 aña, 23 aña mi a bin bek Kòrsou, Anto ku mi 24 aña, te awor aki mi tin na tur 26 segun mi, no, 36 aña. 36 aña bezig ku karnaval, praktikamente. Danki na, ke en pas deskanse, Frank Rosina, ku a kere e tempu ei den Jonge Kracht, ku awor aki bira Oude Bok, bo komprende? I ku e ku defuntu Edison Borrachera, nan dos ta nos leermeester den esaki. Caminda cu e tempo ey Antifaz 1010, ya ya 1010 no existi mas ma AM, a cuminsa cu nan transmision di carnaval y e ambiente djawe cu bo ta mira ta danki na Radio Hoyer pasobra ta e team di Radio Hoyer su Antifaz na añanan 70 a bay cuminsa camper pa prome bia den cura di Sint Tarcisius caminda e sede di Accion Musico ta ta na otro banda banda di Misa Santa Famia. Den kas parokial einan tabata e sede di Asociacion Musico. Anto Esei a pone ku un dia nan a disidí bisti manera Pathfinder, pone un tent, un wea sopi, anto nan a bai kamper, anto kuminsá entrevistá kada artista, kada kantante ku bini. I asina den inskripshon, anto asina e kos a kuminsá. E aña siguiente a kuminsá, despues a bin un radio emisora mas, Curom a enbolbí su mes den dje. Asina e kos a kuminsá krese te awor. Kon grandi e esaki para bira ku ta un aktividat ku bo no bo no bo no por hasi aktividat aki mas. E aktividat aki ta manera e pre-festival di tumba ku tur hende ta bin akinan bin topa, bin kòmbersá. Anto di mes e radio emisoranan tambe ta haña chèns pa kòmbersá. Virginie, semper mi ta mi ta gusta puntra karnaval. Awoki nos ta na 50 aña karnaval, kiko ta nifiká pa bo? Masha hopi kos mes atrobe. Karnaval foi mucha chikitu ku mi tata defuntu partisipando den karnaval, nan ta toka e tempu ei ku nan banda. Ami e ku mi ruman homber ku ta awor aki den era ku Layo ku ta e dirigente di era, nos dos ta bai riba trùk ku nan, ta kore trùk i palunan bèrdè ku ta tin e tempu ei. Nan ta toka ku dos speaker, kèrsá ta masha kos nan ta toka duru pe nan balia. Un ruta ku ta kaba Banda di radio hoy na Julianaplein, ta cuminsa na otro banda, pasa riba brug bin caba na Julianaplein. Despues e ta sigui bay caba na Princes Beach. Ke mende epoca ay pa cuminsa conoce carnaval, sera conociu carnaval. Pa despues nos como hoben e tempo ey mi ta corda ta tin un steel band cu yama Jessico Steel Band. Anto como mi ruman tabata drummer, eigenlijk awor keda base era ta drummer, anto ami tabata guitarista, of ta guitarista ainda. Pero den e cuadro aki Nos a bai toka ku e steel band ei, yama Jessico Steel Band, un steel band formá pa famia Jeserun Koster ku Simon, ku tabata steel band di, bo ta kere, Fons Simon, direktor di Banco di Caribe, ta nan steel band, sí. Anto Fons tabata un di e gran pilanan di e steel band e tempu. Su tata tabata motor tras di e steel band ei. Anto einan pa promé bia partisipá aktivo den karnaval komo músiko. E otro bia ta mira ku mi tata na ser un músiko. Despues di esei mi di no, mi ruman a sigui den músika ku tokamentu. Ami a bai Hulanda bin bek bai mesora den grupo di carnaval. Anto participando den grupo nos a balia e prome grupo tabata di Ciro Saltamoda. Sa bo a tende dje grupo ey? Un grupo cu nan ta bisa tem grupo cu skate no modi papia pero ora bo bai Ciro ta tin cu controla bo. E tempo e guy young bon body bo sa strak di train cu cosnan ey. E bo tin tin controla wak si abo ta pas pa cana dilanti di e sesion abo ta patras abo na unda. Anto e. Anto kiko ta e trahenan ku ku tabata bisti? Bo ta paga bintisinko elu. Pa bai den grupo? Den grupo di Ciros. Anto ken pas deskanse. Ciro mes tabata bin ku tur trahe for di for di Italia. Mi ta ku e bo midinan ku kos e bestel pa bo. Anto ta depende topiko. Anto mi ta kòrda un bia el a bin ku Tatiana Capote artista den un trein. Anto nos tabata konduktor di trein. Anto nos tur tabata huntu ku elenko Tatiana Capote den su banda. Den tere. Tabata un placer e tempo ei, no? Ku un artista konosí den e kaso aki. Despues di Ciro Saltamoda partisipá algun aña kuné. Nos ta bai yora den Jumper Hats, partisipando basta aña ku Jumper Hats. Den Jumper Hats a lanta un otro grupo ku a disidí di ban lanta nos mes grupo di gainan mas hoben. Nos a lanta yora e Sharp Jumpers. Nos a keda tres aña ku Sharp Jumpers, despues bai bek Jumper Hats. Despues trahando si programanan na radio. Anto Frank Rosendo di ku mi, bon, bo no a gana un dia di bin traha pa nos. Bo ta bo ta traha den carnaval gana sèn en bes di bai participa den grupo saka sèn. Anto eri mas inta pensa pensa mi di amo Frank bo sa mi ta perde ambiente dushi ku tin den carnaval. Una bes den marcha bo sa bo no ta bo no ta bo no ke sali for di ambiente. Bo bai traha pa radio sinti e dushi te awe. Ke me ami Angelo na momento ku mi a skohe bo pa nos hasi entrevista mi tabata sa ku ta Detayesnan, legendanan ku nos lo bai tende di bo historianan. Mi ta sumamente kontentu. E historia aki no ta keda te akinan. E kòmbersashon aki no ta keda te akinan. Nos ta pasa pa Airdrome, kaminda nos tin Tico ta lo bai kòmbersá ku tin hende pa kòmbersá kuné. Nos ta bai i nos ta bin bèk. Nos ta bèk akinan naturalmente. Promé ku nos bai. Nos bai un break? Sí. Nos ta bai? Bon, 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 nos, nos sa kita esaki firma mesora, ya nos ta bai break tambe mesora. Miri, nos tin Aneis Wester hunto ku nos, representando Jens. Aneis, konta ku Jens 2020, 50 edishon di Karnaval di Tumba. Bon, Jens ta, manera bo sa, no, sende, manera nan ta bisa, no. Nos tin fe december, Jens ta bezig ta para kaya, dus ya. Nos ta continua con nada mas E nada caba menos. e cabayero ki a lego mai participa festival di tumba, el a lego mai canta cu era, awor aki ta den vice versa, e ta come Tony pare pare. Sí, nos ta warda, Chance nos ta pare. warda si un dia e ta cambia su idea, anto rei nos ta bisa cu ta cu Chance tin cu bai bai pare Sí, caya sí, atrobe. sí. Te ainda cuanto tumba Chance a scribi scribi awe? Awor aki te ainda dos tumba. Nos Dos tumba. di Ray Lauffer cu Henry Bean. Harry B. Ok, ok. Yes, yes. Anto probablemente el ta keda asina of? Nos ta bezig cu un di tres tambe, pero bo sa mi ta Tin cu gusta, dicidí a mi promé ta, cu Shetor. a mi ta gusta laga cu pasa, pero nos mi gusta anticipa riba Ke cos. meni bo tin e coi tambe cu hasta Jens tin cantante ta duda ainda pa bai cu Jens? No, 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 no tin dudamentu, pero tin cu wak si con nan ta keda cla, no nos ta bai bon of nos no ta bai. Ok, cosnan keda no, so ami ta No comprende cuenta e bai cu e hopi, lenguahe. anto bai, nos ta bai bon Bai of bon. no, si, cla. Sí. Bin bon o no bin? Of no Manera ta bin, bisa. bo como ne? Dos tumba, ta tur e dos tumbanan ta ken a skibi nan? Bo sa di Rey ta cu Dwight Leoneta e ta, anto Henry ta cu Bibi Gonet, Bibi ma Gonet, la klopt, menciona ora klopt, si verdad klopt, cerca klopt. Luis, Sí. correcto, sí, sí, sí. Dus, Tremendo, tremendo. Nos ta ready Sí, pa sí. carnaval. Bastante un december tremendo tras di lomba ke men di si Sí, bo ta sí, sigui sí. den e flow. Sí, nada nos no ta bay cambia. Dus gewoon nos ta keda den e flow dushi cu nos ta den ey, gewoon positief, zwaai e kooi pa nan pare. Wak pa tur hende tin nan handdoekje of zakdoekje Eso. of kos. Kanti kaya pa ora Jens para Esey ta pasa bira kos yanki. nan pare. Esey Sí, ta bira kos. esey ta Para bira aki, kos. para aki. Para aki, anto laga Jens pare. Arey danki. Danki. Awor si, Éxito awor como si. negoshi. Awor si nos ta bai un break un rato, Shonang, nos ta bai un break, djis ora nos ta back, nos tin mas akinan directamente Nos tin e hoben di manda for hier. di Curaçao Festival Center. Un djis nos ta back. Bon dia! Ata meneer, e palu aki multifunshonal. E ta fet riba tur hèrmènt di Jonker Tuincentrum. Ata, ku si bo tin palu di fruta den bo kurai bo ke piki nan? Mi tin. Nos tin fruit picker. E fruit picker Tambe tin ta bai huntu ku e palu multifunshonal, mi ta kohe tur fruta, mester trapi mas. No mester di trapi, ke men te ora bo tin dos man links, bo problema ta solushoná. Bati un puña, señora, bo ke bisa mi ku un palu mi ta hasi Tur trabou. Tur trabou. Si frutanan kai abou, fruit collector tambe tin. Fruit Pa bo piki collector. tur fruta, hasta mango. Hasta mango, ke meni e ta kue hasta fruta grandi. Sigur, sigur. Ta Yonka mes mi dumi e señora. Yonka ta bo solushon. Yonka Tuincentrum, your one and only garden specialist. Pero man, tushe kofi kaba. Dale. Wow, wow. Dale koki no man. Opshon unu, Bai haltu kuminsá trip. Opshon dos, Bisa nò i gosa sigur. Opshon tres, Wòrdu gará i kai será. Como ti keda detené pa droga? Bo a trae bo loma. Amo yave bo sa. Lo meko aki bo sa. Nos ta topa wa. Sende! Gosa sigur! Nos ta back, nos ta back aki nan pa loke trata nos Air Dome me gusta no? Air Dome di Air Dome Corant di Nummer Extra. Uno Di gusto di braga, di gusto Koninkrijk braga. de Nederlander Extra of Sí, course. sí, amo. E un pinchi aki no, nos conocele cu su manera di ser Aha. riba social media. Anto nos no ta como sa con e oficio con awe pasobra Sí. a veces ta wega lasi pero laga e mes bisa nos. Ta cos serio el Cos serio? Cos serio cosa. Sí, Ike a bis Ike a bisa mi ayera nochi cu mi por binse cu dje un rato, ma bay e di cu mi Mi ta bai skibi un tumba pa bo. E di kende pa ki dia? E di pa mañan e inscribi. Anyway, nos a discuti un rato. El a manda mi cas cu el a manda mi cas cu un huiswerklijst. M'a traha e huiswerk, anto awor ke lo bin. Prome ku nos yega na e huiswerklijst, e hoben aki no mester di un introduccion, Yves Cooper natuurlijk. E huiswerklijst, bo mester a buska letras, zinnen pa bo tumba? Mi mester a pensa un tema, un nomber pa e tumba. Kon yama e tumba? Laga nos kuminsá einan. E tumba yama awor ke. E ta inscribí como Kòrsou ta bon bon. Abo ta bon bon? Kòrsou ta bon bon. Kòrsou ta bon bon bèrdat Kòrsou ta ruman. bon bon. Loke ta bai bini den e tumba no ta nada nobo, ta kosnan ku ami tin ta bisa hopi tempu kaba. Dikon Kòrsou ta bon bon? Sí, esei, esei. Klaro no, ami a bisa semper e Esei bo ta pais, splika. klaro no e pais ta bon bon. Nos sa tambe kiko ta e kosnan ku ta hinkando nos den problema. Nos Bos- sa. Pa, Sí? pa, pa nos sigui bai riba politik, pa nos keda riba tumba. Sí, Bo sí, sa tu- kanta? No, den baño no. Ta algo, ta algo, ta algo. Cuanto cantica como sa canta, Yves? Yves, mi ke come ir otro Chabelita, dia. Chabelita. Dalo pida Chabelita para No, nosotros. Chabelita no, otro cantica. Sa pa tumba mi gusta. Pa tumba, canta. A mi conocí mucho cerca, mi mi ta mi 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 conta un cos, bo no por tende disco bay gaña baca, bo ta cuminsa baila. Bo ta cuminsa baila henter anochi. Sí, Na mi sí. bisa bo, nunca un tumba no a dal mi pasobra mi ta basta nuchter. Mi naturalmente Tur e festival di tumbanan ku m'a bai komo reportero, m'a enjoy tur tumba. Tur tumba k'a gana, m'a gosa. Barbulètè m'a antisip'é mesun ku miles di hende. E tum, e tumba di Elia m'a antisip'é, anto ora el a subi, el a hasi asina ki kuminsa, m'a bis'é. Tin tumba ku bo ta antisipá meskos ku tur hende. Bo no mester sa masha kos. Pero e tumba ku a dal mi, Benoni, mi ta wak Benoni awoki pasobra e ta tumbero, e tumba ku a dal mi tabata. E tumba di Farley Lawrence, Bing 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 hala serka. Dikon e tumba no a dal mi den Festival Center? E no a dal mi den Festival Center. Naturalmente m'a enjoy di dje meskos ku tur otro tumba, pero mi tabata trahando anto den Kaya Grandi na altura di Landsra Landsloterij. Mi tabata saka potret, saka potret, m'a kana yega topa un grupo di karnaval. Anto e banda ku tabata toka n'e momento ku m'a yega ei, e tumba a zona los, los, los laga bai. Anto e hendenan den e grupo a hasi bueh! Na los, na los. E públiko a eksplotá. Dus Sí, m'a sí, sí, mira kon e públiko i e hendenan den e grupo a reakshoná riba e tumba. E ora ei m'a komprendé e tumba. E kos mes mes keda. E ora ei m'a komprendé e tumba Awo es los laga bai. Awo esun bo ta kanta, bo ta komprondiente si? No, e esun ku mi ta bai kanta ta un kos ku mi sa hopi tempu kaba, ta mi Sí. mes pensamentunan. Ok. Ami sa tur tempu ku mi kritika ta pasó Kòrsou ta bon bon, Aha. pero kosnan ku no tin nada di aber ku Kòrsou ta pone Sí, ku nos sí. ta den problema. Bo Korekto. komprendé? E pais ta bon. Si Sí, Kòrsou sí, no tabata sí. bon, nos no por ta selebrando 50 aña tumba, 50 Korekto, aña korekto, karnaval. korekto, korekto. Tur e otro kosnan mas, North Sea Jazz, tur otro kos mas. Ku kua banda bo ta bai? Wesu. Wesu. Sí, wesu. Wera. Ki ki dia? Ai ki zurun. Ai ki zurun. Pasa para para pa ki dia ensayo ta kuminsá pasobra nos di extra ta bai un par ensayo anto kere mi kere Dios hoben mi ta bin ensayo. Sí, bo tin ku bini pasobra e tumba no ta awor nos ta bai skirbié. Naturalmente e no ta bai ta difícil pasobra mi a bisa Ike, Ike di ku mi el a sigui mi e aña aña ke pasa ei, el a sigui tur e palabranan ku mi a grita, tur e kosnan ku mi a bisa, dus e sa mi pensamentu. Anto dor mi mester ta honesto, e aña ke pasa aki m'a m'a ekspresá hopi Hopi, hopi, negatividat, hopi, oke, oke, hopi oke. negatividat. Yo. Mi tabata sumamente destruktivo. Yo. Mi tabata hopi rabiá tambe. Pero bo ta, bo ta, bo ta, kon ku bai bin e letra ei ta bai fásil bo pone na riba papel? Sí, paso mi ta bai Anto pa bo bisa bai tin pueblo ensayo ku tambe. Kòrsou ta bon bon. Sí, sí. Anto ki dia ensayo nan ta kuminsá? Mi sa ainda, mi sa nada. Bo sa nada, bo sa di dress code, Mi no sa kono di bo sa nada. stage. Mi no tin ni sèn pa inscribí. Kuantu Kom, ku ta kom. kosta? Ey, ey, lo mai, lo mai esei. No, pero Kuantu ta kosta pa bai tumba? Nada. Nada. Ah, bon, ok. Pa bo inscribí nada. Ok, ok. Te ku despues ku nan ta bin, puntra Despues Ike, ku nan ta bin. puntra Ike. Ora bo tende pet, un cosa, un cosa ku ta zona manera Oh. un pito di un truck, ku ta zona manera trompet. Eh, no, pero E nan sí, no sa sí. preocupá. Ey, pero éxito, éxito, éxito. Sí, mi mester dje. Éxito, Wow, éxito. danki. O sea, no sé si, o sea, yeah, no ta gana. Sí, No, sí, que- sí, sí, Yo sí, te sí. imaginaba, mi papá pasa un bar radio acá, pero más o vai tambe, No, aki nan ta promé kaminda pa bin, bo sa mi Ah, primisia. ah, no, vai seguir disso para riba aqui mesmo. Primisia, Bota daí. Yves Salta Cooper, bombom. Éxito. Yves Guillaume Cooper Bombom te no pasa, está. Ese está Yves, somos, no, tremendo. ¡Qué locura! Ey, ke lokura. Anto awe ta puntra pa over di sèn, nos tin e banki ku ku nos Sí, sí, dos sí. ta para riba dje. E banki ki, e Vamos lá banki que na aki, wak un rato. Pincho ta bayendo tumba, anto Pincho a traha 50 dje bankinan aki ku e ta bende 50 florin pa un pa e Sí. kubri su gastunan. Ta un kreatividat ku ami ta haña. E ta bai tumba. E ta bai tumba. Sí, sí, tamba Pasa numa que nos tin hermano nan ki Ku ku mi Ravelo ta y tambe Gabrielo Cuco Cruz. Cachoy nos aki tambe. Welcome. Bo ta sigui un bek riba Pincho. Nos cuminsa na pabien, pabien dje di Ravelo su arreglo, si nos a papia cu Rey Tumba caba ora te Great, trempan great, ahí. great. Thank you, thank you. Hopi danki. Tremendo. Anto, bosan dos hunto aki tambe ta un, ta un peligro semper, no? 34. Sí, E no. 34. E 34, correcto. Ey, asina e tumba yama tambe? Gabrielo Cuco Cruz. Aha. Ah, bon, lesa bon. Mil y un motibo pa sigui. Mil y un motibo pa sigui. Esey ta tumba? Esey ta tumba. Laga nos tende, laga nos tende di Gabrielo Cruz. Bon, saludo, danki pa oportunidad, p'e tur esnan ku ta mira ora aki, danki Tico, danki mi brother. Pa di 34 bia den festival Tumba Bera. Anto mi ta bin fuerte, mi titulo Mil y un motibo pa sigui. E ta bai over di mi mes y naturalmente mi ta us'ele pa por motiva otronan. Sí, sí, sí. Esei ta mi tumba hunto ku Ravel Antoine, Winning team hunto ku December, Gio. Milan. Dus bo sa kaba ki bo por spera di Cuco Cruz un bia Ku mas. Gio, babisa? Gio. Gio, Gio, Ok, sí. ok, tremendo. Awor ki ta prome, a bai ki bai ku Gio kaba? Mi bai ku Gio na aña diesnuebe noventa i sinku. Wera, hopi tempu pasá. Ta hopi tempu pasá, Era sí. Explosivos ori of Gio mes? No, e ta Gio kaba, sí. Kaba, ok, E aña ok. prome mi bai ku Explosivos, Aha. despues mi bai ku Gio. Gio. Ke mi ta por a bai ku tur dos. Ah, mo tremendo. Sí. Awor Gabrielo, ah, conociendo bo, bo sa skibi tambe fuera como ta participando. Bo tin, Sí. bo tin composicion tambe los di bo mes composicion? No, e Otro aña aki cantante? mi tin mi e úniko komposishon ta esaki, Mil y un motivo. Mi kier a konsentrá riba mi mes e aña aki. Ok. Pa di 34 bia eigenlijk poniendo e record Un riba mi record tambe, nomber. juist, sí, nee, mi tin bisa. Aña pasá mi a igualá di Harry Zimmerman. Aha. Anto e aña aki mi tin e oportunidat pa bai di 34 bia, dus mi a disidí di focus riba mi mes pa mi bin mas fuerte. Ok. Mi mes a Ravelo. skibi tumba, sí. Ravelo, arreglista di Gabrielo di mil campaña. Mil campaña, mira Pero lo que manera bisa caballero también va gana e, e tumba ganador di juvenil. Exacto. Pero mi te imagina mi que tin más arreglo también den festival di tumba Sí, 2020. sí. Correcto. Botari, botari. Tur televidentenan, oyentenan, tur presente. Great. Nos tei un 50 edicion di Tumba, Tico, Dushi. Sí, sí. Ayera naturalmente hopi contento cu nos nos rey Tumba chikito a a haci su best, el a gana merecidamente. Sí, sí, sí. Anto banda son ta bon, mi ta hopi contento cu e pide. Awor cu nos ta sigui cu e Tumba grandi, no? Awor, Grandi, awor, awor cu ta Tumba grandi, sigui. awor cos ta bay bira cos mas serio atrobe. Sí, sí, sí. Caminda nos tin tres arreglo, eigenlijk. Nos Eigenlijk, tin, nos ok. tin tiki menos compará cu aña anterior. Ok. Pero tres cayon. Sí. Tres cayon nos tin bin cune. Tu Nos tres papia di Cuco. Cuco, Gabrielo Cruz. Aha. En nos tin Danny Yanga. Ok, ok. Tremendísimo. Nos tin Irving Lubiano. Ah, Irving, sí, Dan sí. tu tres, Sí, Gio sí. tambe, que me Ah, di, ok, ok. e biaha mi ta na un cas, tranquilo. Aha. Anto mi por bisa tambe cu aki, cu tur tres pieza awor pasa caba. Sí, ok, Tur, bon, bisa, hopi bon. nos a escribi nos tres tumba na orate, mi por bisa tur tres Klaar, awor pasa, bai. pero te bou. Corista, banda, tur, brazo falta llega, con nos Hopi bon, bai hopi cu bon. bai- Nebe ta bai puntra, sigui paso, perfect, sí. ma como digo, tin basta banda cu no, no a cuminsa mes ainda. Eh, coi, Por mi band, cierto, juist. cu ta, cu ta, ta basta Lamentable, mevelo, no? pero Lamentable. Paso e tempo ta cortico, verdad, Sí, pero sí, sí. Op e rush awor aki, dico, echt no, nos ta No, traha no. tiki trempan. Sí. Nos por bisa foi december eigenlijk, nos ta klaar. Sí. E men di, tanto e grandi nan como e chikito, tur hende nan piensa nan foi december, klaar, januari, Hopi bon. nos no tin costumbre to di Sí. ban traha tumba nobo, ban pensa, bo sa? Dus nos por Ok. bisa cu nos ta bon. Nos ta Hopi on bon, track, hopi hopi bon, bon. zuiver, zuiver, zuiver. Éxito, of je aki, mi sa si Gabriel ook bisa algo mas, so No, no, e 34 y mi que me coita. Sí, No mi ta, me mi ta, me mi pone un ta- premio babo. Pa mi ta un honor di por te un bia mas riba stage. Mi ta hasi tur lo máksimo pa entretené e pueblo manera mi gusta semper. Festival Tumba ta na mi kurason i mi ta hasié ku hopi amor. Mil i un motibu pa sigui. Wak mi e 34 bia. O no Tony? Sigur sigur brother. E nos bai nos bai seka Luis tambe so Luis tambe tin mas informacion mas inscripcion drentando aki tambe naturalmente pa loke trata dia di awe di bo di mi ta mirando den pantaya tambe. Vamos a mantene ti Luis. E nos ta ei for di porta di Curaçao Festival Center caminda cu agrupacion musical Wanna drenta awaki mi ta di bo ta para dilanti pa bo ta mira den pantaya pero mi ta parti patras di nan para aki Pacho t'ei Virgil t'ei Mama Elia t'ei Mama Elia ainda na gusta con masha e grabacion si mi tin di mand'e pa pa wak Mester Denise ki tin konta. Un felis tardi na bo y tambe na bo televidentenan y tambe bo oyentenan. Konta ku Festival di Tumba 2020 ki bo bisa nos achatay? Festival di Tumba 2020 a mesa achatay den gran forma atrobe contribuyendo ku nos festival. Anto e aña aki Festival di Tumba 50 pa mi ta un honor un dje hobennan e aña aki por cierto mi di dies aña participando cual hopi hende no lo bay kere mi di dies aña participando anto pa mi ta un honor. Pa mi bolbe te e aña aki 20 binti ku kosnan heavy pa e pueblo. Bo kompositor i areglista di tumba ken ta? Mi kompositor a keda e mesun kompositor di aña pasá kual ta Oko Dap. Anto mi areglista e aña aki ta Demandi Randall Korsen. Ok, super great. Nos tin Virgil tambe huntu ku nos. Virgil ku mama Elia huntu un kombinashon. Bon tardi, bon tardi, bon tardi a tur e oyentenan di Extra. Nos ta ei. Kon ta ku e preparashonnan di tumba? Bo san dos su Presentashonnan? Sí, sí, hopi, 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 hopi bon mes kosnan ta kana seta. Mi tin tres pilá fuerte pará mi tras, kual ta mi kompositor ta Mama Eli Senia anto mi areglista Randall Corsen. Konta ku e tumo dje aki Elia ta ei pará huntu ku nos akinan, pero bo mes bo impreshon Mama Elia ku su letranan, ki awe bo bisa mi? Sigur, sigur, mi a yegi traha ku Mama Elia vários biaha kaba, anto nos a yega hopi leu. Mi ta kere aña ki nos yega mas leu ainda paso ta algu monstruoso el a skibi pa mi. Doña Elisenia, un di bo kabainan di bataya. Sí, hopi kontentu mi ta. Hopi bia bo ta bo ta anhelá pa bo haña e e kantantenan aki, pero e mi tene hopi ratu kaba e ta seka mi, e ta tuma tur mi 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 eksperensianan, esei mi ta gosa di dje. Anto pa esei pa e aña aki Tur rende tin ku tene kuidou ku Virgil pasobra e ta bai konektá ku e pueblo, e ta bai konektá ku universo, lo e bai konektá ku e korona tambe. Un tumba so Eli a komponé òf Eli tin mas tumba? No, mi tin tres tumba na tur, Virgil, Sheromey anto tambe Ilonka Bernadina. Tur kas e éksito na bo Virgil i tambe na mama Elia ku bo komposishonnan. Danki, danki, danki. Ok. Di bo di. Tambe ta e huntu ku nos aki dan Rei di Tumba. Rei di Tumba ta bai despedí, Rei di Tumba ta partisipá. Kiko e situashon ta? Bon, Rei di Tumba ta despedí partisipá, manera semper. Bon. Dunando un bon papel. Purba na mantené e ami yama e trayektoria i e karera ku mi a bin ta konstruí den Festival di Tumba. Esei ta importante pa mi. Anto ya, aña pasá nos a logra sali di e porta grandi, anto e mesun ánimo ku semper, e mesun letranan di semper. Ami ta keda pone énfasis semper, Festival di Tumba, Festival di Komposishon, letra, ambiente. Mas ku klaro, pero bo mester un kombinashon di nan tur dos pa bo tin e pakete total. Dus esei ta lokual ku mi ta bin konsentrá i subrayá riba dje. Pa bo gana, anto despues bo tin di bin bèk e siguiente aña. E preshon t'ei, bo ta sinti ku bo tin di keda wak. Mi tin un par di bia ku mi a sali promé finalista, mi a gana awor, anto awor aki mi no no e tumba gana so, pero bo tin tur esnan tambe ku a sali promé finalista. Kon mi ta Surpasá òf mantené mi mes na nivel. E ta un kos ferfelu? E ta hopi ferfelu, pero ya, ora ku. Bo ta skibi skrap, skibi skrap, skibi skrap? Sí, sí, esei ta lógis. E skibi skrap ei ta forma parti di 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 kreashon. Anto, ya, si bo purba mantené bo mes un nivel, esei ta, e ta un challenge pa bo mes, no. E ta, e ta un reto pa bo, pa bo por tene bo mes skèrpi. Anto no keda konforme ku kiko ta, no keda konforme ku, ah, no, mi a bin. Anto that's it no, bo mester bini riba un nivel alto anto Ya, manera mi a bisa for inicio ta e resultado al final lo ta den man di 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 hurado, pero bo tin ku hasi bo maximo semper si pa bo mantene bo nivel. No tabata facil locual ku mi a hasi dies aña largo mantene mi mes den top sinku, dus esei ta un record ya caba ku niun tumbero no a hasi prome antes. Pues e ta hopi, ya, e ta algo grandi, e ta algo duro. Pero al final di ora bo ta bo ta mira bek riba un carera cu cu ta bunita, e ta bunita al final. Por ta no hopi gana, pero hopi premio. Pues pa ami esey ta importante, pa laga un un marca den Festival di Tumba y aporta na e grandesa di festival. Di bo otro clase di exito, pasa pa tempo por inscribi pa di forma ey nos continua cu mas. Nos tin mas awor aki nan ta algo rato pa nan para, fotografonan tambe ta hecha su rato. Ya, dal bai numa. Esei pues ta e agrupacion musical One cu ta bin bin para hunto hunto cu nan areglista Randall Corsen sacando potret pa di e forma ei e parti tambe di inscripcion aki keda inmortalisa. Nos ta ban pa Suellen cu tin mas pa nos aki inscripcion di Tumba binti binti. Claro Luis, bo mes sa ami tin e parti di combersa cu e hendenan cu ta den plenchi, anto naturalmente nos ta combersa cu Arturo di Radio Active uno sero cuatro punto cinco. Arturo, como ta experienciando e inscripcion di tumba aki? Bo sa tremendo, pa mi ta un placer di experiencia esaki pa di tres aña. Mi ta tin hopi tempo sin tabata presente den inscripcion di tumba, anto e ultimo tres añanan aki ta un placer di experiencia, anto awe Bo wak kada bes vooral a mi ta toka di e parti di media kon mas i mas e medianan tambe ta dunando un show pasobra antes tabata esunnan e tumberonan ku ta bin inskribí ta bin ke show awor aki tur e medianan te sea radio, televishon òf manera bo sa mes e matutinonan tambe ta poniendo un show anto esei tambe ami ta haña ke ta engrandesé henter e evento aki. Komo san ta prepará komo Radio Active pa bin inskripshon di tumba? Bo sa e ta un preparashon logístiko, e ta, bo sa bo ta prepará riba papel, bo ta parti trabounan, pero ora bo yega tur kos ta kambia. Ke men di ta esei nos a prepará p'e kaba mentalmente shownan kòrda bon, nos a prepará asina aki, pero kòrda ku kos ta kambia. Manera awe el a kambia kompleto, anto pero tur hende ta kai den drive un be pasobra ya kaba nos a prepará p'e tambe. Ta bon. Bosnan ta konta ku kuantu miembro awe ku ta transmití pa bosnan? Awe sigur un seis miembro pasobra nos a bai tantu riba e diferente medianan, plataformanan di streaming i tambe radio. Ke nos tin un crew di kuater ku ta dilanti pantaya i tambe nan bos na radio. Sinku na total na radio anto kuater via e plataformanan di streaming. Pa loke ta trata Carnaval mes, cua ta e diferente programanan cu bosan tin na radio? Boso mi conoce Radio Active ta gusta nan programanan di Carnaval, cu e invitadonan tur dia, con esey ta bay? Osea nos tin e programa di Farandula caba, anto esey diariamente tin diescinco pa binti minuut te mey ora di informacion. Nos a purba di no hacer mucho largo, nos a haciele mas al caso. Anto durante dia nos a programa un cantidad di tumba cu mester zona durante dia p'esaki pa duna tambe e parti di e temporada di carnaval. Esey nos a programa dje manera ey. E invitadonan ta welcome tur dia entre diesun pa diesdos seca nos tambe tin e programa di farandula tur djamarsa nochi for di shete or pa dies or. Pues nos a nos a coordina y prepara mas pa e programanan. Arturo, bosan statement ta bosan bus di radio e tei awe den Festival Center? Manera bo a ripará e ta presente, e ta e ta e ta fungi awe komo controlekamer. Tur kos ta pasando pafó riba stage, dus paden awor aki ta kabelnan tin ta kore pasobra el a bira e control room ofisial di tantu video i tambe audio. Aparte di inscripcion di tumba, nos ta mira bosa mas na festivalnan di tumba, eleccionnan di rey, reina, prins cu pancho, kico mas? Corecto, nos ta bay tey den tur e actividadnan di Carnaval binti binti. Canti Caya tambe nos ta bay ta presente riba den e rutanan tambe nos ta bay presente. Asina ki di nos parti tambe na nos manera engrandece Carnaval di Corsou. Arturo, danki pa bo entrevista, anto bo mesa mi ta kita mas tempo di bo. Danki na bosan tambe, felis tardi. Esey tabata Arturo di Radio Active, anto nos ta keda aki nana hunto cu bosnan riba e plenchi aki nana. Bosan mesa mi ta kinanan hunto cu, mira ken nos ta topa aki, Tishon, cu ta un di mi cantantenan favorito. Con ta Tishon? Tur cos ta bon? Na, Luis a combersa cu bo caba di bo participacion. Tishon, bo ta conoci cu den bo fiestanan. Ku bo ta kita lomba sunu. Kiko nos por verwagt e aña aki den Tumba di bo? Festival di Tumba tambe ke ta kita lomba sunu si. Serio? Si, nos ta kita lomba sunu den Festival di Tumba tambe. Kon yama bo tumba? Kita lomba sunu. Ay geluk e ladies nan tin ku bin trempan e ora. Si, juist. No, e tumba, e aña sowieso Festival di Tumba mi no ta hasi el na e manera ei pasobra e ta keda tòg un algu un tiki mas serio. Anto ma e e meta e den mi e meta e titulo di mi tumba ta e aña aki e meta. Anto kiko mi ke menta ku e meta? E meta pa ami ta e ora pa yuda, e meta ta pa yuda. Ke men mi ta atrobe tabata ta un un inspirashon ku maña pa asina pa nos pa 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 mi ta haña ku nos mester kuminsá yuda otro. Anto ma esei ta loke mi kier a trese na e Pueblo di Kòrsou, anto no tin un manera mas mihó, so mi por a skibi na kantika tambe, pero no tin un manera mas mihó pa bo hasi den festival di tumba, so aki nan bo ta haña e showcase kaminda henter e pueblo ta skucha bo, anto ma tòg e ta un mensahe pa e pueblo, dus aki den bo san Daniel. Kon bo ta prepará e dia ei, Rishon? Por ta mi ta bisa algu no bo ta bai lanta mehinta, bo ta bai kana kanta e laman, kon abo mes ta prepará pa e dia ei? Mañana mi ta subi avion bai Hulanda, anto na Hulanda e nannan ku mi ta ora mi ta den mi zona, ku mi ta den mi vibe, e nan mi ta sinta prepará mi presentashon. Awor ke mi a bin Kòrsou nos a skibi e kantika kaba, mi ta kla ku e kantika, awoki ei mi ta bai. Tambe awor ki nos tin ku e vibe di manera un tiki konopé anto ora ku yud'é. Konopé anto yud'é. Tishon danki bo a tende. Nos ta pasa pa Luis anto ma ku tin mas na aki na inskripshon di tumba 2020. Partisipashon i aporte di un areglista na Festival di Tumba bo ta midié den e papelnan aki. Ora ku tin aki nos ta mira ku nos tin sinku areglo kaba pa loke ta trata i tambe komposishon. Mi ta tumando nota di dje i nos ta papia di Gregory Colina ku ta un di e musikonan ku tanto komo kompositor komo areglista ta duna su aporte total na Festival di Tumba. Gregory, felis atari. Luis, un felis atari na bo tambe i na tur bo oyentesnan i televidentesnan di Extra TV. Bo a bisa bon Extra TV? Sí, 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 sí. Como mi tambe mi bin ke nombre, ho? Ah, sí? Sí, bo ta kòrda? No, nos tin bai buska un derecho autor riba nan. Un, un, riba nan tambe, pero anyhow, un saludo, felis aña, felis carnaval tambe. Gregory, binti binti atrobe, mi ta, mi ta hasi menshon awor di musikonan ku ta duna nan aporte inkondishonal na Festival di Tumba i abo tambe ta un di nan. Kua bai aki? Mi tin sinku dokumento den mi man kaba. Tin mas tambe si bo a kompartí. Total mi tin mi ta kere sinku pa seis tuma, depende tur esnan ku bini, tin un ku por ta bini den pitu i mi tin kuater komposishon. Dus un di nan ta kombiná tambe, esei ta huntu ku Wendy Jane. Dus mi tin tres komposishon di mi mes, anto un kombiná ku Wendy Jane. Kon a bai pa e periodo dje aki e kantantenan ta keda mesun grupo di kantante ku bo ta trahando kuné? No, mi tin e aña aki Amos Valentin ku a bin kas bèk komo un di mi rei tumbanan ku ta un di e promenan ku ami sa ke komo rei tumba komo areglista. Mi tin Ismael aki Zurun tambe ku a bin su kas bèk i unda e tambe ta partisipá pa e di sinkuenta edishon. Nos tin Chony Nar ku nos tin ya un par di aña kaba ta trahando kuné. Wendy Jane ta nobo den e tim. Nos tin tambe Michelangelo Samsam Brasa Brasa Martina ku mi ta bezig inskribiendo aki tambe den e tim. Anto tin un mas ku mi ta pendiente. E selebrashon di sinkuenta aña di Festival di Tumba e ta un, laga nos bisa, un un edishon di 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 e festival i tambe hecho ku nos ta den aña binti binti ku ta un dekada nobo ku tur esena ei e ta trese kuné e laga nos bisa e ta algu speshal. Kiko e ta trese pa abo komo kompositor i i areglista pa loke ta trata bo parti dje trabou? Bon, e e trabou basikamente Luis tur aña ta kasi mesun kos bo tin ku hasi, bo tin ku hasi bo bo tin bo tin sierto formula ta vòlg. Pa bo yega na e éksitonan, èki bo a tuma tempu pa hasiel e. Bèrdat, sinkuenta aña ta speshal pasobra ta un bia nos lo mak den e sinkuenta aki. E próksimo sinkuenta mi ta kere nos yun lo no t'ei, ta ora ta shen aña. Anto ya, e ora ta un otro un otro relevo lo t'ei, pero bèrdat pa e generashon aki e di sinkuenta ta unu grandi si. Otro punto tambe ku ta importante i ku mi ta haña sumamente great i ku awor nos ta haña chèns tambe pa por bisa bo, Gregory, mi ta kere E aporte ku abo ku Ravelo ku Ai ku Gilonnan a duna pa loke ta trata revisá e reglanan di Festival di Tumba i bini aserka ku laga nos bisa partinan inovativo tambe ta yuda di di trese dinamismo den e festival. Sigur sigur, nos nos a bin ku un gimmick, nos a bisa ya laga nos pone un wild card, pone un partisipante adishonal ku ta bai final. E aña aki anto nos a pon bin ku un fórmula kon ta bai eskohé e partisipante ei. Mi ta spera ku e fórmula ei duna su resultado, ku haña su apoyo tambe di pueblo di Kòrsou kompleto. Anto e otro aña nos por sigui. So e intenshon ta pa nos amplia e festival ku un dia mas. Dus en bes di kuater dia e ta bai bira sinku dia ora. Kual un di e dianan nos ta bai lag'é kompletamente grátis pa pueblo bin bin gosa di festival di tumba tambe. Hopi great, masha danki Gregory i bo mester a sigui duna bo aporte. Pasobra bosnan ta e e fundeshi importante pa loke ta trata Festival di Tumba. Mi ta hasi entrega na bo bek di tur bo komposishon i areglonan ku bo a firma kaba i nos ta pendiente pa wak si tin mas pa firma. Sigur. Danki Luis. Danki. Esei pues ta Gregory Colina ku kende nos a kombersá kuné e tambe dunando su aporte komo kompositor. Dunando su aporte como areglista, como musico y tambe, manera bo a splica awor den e parti final tambe, su apoyo que ta duna na e organisacion tambe door di hunto cu otro coleganan nan sinta y analisa y check henter e reglamento pa loke ta trata e participacion di na Festival di Tumba. Nos ta ban den sala di ambiente cerca Tico y un djis nos ta e bek cu mas di inscripcion di Tumba 2020. Danki, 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 danki na Luis naturalmente nos ta e bek, pero prome cu nos bin bek Nos a ban break un rato nos bek aki nos a kombersá ku ken bo bisa mi. Ku e banda mionario. Jesus ta bek shorando Jesus ta bek. Bon dia! Ata meneer, e palu aki multifunshonal. E ta fet riba tur hèrmènt di Jonker Tuincentrum. Ata, ku si bo tin palu di fruta den bo kurai bo ke piki nan? Mi tin. Nos tin fruit picker. E fruit picker aki, huntu ku e palu multifunshonal, mi ta kohe tur fruta. Mester trapi mas. No mester di trapi. Ke men te ora bo tin dos man lengs, bo problema ta solushoná. Bati rumpuña, señora. Bo ke bisa mi ku un palu mi ta hasi Tur trabou. Tur trabou. Si frutanan kai abou, fruit collector tambe tin. Fruit Pa bo piki collector. tur fruta, hasta mango. Hasta mango, ke meni e ta kue hasta fruta grandi. Sigur, sigur. Ta Yonka mes mi dumi e señora. Yonka ta bo solushon. Yonka Tuincentrum, your one and only garden specialist. Ya Roman, tushe kofi kaba, dale. Wow, wow. Dale koki no Roman. Opshon unu, Bai haltu kuminsá trip. Opshon dos, Bisa nò i gosa sigur. Opshon tres, Wòrdu gará i kai será. Como ti keda detené pa droga? Bo nan trae boloma. Mo yave bo sa. Lo meko aki bo sa. Nos ta topa wa. Sende! Gosa sigur! Ok, nos ta aki na Porta Trobe ku e agrupashon musikal Excellence Band ku a kaba di drenta aki. Dadiana babay aki. Ata Dadiana aki. Ok, nos tin Excellence Band ta drenta. Dadian, bosan t'ei kuantu tumbero tin p'e aki? Nos tin sinku tumbero en total p'e aki. P'e aki. E promé aña bou di Excellence Band ku bosan ta partisipando, pero aña pasá e kaba bosan a toka e partisipá. Kon ta bayendo ku e preparashon e aña aki pa loke ta trata Festival di Tumba? E preparashonnan no a kuminsá ainda, pero nan ta bai kuminsá den full swing. Awo aki djaluna nos ta bai kuminsá full swing ku e tumbanan. Bosan a kaba tumba hubenil promé anto pa bosan bin esaki awor? Korekto, korekto. Awor ku e dedikashon ta bai ta full na e aña aki. Ken ta e tumberonan ku ta partisipando ku bosan? Nos tin Elly Lakker, nos tin Patrick Raven, Christeline Kool y. O areglista. Bueno, no sé, nos a confrontado un tiki problema un bia mas pa loke trata e transmitor pa yega na e camara cu Luis tey. Pero aki nan seca nos, nos tin nos amigunan di Icons. Icons, e banda di millonario, banda di millonario ba yega cos? Den un matutino, wak, nos ta comenzá ofer hoy, bo mester tin e rivalidad positivo ey pa tene cos hot. Anto, anto e cos cu Shati ta haci aña pasa. Anto no, anto ami ku Morgan na radio nos ta shoot e e koi ta heavy so. E koi ta tene e kos dushi. Sigur, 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 sigur. Bo tene den boxeo, den den mi a bisa bo tene den deporte, den farándula, Sí, sí. den pelikula. No lubida Arnold Schwarzenegger ku Sylvester Stallone ta ta letterlijk e banda millonario ku Jens. Sí, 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 un style. Pero bo ta antes un banda, Ok. caballerosnan Axel, Juju V, bon bini. Welcome. Danki, danki pa e oportunidat. Nos ta den gran forma aki. Completo. Binti binti naturalmente ta bira interesante sigur pasobra con cu bay bin ta 50 edicion. Den siman ey mantene nan ta conversa dibo por cierto Juju Vigo bay hera bira e e of kibra e record di e tumbero mas yong Mas cu joven, por si. a gana Festival di Tumba cu Cora Cora den Caya Cora entre otro. Awor aki bo ta bay haci cuanto aña caba den Festival di Tumba? Bon for di 2003 mi a keda sin participa dos bia. Dus eigenlijk bo conte tampoco dia mi a bisto hende. Awor aki Dies. Spico na sigur. Diesseis bia. Sí, sí. Diesshete bia. Ok, ok. Sí. Tres, toch? Diesseis bia. Sí. Diesseis bia. Sí, diesseis bia. Sí, mi diesseis bia den festival toen, sí. Tremendo, tremendo. Awor mi ta bisa bo, ta kora Tony puntra mi ora ti ta kuati tumbanan ku ami a participa ku mi a bisa esaki de tumba, pero toevallig mi a sali pa un finalista, bo a sali rei tumbe aña wou riba bo. Ta un ta bo prome aña i bo tin e chance awor aki pa bo bai laat ons bisa Kita foi de club di un. Bai club di Bai club di dos. Bo so den dos. Mi So so den no dos, tin sí, nueve sí, ku sí. tin No dos tin nueve ku ainda. tin dos. I despues bo ta haya nos den club di tres, Sí, sí. despues bo ta bai haya Tin eigenlijk hopi bo den uno, Sí. tin bosnan den tres, Sí, ha. anto despues tin Ta boy dap su Emperador. dies. Sí, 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 sí. sí, sí. Icons ta preparando ora kinan, Sí, naturalmente, full bo swing. san tin un, un, como bisa, un fin di aña ku a, a kana hopi bon sigur. Bo san a bia Hulanda, Sí, Boneiru. sigur. Bo san ta tin diferente biahe. Kon, kon ta bayendo ku Icons den, den, den tur e totalidat? Nos Bon, por bo asina. sa nos despues di e restructuracion tambe, bo mester sa, bo ta keda den, den on the ball ku trabou, pasobra ta un team nobo bo lo bin, ke men bo bisa ta un banda nobo atrobe, pero ku exito. Sigur sigur poniendo e cosnan cana nos ta satisfecho, nos a gana algun premio tambe, presentacionnan, acogida na nan, fiestanan sold out, dus nos ta nos ta hopi contento, nos ta hopi contento, maneho nobo haciendo su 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 best pa demostra ke men di e banda bira full hoben, anto bo mesa. Tur hende tin experiencia den dje si, pero un vibe hopi great, un vibe hopi great, anto ku hopi kosnan inovativo pa Kòrsou, pa mundu, anto riba dje nos lo keda tambe, si. Kuantu tumba Icons ta bai presenta? Un man yen. Sinku tumba? Si. Ok, anto kon yama bo tumba Churik? Mi intuishon. Mi intuishon. Anto mi ta gaan vanuit voor el a pasa mic pa bo, abo ta esun ku a skibi e tumba? Korekto, korekto. Mi ta e kompositor i areglista dje tumba. O Jujubi, bo pasa banda dje MG kaba, bo gusta MG? Bo gusta auto color cora? Ata mi ta, ata mi ta admir'é aki. Ata mi ta admir'é. Mi ta, mi tabatin auto cora den pasado si. E ta un auto cu ta hala hopi atencion, e color. Eigenlijk p'esei mi no ta gusta auto color cora, pero. Vale la pena, mi sa ki si. Kora, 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 Sí, pasa sí, con sí, él. Vale la pena, vale la pena. Abo Jurek, abo a, a sali un bia rei tumba, bo sa kiko ta gana, kiko ta ser rei tumba. Como ta aña aki mirando ku Branding Partners, Star Motors, ta buta un auto ke meni bo ta keda kuné. E ta hasi competencia, bo ta e ta hasi mucho mas eager, mucho mas haragan. Mi ta kere, Pa dumi. mi ta kere, mi ta kere sigur. Haragan e e positivo Sí, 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 sense. sí. Mi ta kere e ta e ta engrandece e festival pasobra e ta duna hopi mas tantu hende interes pa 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 bin participa pa bo por bisa e suerte na nan aba apesar ku ta un trabou duro e ta pero hopi hende lo bin pasobra nan ta bisa an tin kos mas great tin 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 un great add na e festival e aña aki anto anto ta ta sigur ta tin mester dje mas klaro aplauso pa Star Motors Aplauso pa Star Motors aplauso pa Sigur, Fecko. sigur, sigur, sigur. Axel como areglista naturalmente y compositor, pasobra con cu bay bin E ultimo dos añanan ku a pasa aki tambe bo tabata bon tambe den e parti komposishon i bo areglonan tambe. Aña pasá fuerte huntu ku Rey entre otro. Awor i huntu ku Jurek tambe por sierto. E aña aki bo tin sigur Jurek atrobe. Kon kon bo ta preparando pa e totalidat? Hopi bon bo sa, ta manera bo a bisa ke mi saliendo for di of mi mira un par di aña atras bek. Ku mi feel eigenlijk kiko e karnavalista ta gusta, do vooral bo mes sa antes, antes mi ke men un binti, un diesinku aña pasá bo ta tin un un averahe di edat basta altu di hende ku ta marcha den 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 kaya. Awendia ku tine parade etcetera bo tin hopi hende yong ta marcha, dus e tumba tambe ta rekerí un sierto desaroyo, si no bo ta haña bo ku ta urban tur hende ke baila, road fire tur hende ke baila. Dus meneer ta tira su cos ey. Sí, sí, esaki ta parti di e totalidad un mesa. Basta, basta. Nan por gana dos pakete di red carpet ke Na Gila mi tambe tira di bo, si bo ta wak, na Gila cansa mi pa mi tira bo, mi jura e ka tira bo. E ma tira, e ma insuelta tira. Kla, candela. Sí, dus, anteora ey ami tambe cuminsa enfoca mi mes cu no. Mi ta prefera mil bia traha un tumba p'e karnavalista, un tumba ku ta dal den kaya, un tumba ku tur hende ke baila. Anto mi ta kere abo sa presis kiko mi ke mèn. Pasobra tumbanan manera barbulètè, tumbanan manera nos dos ta bati baita, tumbanan ke swing di kaya, bo sa kon? Dus mi ta mi enfoke personal ta esei. Anto si nos tin suerte bèrdat ke ta ke ta wòrdu koroná den Festival Center ta chèri riba e bolo. Pero mi no ta kere ètòl. Den tra e tumba pa gana ki den, pasobra tambe mi ke hasi mi ke tra tumba ku ta gana ki den, anto no ta zona den kaya. Ke men mi sa ku e ta un un kuestion di haña e balansa, e balansa perfekto pa bo por tin ingredientenan ku ta hasi un tumba un tumba ganadó, anto tambe tòg e tumba ku ta zona den kaya. Ke men e aña ke trobe ta mesun kos, mi intuishon ta un tumba asina, un tumba ku ora bo tende e swing. Dje será etcetera ta un tumba nos bisa hopi shishi pero tog e tin su su contenido necesario pa e ta un tumba cu ta bisa un tumba takiero. Si si si. Kiba tin aki? Composicion y areglo cuanto nan ta? Mi tin cuater areglo total dus mi tin composicion areglo di Jurek, composicion areglo di Talisa Yano, yu di Urvi Yano. Anto mi tin un areglo pa Bibi Gonet, mi a lubida e frou su nomber, pero un dje un tumba ku Bibi a a komponé. Ok. Anto nos ruman Tico Libiey, bo mester sa tur beta bin de laat Sí, sí, den sí, den sí. den punta aki, pero mi ta yud'é semper, e tin e Diesel e ta bai, pasenshi. no? Diesel o XD. XD, XD. XD, sí, sí, ok. Dus total kuater, pero mi dos tumbanan ta Jurek ku Talisa. Ku Talisa, ok. Sí. Éxito hermanos, Danki, bos brother. bon, Danki, so hermano. sa mesa. Jurek, mi tin un deal ku Jurek, e men di. Saca cara. Otro aña. Aha. Bo sa kon mi ta bebe tumbe? Suzanne. Ik ben stapel gek op jou. Shonan, entre tanto, danki na Axel, danki na Jurek. Nos ta ban cerca Suellen, ku ta den fil tambe ku algun hende tambe ke ta bai kombersá kuné. Nos ban wak ta ku ken. Suellen, take it over. Flits, bo sa mesa Info Flits ta e programa awor aki ku tur informashon serka nan. Bo mester ta Morrison huntu ku Chasmari. Chasmari, si. Nos ta bai kombersa ku nan un ratu. Bo san ta aki nan na inskripshon di tumba. Den un Laga mi flits. kuminsa. Den un flits. Nan mi kuminsa Lady First. Kon bin? Kiko ta e idea ku bo san ta aki nan? Bon, e idea ta ku nos ta kana un tiki rònt, nos ta entrevistá kompositornan, e tumberonan konosí kaba, areglistanan. Nos ta wak e ambiente, e hendenan ku t'ei, nos t'ei pa parti premio, plus nos t'ei den un flits. Esey ta great, ta mesun cos cu Extra Digital tambe. Bo mester a cana riba e field, entrevista hendenan cu tey, tumberonan, radio emisoranan, plantanan di television. Esey ta parti great, no? Corbon, esaki ta e fiesta cultural mas grandi di nos dush pais, anto mi ta kere ora nos como media mes ta uni a transmiti esaki pa pueblo, anto eynan e cos tin cuminsa. Si nos como media uni, transmiti, e hendenan ta haña e fund di e cos, anto ta esey ta e cos. Esaki ta e fiesta mas grandi di Kòrsou, anto nos ta ei den un flits, pasobra ya, nos tin e programa di televishon, nos tin nos social medianan tambe, meskos ku bosan di Extra, korant, ku ku social media ke men di pa e mensahe por yega kon inskripshon di Tumba bai, mi ta kere bosan ta bai kubri henter e temporada aki, ta e temporada mas druk pa nos tur ku ta den media ke men di it's gonna be fun, ban make it a fun Carnaval season. Ma tene departement di premio. Si, no, e ta bin, awor ta bin e parti. Awo, awo Suellen, bo sa ku bo mes ta bay gana un premio? Serio? Mi no sa bo konosementu ku tumba. Konta kuné. Mm, mi ta gusta baila tumba. Mi por bisa bo ku. Mi ta duna bo un fles. Bisa mi. Mi ta duna bo un pida, bo ta kab'é. Ok, nan nos purba, laga nos purba. Wak e den su cara anto bis'é. Esaki ta esun. Pa gana premio! Esaki ta escribi un premio. Pa bo sa mire, pa bo sa mire, hopi great, hopi great. Anto nos ta hopi contento cu nos por a combersa cu bosan. Aparte di inscripcion di tumba, unda mas nos ta topa bosnan? Nos ta bay ta den tumba tambe, nos ta bay ta canta y camina di carnaval, e jump upsnan, e programa Info Flits, cu ora bon ta den un flits di par di minuut nos ta dabo mas tanto informacion, traha un resumen great di cada cada actividad. Si ta tumba, si ta jump in, marcha di carnaval, bo ta bay mira nan tur den un flits. E momentonan mas great, pasobra ora bon, di temporada cu tur cos bunita ta riba caya, tur hende bunita ta riba caya, ta hopi coy mira! Ey, e temporada di carnaval anto binti binti aki mi tin sigur anto cincuenta aña, ey ya. Bo sa mesa, ey hopi danki pa pasa cerca nos combersa un rato anto nos ta topa den otro edicionnan. Extra cu flits. Sí, nos ta sigui mesora ku Tico, nos ta bai ariba mesora pa nos sigui ku Tico ku Tony. Ok, e nos ta i bek naturalmente akinan for di nos Air Dome. Aha. Anto shona nos tin e un team ku anteayer mi ta bisa un hende, mi di ku nan, pasobra eigenlijk di bo bisa mi ku e no ta bai tumba. El a gaña mi. Pero mi di kuné, pero si bon bai no ta problema, pasobra e team ku bo tin aki ta fafelu. Anto awor ku Dibo ta meter bij si e ta bira dòbel mas fafelo. Shona bon tardi. Ajatai. Feliz tardi na bo. Nos ta ei, nos ta ei. Renan di Extra tambe. Welkom den programa. Nos ta ei, nos ta ei kompleto. Rendo Korsel komo Ah, konta. e gran areglista di e totalidat di e agrupashon tambe pa ku por sierto kon ta bayendo? Ta bayendo bon, ta bayendo hopi bon. Nos tin un team fuerte. Sí. Dus mi tin diferente pechi awe. Sí, sí. Sí, sí, sí. Pero dushi, ta great ku pa kasualidat e dos kabayeronan aki ta tur dos mi tin honor di por ta nan areglista hunto ku Dibo tambe aenki. Sí, sí. Anto, ya, mi tin un par di trabou ku otro banda tambe sí, pero mi ta ei komo ku Juan komo MD, sí. E great di Juan ta ku Juan ta un team hopi fuerte. Sí, I hopi fuerte den ambiente, Dinámiko den, tambe. den vibe tambe. Nan tin Sí. bon, nan ta bon, ta kos tambe un famia. Dus Sí, hopi sí, dushi sí, mes, sí, sí. sí. Virgil. Feliz tarde, feliz tarde na bo televidente Tico. Aha. Como está? No stay. Sí, sí. Bo ta bek awor aki despues di? No, aña pasá. Aña pasá bo ta tei, toch? Sí, sí, sí. Pro, a promé ku aña pasá sí mi kisá bo ta tin. Dos aña pasá, no, Dos, aña pasá sí. Ah, ok, ok, ok. Bo ta den eh, totalidat di aña aki. eh, konta bo tumba, ki bo por konta nos di dje? Sí, sigur, sigur. Um, mi tambe hopi, hopi contento di por ta hunto ku, eh, bo bisa dos titan para mi tras, cual ta Randall Corsen tambe doña Eli Senia. Ey. Cual maya un tremendo composicion cerca dje. Anto cosnan ta canando zeta, cosnan ta canando zeta, anto manera Randall a bisa caba e vibe ta masha masha dushi mes. Sí, sí. Anto e gainan aki di one loke mi ta gosta nan ta den un dos tres nan ta capta e cosnan mesora, nan ta haci nan e suerte na cas, bin ensayo, bin ensaya. Isa Anto buta. esey, esey mi ta gusta. Hopi bon, hopi bon. Awor Randall, mirando e hecho cu aña pasa bastante ta tin e tumba ganador, Rey Tumba, e banda ta den un lift. Ai. Wak, sí, esei natural ta hopi great, nos sa dor di esei tambe ku nos ta sera mi kier sa djarason. Korekto, sí. Pero bo sa e focus ta natural, nos tin Rey di Tumba ku ta partisipá ku nos, ku ta su It banda. doesn't make it easy. Bon, wak, seka wan e kosnan ta bai masha masha nechi partí. Nos sa ku nos tin Dibo ta partisipá, pero nos tin HT tambe ku ta ku ta ku ta hopi great i ta promé bia mi ta traha kuné. Fuerte, Anto ku eh? nos tin un tumba hopi fuerte kuné tambe. Ai, ai, ai. Anto nos tin un tumba hopi fuerte ku Ui, ui, Virgil ui. tambe. Akinan nos tin dos hendenan, bo mester sa kantadónan mayor. Sí, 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 Ke men, sí. mi ta sinta, mi ta E den koe ta bon den nan kompania. sanger, den nan Ke men sanger e nos kos tin, ta sí, kaba, kon por eh. laga. I i nos tin MJ tambe ku aña pasá a a a hasi bon papel ku Brasa Brasa awor e ta den e team di One Sí, tambe. sí, sí. Kabei Corá nan ta bisa, Kabei Corá nan ta bisa. Juist. Dus ke men, i tambe ta kantantenan di One. Mi kier sa Virgil aktualmente no ta moviendo ku One, pero e ta back si atrobe pa pa partisipa ku One. Dus e kos ta tur Sigur, hendenan ku sigur. ta ku tabata involved. Wak, nos ta ensayando kaba, e kosnan ta bai hopi great. Tin ki dia boso a kuminsá? Nos a kuminsá siman ka pasa kinan. Dus Siman pasá eigenlijk, boso a sí, kuminsá? sí, HT su tumba ta kla kaba praktikamente. Ban tende, ban tende, ban tende. So, mi ke men HT ta un guy ku aña pasá Mi di ku mi di ku e nan di era bon bo laga acepta e for di e line up. Anto el a hasi un bon papel wak. Kon ku bai bintu prome e aña prome tambe bo ta tin un tumba ka dal masha masha duro mes ku mi tabata U Dreams, Si, Axel, si. Balansa. Balansa, si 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 masha bon mes tambe. Kon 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 ta bayendo? Ki bo por konta nos di bo tumba? Awor aki? Si, di aña aki. Di aña aki. Ehey. Ey No, nena sa ei. E titulo di mi tumba. E be titulo e aña aki Kompas hiba mi aya. Ok. El a mishi ku bo kaba? Si, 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 e ta bisa hopi kaba. Ok. No, ya, nos a kual ta mi kompositor ta Milangelo Okodap, kual ta e Eso. mesun kompositor di aña pasá. Anto e aña aki men ke den man di el maestro Randall Corsen, Sigur, kual ta sigur. nan promé aña, kual ta nos promé aña trahando komo un team. Mi por bisa bo preparashon a den full swing, manera Randall a bisa bo. HT ta práktikamente kasi kla kaba, anto souiso bo ta keda ku e detayesnan chikitunan pa mishi kuné. Pero loke mi por bisa bo òf loke Kòrsou por spera di One Flavors, no komo HT so, di One Flavors komo un team, nan por spera un un presentashon sigur na nivel. Pasobra kòrda bon, nos ta bini ku souiso aña pasá e korona bin kas. Anto e aña aki ta disa un keiro ta bin dal atrobe den Festival Center. Dal un rocho bai bek. Si, si, paso e tin un bai kas bek, kon ku bai binda na kas i ku drumi. Si, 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 sei ta bra, sei ta bra. Ne e tumba di e gai chikito ta bisa, Sinchi mi ku sinchi. Sinchi mi ku sinchi, si. No, te nan bai drumi no. Bai drumi Na kas mes trankilamente asina aki. Maestro Randall Carlson, mi ke men kon ku bai bin, si bo toka pa Randall Carlson, ta un kos serio, esei ta un kos ku ta den. Men ta bisa den kaya ta asina e ta e ta e ta wordu papia ku pa bo toka ku Randall Corso bo mester hasi bo bo bon trabou. I el a Eso sí. demostra esei tambe Keda ku mi ta tumba. ferfelu. El a wordu demostra ku tumba kon ku bai bini añanan ku bo ta bo ta bek na Kòrsou i ta ta partisipando den tumba tambe. I awor aki ku mi ke men un line up wow. Sí, e line up ta wow. Loke ta dushi tambe ta manera ultimo nos a tin ensayo. Aki nan ta trata di un team berdad cu nos ta bezig cu HT su tumba. Virgil a yega bisa ey bosnan e core e por ta bosnan mester cante mas asina. Wak wak tur hende ta competi nan tur ke bay pa nan mes pero nan nan ta duna un aporte na e otro tambe. Di bo ta bisa aki nan no aporta wak aki nan kico. Dus eigenlijk nan ta spera cu un di nan nos ta spera cu un di nos ta score. Wak, mi mester bisa si mesora, pasobra esei ta semper ora bo tin dos pechi, mi mester menciona cu mi tin Germain Cristina tambe cu mi ta aregla p'e. Dus anto ora mi ta cu nan tambe un rato mi lo mi forma parti di e team ei y mi ta bay aregla e aña aki mi ta aregla pa Efrem J tambe cu ta bay cu Era. Dus ora mi ta einan mi ta mesun dedica pasobra mi ta hopi grei tambe cu Efrem J e be aki a acerca mi pa mi haci e trabou cune. Anto. Dus, y e cos cu ta un tiki otro ta cu cu One mi tin boy mi direccion. Dus One a bira un tiki mi banda. Di bo di tambe de temporadanan aki One ami no tin One ami ta djis miembro di banda. Puntra Randall, e ta bisa nan Randall ta dicidi. Dus awo en ta club completo. Pero e ta great si. Dus e ora bo ta wak e team ta un ta bo ta spera cu un di e participantenan ta score bon y con tal pa nos duna un bon papel. Ora bo toca bon riba stage bo tin e idea cu cos a bay bon no. Esey ta cu e mas dushi. E premio ta great tambe pero. Pero e momento cu ta keda mas seca bo ta e momento cu bo ta tocando e cosa. Corecto, corecto. Exito, ke menos sin cuater tumba cu bo, no? Cuater? No, cinco. Na bira cinco. Na bira cinco, oye. Sí, pero awor door cu, door cu mi no sa con a para ke esey, mi yo nos warda pa esey bira un cos definitivo, Sí, sí, paso, sí. yeah. Sheto, Laga nos sheto. mira riba papel. Sheto, no se tende, sí. Bo, exito, exito, fecha Hopi awor, danki. naturalmente. Hopi danki, hopi Tur cos danki. bon. Ata Sí. nos brother aki. Diba dei. Pero pero mi ta djis mi ta djis kore bai un rato Luis anto nos ta bin bek pa loke ta trata e totalidat. Luis. Ok, nos ta aki na Porta Torbe, nos ta mira Doña Elisenia a kaba di drenta huntu ku un di su partisipantenan huntu ku un di su kantantenan. E ta pendiente pa di e forma nan tambe bai bai hasi e parti di inskripshon aki pa loke ta trata Tumba 2020. Dushi ambiente aki den Curaçao Festival Center. Si bo no yega ainda, sòru pa bo join nos pa di e forma ei bo por disfruta di e presentashon aki. Nos ta bezig tambe ku un di e lidernan di banda y tambe un musico cu ta bini pa competi y pa duna aporte na festival di tumba. Egon, bon tardi. Bon tardi. Top Quality Sound den Quality Sound sorry den festival di tumba? Corecto, Quality Sound prome aña den festival di tumba nos ta bay cu un composicion. Ok, kon ta ku preparashon pa loke ta trata e banda? Sí, nos ta den full training awor aki kaba. Nos ta bezig ku Mama Elia komo kompositor. E kantante di mes bo mester entrevist'é un bes aki pa públiko sa ta ken e ta. Anto nos ta bai p'e ku un tumba den e kompetensha. Ken tin e areglo na su enkargo? E areglo ta na enkargo di Axel Concencion. Axel Concencion. Korekto, sí. Bo mester sa, tur klase e éksito pa loke ta trata Festival di Tumba 2020. Danki. Esei pues tabata Egon Pieter ku kende nos a kombersá ku nele i nos ta pendiente awor pa nos por haña nos siguiente aki ata Mama Elia huntu ku su kantante Doña Eli Senia otro komposishon otro kantante den tumba. Sí, otro Posicion, anto hopi contento. Ora cu bo scoge un hoben pa bin bin participa den Festival di Tumba, kico ta e, laga nos bisa, exigencianan cu abo tin pa loke ta trata bo cantante cu bo ta scoge anto crea un marchi rondoi dje? E cantante cu mi scoge of e cantante cu acerca mi, e mester semper tene su mes na e reglanan di Elia, despues di Amak. Despues di Amak. Despues, no, despues e ta tene, e tene kuenta ku e reglanan di Amak. E tin manera nan ta bisa na hulandes, kada paki remedi ta bin ku bijsluiter, ke men. Ei bo ta, ei bo ta. Bo a pasobra mi ta splika nan, laga nan komprondé ku tumba no ta fásil, tumba ta dushi. E no ta fásil, tumba no ta seú, anto tumba por tin paresido na tambú, pero e ta leu fen seú. Bon, ke men e yu aki a partisipá hopi na Kantadó Mayó, promé bia e ta bai pa tumba. Anto mi ta ripará ku e tin un bon bos, ku e ta e tin e tin un bon oido, pa mi ta hopi importante, anto e tin e smak. Anto ora mi ta mi ta kla pa mi yuda. Mi ta kla pa mi yud'é. Mi tin ku bisa e tumba ku ta kla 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 ta esun di dje. Okay, great. Su tumba ya ta zetá. Anto ta p'esei e tumba su nòmber, nos a duna e tumba diferente nòmber, pero e nòmber na final a keda Zeté Lag'é Pasa Bai. Lag'é pasa bai. No ta ku mi ke pasa bai, laga pasa bai ta tur e shonnan positivo. E shonnan positivo ta bendishon, orashon, iluminashon, aktuashon. Presentashon den shownan positivo. Nos tin ku zeta e porta ku ta será pa nan por pasa, pa niun hende no tin ku clash ku otro. Anto nan tin ku zeta e porta, laga e shownan positivo pasa pa futuro di Kòrsou. Elia, sumamente great for di e laga nos bisa e huki ku bo ta bai bai buska e komposishon aki ku e letra ku bo ta pone tras di dje. Mi ta sumamente kontento tambe ke tu bai pa tur e aporte ku bo ta sigui duna na Festival di Tumba. Juffrouw, bon tardi. Bon tardi, meneer. Nomber, laga nos kuminsá den esei. Sí, mi nomber ta Sharomey Petronia. Sharomey, promé aña den Festival di Tumba, kantadó mayó tin su kos, su zwai, dushi ku nele, kon bo ta eksperensiando bo partisipashon na Festival di Tumba? Korektamente, esaki ta mi promé aña partisipando den Tumba. E ta algu hopi eksitante, e ta un challenge pa mi mes. Mi tin ku bisa ya e vrees di stage esei pa ami, mi ta kere kada kantante tin nan manera ku nan ta deal kuné, pero mi tin un bon dominio di stage pasobra ya no ta mi promé bia ku mi ta partisipá dilanti públiko grandi, pero e moldiamentu di e seú pa e tumba esei ta bira e challenge. Manera mama Eli a bisa mi tin bon oido, e ta haña ku mi tin bon oido i mi ta abrí tambe, pasobra esei tambe bo mester ta, mi no sa nada. Dus mi mester ta kapas na aseptá i tolerá i tin pasenshi pa mi por yega kaminda mi por yega, mi ke yega. Masha danki ku bo tambe ta bini pa bin bin partisipá i nos ta keda pendiente pa bosan presentashon yori. Danki meneer. Bon, tabata un placer pa nos a conversa cu un dje participantenan. Quality Sound tin un tumba. Nos ta ban pa Suela na ora ki cu tambe t'e aki den Curaçao Festival Center pa trece bo mas di Tumba 2020. Si mi bisa bo nos ta conversa cu un representante di TDS, bo sa mesora cu ta Manuel de Gouveia. Manuel, danki pa acepta nos invitacion pa conversa un rato riba TDS. Masha masha danki pa nos por ta presente awe y danki pa kere un bia mas den nos e bia aki hunto cu Flow pa usa e plataforma di TDS tambe pa pasa pa públiko di Kòrsou en general por mira e transmishon ku bosnan ta hasi i kiko ta pasa aki den den Festival Center. Korekto. Manuel, awe nos ta kòmbersá un tiki off air, awe ta delaster dia di early bird. Korekto, awe ta delaster dia di e preis barata di shen binti sinku florin ku ta early bird. Nos ta ei den Festival Center te shetor di awenochi. Nos ta aseptá solamente swipe, dus 125 florin of bo por bin ku bo parchi di Fun Miles tambe. Nos no ta mara e punto ku e sèn of si bo ke hasi e tur, loke bo ke usa, bo ta usa, e verschil bo ta paga. I serka nos awe bo ta haña un regalito tambe, bo por haña of un dje bekernan di TDS ku tur hende ta loko kuné. Nos tin un hoodie tambe pa e anochinan friu tambe aki den i nos tin pèchi tambe ku bo por haña. Bo ta kis un di lokual loke bo ke, esei ta válido si mi ta bisa. Awe so. Dus mañan bo bai store no tin, ta unicamente awe ke men bin join nos, hasi uso mesora di e oportunidad. No bai bisa mañan bon tabata sa pasobra nos a bole bisa un bia mas y engrandece Festival di Tumba su 50 su edicion. E prijs normal awe ta e 125 florin early bird, kiko ta e prijs normal? E prijs normal ta 150 florin. Of bo ta hende den dos pago di 85, esei ta bira un tiki mas caro atrobe, esei ta bira 170 florin. Dus pa nos tur spaar un tiki awor aki, bini, pasa bo karchi, swipe, hasi uso di e oportunidad aki. Bo sa kiko mi gusta di TDS? Na momento ku bo hasi e aplikashon aki bo bo ta habri bo kanal di tumba mesora. Korekto, e kanal di tumba as a matter of fact ta habri kaba, pasobra nos ta mira, tur hende ta mirando nos riba e kanal di tumba, djarason si e kanal ta sera, Pa únikamente e hendenan ku a pidi pa e kanal, anto ori di mes e ori bo ta bai haña tur e otro produkshonnan ku ainda nos no a pasa, so bo no ta bai pasa tur kos ora e ta ful abrí, pasobra esunnan ku paga p'e di mes tin un tiki mas benifisio, pues hasi bon uso di dje, no warda, si bo sa ku bo ta bai tum'é, no warda djaluna sinku pa ocho pa bo bai purba primi eseinan, ademas nos ta bisa tur hende hasi uso di nos página wèp. E ta super fácil, www.tds.live, live ku V, dus L-I-V-E. E riba bo ta subi, bo ta yena bo datosnan, e ta generá un mensahe ta bin pa nos, bo ta haña un kopia i bo ta trankil. Bo no tin nodi konsumí bisa ku nan no a kue telefòn, nan a tarda pa kue telefòn, bo tin tantu minuto a warda. Evitá tur eseinan, www.tds.live. Kiko nos por verwagt di TDS den futuro? Den futuro, wèl, TDS awor aki ta bezig, manera tur hende sa, nos a uni ku Flow, nos a bira un famia ainda mas grandi. As a matter of fact, dia 24 awor, djabièrnè awor, ta e delaster dia ku e store di TDS lo ta funshonal. Nos ta kuminsá kaba den e fase di uni huntu. Dus for di e dia siguiente, òf e djaluna siguiente, tur kliente ku ta normalmente bin store por hasi uso di e mesun fasilidatnan den un espasio hopi mas grandi na Saliña, nèt na e plenchi kaminda tur kos ta pasa, e banda kaminda nos ta ranka galiña ei, einan nos ta bai awor aki huntu ku e famia di Flow i bira un unidat ainda mas fuerte i brinda bo ainda mas mihó servisio pa bo sigui ku bo produktonan. Manuel danki pa bo tempu antombra felis karnaval for di awor. Masha masha danki i pa bosnan tambe i un bia mas danki pa sigui kere den TDS. Sigur sigur. Nos ta pasa mesora pa Luis ku ta na porta ku mas inskripshonnan di tumba. Nos ta den sala di inskripshon, Highway Band ta e agrupashon musikal ku a bin bin inskribí na e momentunan aki i nos ta huntu ku Ken B, Ray B, dos bia tumba chistoso, un bia tumba original, binti binti, e kos ta bira serio òf e ta un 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 shake di nan tur? Luis, felis atari, felis atari pa tur bosan siguidornan, felis atari pueblo di Kòrsou. Nos ta ei atrobe, nos ta ei despues di tres aña konsekutivo saliendo den premio tumba mas chistoso, tumba mas original. Nos ta bole bin atrobe ku, ya, nos ta bin ku algo a la Brian, a la Ken B style. Ok, ora ku bo mira bek kada un aña pasando i e e laga nos bisa e éksito ku bo ta logrando pa loke ta trata bo partisipashon na Festival di Tumba, kon abo ta eksperensi'é komo kantante, komo partisipante, siendo ku tòg bo ta, mi ke bisa focus riba e parti chistoso, pero bosan ta aserká e Festival di Tumba for di un otro ángulo? Sí, wak pasá kada un aña awor aki ku mi ta biniendo e kos ta birando un tiki mas serio. M'a bisa tambe aña ku mi ta bin mas serio ku nunka. Yu hende no ta tuma mi na serio pero ya bo ta keda krese, bo ta keda siña, bo ta keda eksperenshá anto bo ta wak kiko otronan ta hasi, ken ka den bo tumba etsetera. Anto m'a bin ku un kreashon aña aki ku mi ta kere lo bai ta un sorpresa pa hopi hende. E tumba tin tur kos den dje. Esei mainka den e sòpi aki mainka tur kos ku e mester. E parti chistoso, e parti ambiente, e parti mensahe. Dus nos ta wak kon e ta bai resultá. Kon ta ku e kombinashon abo Highway Band, un banda ku ta aktivamente i ku ta ku ta tokando kontinuamente, kon e e laga nos bisa sinergia ta entre bosan dos? Bo sa aña pasá mi a bai promé bia ku Highway Band, e hendenan ke risibí mi manera mi ta parti di nan famia. Anto esei atrobe e aña aki mi a bolbe aserká nan, nan no a ni pensa dos bia, nan di ku mi, hey, ban. Aña pasá tabata un éksito rotundo. E ambiente den e banda ta ta hopi dushi, dus ata mi ta ei ku nan atrobe aña aki. Tur klase di éksito ruman. Bo mesa nos ta keda pendiente pa bo presentashon, bo partisipashon i bai inskribí pa di e forma ei bo tumba ta den. Felis Karnaval na pueblo di Kòrsou kompleto. Danki esei pues tabata ken bi ku nos a kòmbersá kunele. Bon tardi bon tardi. Kua bai Dudley? Ki tin? Tremendo, tremendo. Nos tei, nos tei, nos tei. A bini awe pa inscripcion y nos tin un cantante cu ta residencia na Aruba pero ta yu di Corsou, Sherby Maria, pa bay interpreta nos tumba hunto cu Curaçao Banda Show cu areglo di Enrique Enrique. Bo partisipashon komo kompositor na Festival di Tumba esaki no ta esun promé. Kon abo ta mirando e desaroyo di Festival di Tumba aki na Kòrsou i den e kaso aki Engie selebrando su di sinkuenta edishon? Bo, mi ta un hende ku gusta tumba, ke men mas sigui e trayekto aki atrabes di hopi aña. Anto mi por bisa bo ku mi ta haña ku ta un desaroyo hopi grandi si bo wak e komposishonnan. Kon nan a bin ta desaroyá e areglonan tambe a bira muchu mas grandi. Mucho mas, ya, complica no significa necesariamente mas dushi, pero e arreglistanan, vooral esnan hoben, ta hinca par di cos aden, mi ke men un dulzura puro. Ke men di, manera ta bisa Holandes, over het algemeen tin un desaroyo hopi grandi, mi ta kere esaki ta contribui tambe pa haci e tumba algo rico y haci e tumba algo nos por bende tambe cu exterior y mi ta spera cu nos tumba por yega leu den mundo. Mi no ta duda. E combinacion di abo y Sherby Maria. Kon bosan a yega n'e kombinashon aki? Bon, Sherby ta un persona ku mi konosé pa hopi tempu kaba. Ta un hende ku, bo pensa, ta ruman di un músiko masha konosí Kòrsou, Papi Trankilo, ku tabata militá den La Perfecta. I Sherby mi konosé hopi tempu kaba. I na momentu ku nos tabata tin e tumba aki, bo sa, tabata buskando un kantante adekuá p'e. Sherby a ekspresá ku hopi tempu kaba e tambe tabata deseá pa partisipá na tumba. Anto ora ku ta sinkuenta aña, ora nos a papia e di no, ta nèt un bon chèns pa e bini i el a yega Kòrsou e tambe i nos tabata tin un enkuentro huntu ku e areglista. E banda ya kuminsá prepará kaba fi den siman ku a pasa, ke mi ta kere den e siman aki ta strika nos ta strika bai. Tur klase di éksito Dudley, Pabo i tambe Sherby. Pa loke ta trata boso partisipashon na Festival di Tumba binti binti. Masha masha danki pa e oportunidat y mi ta desea tambe exito na tur e otro participantenan, porque mi ta imagina mi cu e aña aki lo ta hopi. Thanks Dudley. Esey pues tabata Dudley Lucia cu nos a combersa cu nele. Nos tin mas di e cantantenan y musiconan tambe cu a drenta y cu tey awor cu aki den. Ban chek pafó un rato, ban ku mi pafó. Nos ta keda kinan, nos ta keda bibu. Ban pafó un rato pa nos ban wak, pa nos mira tin yegada ku motorcycle ei ku ta drentando paden pa di e forma ei nos duna bo e kobertura aki tambe. Tumba binti binti via di extra aki. Basta motorcycle drentando paden i auto convertible ku nos ta mirando ku ta drentando parti paden aki tambe. Nos ta mira Champs sintá dilanti. Ku. Ta pendiente pa e bai drenta y haci su entrada. Auto a para aki y nos ta pendiente pa wak si e cantante ta bai baha pa di e forma ey. Nos mira e ta bahando aki for di for di den auto pendiente pa baha pa nos haya algo di dje. James Francisca ta esun nos ta ey. James, bon tardi. Bon tardi. Mas alto. Mas alto, si, e ta e titulo. Esei ta e titulo di bo tumba. Yes. Festival di Tumba 2020, ki nos por spera di Champs? Ki nos por spera di bo pa loke ta trata di Bon, loke bo ta spera manera semper, Champs a bin ta hasi un bon trabou. Esaki ta midi kuater aña ke meni. E aña aki bo mester sa manera mi titulo mester bisa mas alto ke meni. Ta sinkuenta aña karnaval ke meni mas alto, mas nivel pa nos karnaval e aña aki. Bo kompositor i areglista pa e aña aki? Mi kompositor ta Shaira Antonia, bai un aña mas kuné, anto mi areglista ta Dwight Leoneta. Boso a comenzá arma tumba caba ata Jair tambe te aki. Nos a full cla caba, nos ta ready ready. Cla bo bay kera. Yes. Jair, tumba binti binti. Binti binti den gran forma e aki ta mas altu. E t-shirt ta papia pa su mes. Luis, kere mi ku tin bia nos no ta usa nos potensial. Anto un un sekreto ta bay wòrdu revelá di pais Kòrsou. Esun ku subi Google wak Kòrsou djariba e por haña un hent. E por haña un hent mas altu. E úniko pais na mundu ku e forma ei. Bay wak e. Bon, thanks. Esei pues. Jair Antonia y tambe Champs Francisca nan ta pendiente tambe pa nan participacion den Festival di Tumba 2020 y nos hendenan ta yegando aki y pendiente pues nos ta ban pa Tico y tambe Tony aya den nos Air Dome pa di forma nos haña continuacion di Tumba 2020. Luis danki pa e pase naturalmente. Y nos aki na manera pa tene despues di e Air Dome di Extra do chama. Rey di tumba in the house. Awo. Anto hunto cu ne tambe e guy que niun hende no sa su nomber pero en todo caso ne e guy cabey cora. MJ. Michelangelo Martina. Ah, te koi. Mi sa, mi sa bo no, a mi sa, pero tin hende ku ta ora nan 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 no pone nomber, nan ta nan ke splika e guy ka ka e guy cabey cora, e guy ka no, no, pero en todo caso no cuminsa prome Ku Divo kon ku bai bin Rey Tumba Saliente despues di un dékada mi ke men di super eksitoso komo partisipante di Festival di Tumba i komo kantante i komo tur e kosnan ku bo ta hasi tambe naturalmente. Lòs for di esei pero pa koroné 2019 ke korona Rey di Tumba 2019. Komo ta sinti bo awor aki sinta komo Rey Tumba Saliente i pendiente 2020? Pasobra bo a bisa mi un ko poko dia pero a resulta toch ku bo ta degi. Sí, mi t'ei. Mi t'ei. Papa Dios a manda un ko bunita pa mi atrobe aki. Ey, importante. Anto nos t'ei. Esei ta importante. Mi t'ei pa kontribuí, mi t'ei pa aportá tambe pa engrandesé hom. Nos tur sa kon e kon nan ta awor òf di aro rato nos ta papia benoni. I no, ya. Kaminda por yuda, kaminda por duna un man, bo ta duna un man. Sigur, sigur. Kaminda ku por inspirá, bo ta inspirá. Kaminda ku bo por motivá, bo ta motivá. Anto, niun no ta parti Tamarijn. Anto, ami sigur un kos ku mi ke mira ta mas, mas hoben drenta tumba grandi, kere mi. De lo kual, esei ta un di e konan ku ami ta sinti mas falta di dje. Anto, mi ta kere ku ainda mi por fungi komo un instrumento pa motivá, inspirá kualke un mucha ifó ku por ta tin mi komo un ídolo ku ta kanta. Pa nan tambe bin, of ku ta komponé, pa nan tambe bin yega, yega pa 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 bin engrandesé. Pasobra esaki ta e magno evento musikal, kultural ku nos tin Sigur, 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 sigur. na Kòrsou, liber pa liber. Sí, sí. Digo, by the way, ayera bo bolbe marka un rèkòrt trobe di promé finalista, pero den tumba hubenil. Ayera mi ta sinta na kas, mi ku Caressa ta kombersá, mi di mine, pero dibo ki mi ke sa, ora nan mira e guy aki, nan ta sali nan ta sali pone riba score sheet. Kaba ba. No, mi fuera di e mes den tumba hopi bia prome finalista, den tumba hubenil tambe komo kompositor, e tin mas hopi den prome finalista Sí. Por algo Sonche mes por ehempel ba. Ku Sonche mi ta tin dos prome finalista, Sí. si mi no ta erá, awor aki mi a yega mi di sinku prome finalista. Sí. Mi di sinku prome finalista. Mi a gana un biaha en 2014. Aha. Komo kompositor? No, komo areglista. Ah, areglista, ok, ok. No komo kompositor no. Komo kompositor mi ka sa bai no den e lastu dekada ei tambe mi a kibra record di finalista. Sí, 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 sí. Ayera toevallig mi a sinta konte un rato ku mi ta manda, epa, mi ka sa mi a yega di sinku prome finalista komo kompositor aki kaba. Korekto, korekto, korekto. Den Tumba Hubenil. Hopi bon, hopi bon. Tremendo. Ke men di fuera como cantante Tony, e guy aki como compositor tambe ta fuertisimo den tur e e competencianan tambe. Laga nos ban seka e hombo, e guy chiki, cabey cora, Michelangelo Martina. Michelangelo, welcome. Bon bini. E aña aki atrobe bo ta den. Sam Sam ku Dibo, brasa brasa ku Won. Nos ta sende, nos ta sende dia binti binti. Aha. Um, na primer lugar, un feliz tarde. Sí, un feliz tarde. Um, nos ta pa engrandece un festival mas. Anto manera di bo bisa hoy, nos ta pa un bia mas. Na momento ku inscripcion aki sera, tur esnan ku tin gana di bin, otro aña bo tin un chance atrobe. Aha. Anto e festival aki otro siman mi ta kere ami, Dibo, Pacho, Virgil hunto ku tur e otronan tambe ku ta yòn ku ta partisipá ta bai zòrg di inspirá otro mas pa sigui bin sinkuenta Sigur mas. sigur, sigur sigur. Paso tiki tiki pero sigur bo por bo por dal bula riba kaya abou pero Benoni a tuma su retiro. Kende kende. No direct ainda si, no direct ainda. Sorry. No direct ainda. Sorry. Pero Kende el a kende. sinti, Benoni, ku tur respet, sorry ku mi ta kortá, pero el a sinti manera un retiro si. Si, Un si, si, retiro si, si. indirecto. A bai largo no. Si, toch. A bai largo, a bai largo si Si. verdad. Dus ta nifiká ku laga nos pone anto tin hende ku ta keda bin ku ta bin regular ta duna Si, espasio si, pa si, otro si. bin. Si. Anto bo ta sinti e bo ta sinti ku E ta, e ta, na cifra e ta, e ta, e ta, e ta, e ta pisa. Sí, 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 E ta sí. pisa pasobra bo ta mira ku tiki tiki el a baha. Mhm. Anto ami no hende mi ta manera volg tumba por ta di aña pasá ku mi a kanta Sam Sam pe aña aki. Mi ta kere ta bin for di tempu ku mi por tende tono kaba. Ey, Mi exactamente. tin rondó di mi ku ta hasi muzik. Anto bo ta mir'é, e ta, e ta bo ta mir'é, nan tambe ta bisa bo. Anto los mi dje esei e videonan ku tin tambe Ey, di exacto. Sup. Ku kende, ku unda, Sinelandia ku kua nan, tur e ku nan no ta gaña. Sí, sí. Anto, los foi ku nos a bin pa engrandesé e sinkuenta, nos a bin pa inspirá pa mas sinkuenta tambe. Ok. Promé ku nos ban a la mi tende di bo mesora tópiko di bo tumba, e título. Bou di awa, papa papa. Bou di awa, papa papa. Kompositor. Gregory Colina. Ok, e mes areglista tambe. Gregory Colina. Bon, e mesun team. I di bo komposishon. Pasobra wak. Awo pasobra wak. Pasobra Awo wak. mas ku nunka. Saludo pa mi brother. Exacto. Awo mas ku nunka. Awo mas ku nunka. Sí. Sí, ta bo mes komposishon tambe Mes naturalmente. komposishon, areglo di Randall Carson. Den defensa di bo titulo tambe naturalmente. Sí, den defensa di titulo, anto ya, partisipando un bia mas. Un bia mas, sí, Sí. sí. Ey, danki guys. Éxito. Mi ta imagina mi ku cosa niun kana pasobra tempo ta short. Dianan ta seca. Ta felo. Mi sa Sigur, bon e sigur. sentimiento ei. Pero éxito pa bosandro dos tambe. Danki. Bon, Bo? Benoni. Y Shona, nos ta ban Luis. Paso tin inscripcion tomando lugar pa den nan tambe nos tende. Nos ta yegando tambe sin un djis aki tambe na final di e atardi aki. Ban tende. Ok, nos ta bek aki den sala di inscripcion. Dinastia Martinez te akinan conoci pa e trompetanan di oro di Cho, Fafelo y awor e yunan ta na caminda como cantante participando den Festival di Tumba. Gigio bon tardi, bon bini na inscripcion di Festival di Tumba y tambe cerca nos di Extra. Dinastia Martinez. Muchanan sigui crece y a forma banda aki. Sí, nos a nos tabata pens'é hopi, nos tabata pens'é hopi, anto pensando un nomber tambe, ki nomber nos lo duna esaki, anto e primo di mi, Felito Martinez, tambe ta conoci tocando den bandanan, trompet, a bin cu dicon nos ta yama Dinastia Martinez, como cu tin diferente generacionnan ta toca, cu ta gusta music, cu ta bay hopi leu patras, nos a bin cu e nomber ey. Cuanto Participante boso tin e aki den Festival di Tumba? Bon, nos ta bai ku Style All Stars Band, anto nos ta ban ku dos tumba. Mi primo Eddy Martinez, mi sa unda el a kore bai? Ate aki. Eddy Martinez ta bai ku un tumba, ami ta bai ku un tumba. Abo Dos ta bai ku tumba. tumba. Si. Dos tumba. Si. Sali for di e genero ku abo ta, mi ke bisa basila den, For pero di e mi genero. comfort zone mi ta Si, sali for di bo anto. comfort zone bin tumba. Pero mi bisa bosnan algu. Esaki ta parti di mi, sí, parti di mi kultura. Manera boso nan sa, mi tata ta Chu Martinez, mi mama ta Yu Kòrsou. Anto ke tumba aki mi ta bai representá kompletamente mi dos bandanan di famia. Anto saka kara di mi famianan Yu Kòrsounan tambe kon por laga, pasobra esei ta un parti di mi ku mi no por ninga. Edward, bon tardi. Forma parti di Dinastia Martinez, abo ku a partisipá na mas okashon tambe na Festival di Tumba. Kon dushi òf kiko e sentimentu ta ora ku bo bira tata tei, tio tei, primonan tei, tur hende ta huntu aki? Felis tardi, felis tardi na tur e oyentenan, tibelidentenan. E sensashon ta ègt hopi dushi, mi no por deskribí e sensashon aki. Pasobra ta fei chikí mi ta den e kòki, mi famianan ta den e kòki fei chikí, anto e kòki ta gewoon algu hopi grandi pa mi, sinseramente. Bosan awor aki komo banda partisipando na Festival di Tumba, no solamente meta pa trese e agrupashon e Dinastia Martinez dilanti, pero mi ta kere ku pa abo tambe e meta ta pa bosan tur dos sigui konsagrá bosan mes komo artista aki na Kòrsou. Segun bo laga nos ta nos ta sigui hasi nos bèst pa nos buta di nos parti pa nos sigui ku e bon trabou ku nos ta hasiendo. Si mi tin mag di bisa algu, no djis nos famia so ta ei, tambe esunnan ku a traha semper ku e Martineznan tambe ta ei riba esenario. Anto pa nos e di e dia ku nos ta bai presentá, nos ta un famia kompleto ke men di. Un di kuenti esei si ta famia, esei no. Un famia ku nos ta yama Dinastia Martinez lo presentá riba Festival di Tumba. Ke men di nòmbernan grandi lo bo mira riba stage tambe, ku ta parti ku ta famia di nos tambe. Eduardo y Gigio, masha danki. Éxito ku boso presentashon. Oyentenan di Extra, bo mes sa. Wak e kos aki bon, ta kos kayente ta bin kaya. Esei pues ta e dos muchanan. Nos ta pendiente pa nos kombersá ku Chu tambe un ratu aki. Chu, bon tardi ruman. Bon tardi Luis, un placer pa mi ta aki nan un bia mas pa participa den Tumba un bia mas. Ora ku nos wak e partisipashon di Dinastia Martinez, lèt mi bisa asina ke abo ta esun ka start algun dekada atras. E partisipashon di bo despues ora ku bo mira muchanan ta bini aserka, e ñetonan ta bini aserka, sobrinonan ta bini aserka, ke sentimentu ta di bosnan komo ruman pa no solamente a bin bin radiká bosnan mes akinan na Kòrsou i bin traha toka músika, pero awor di ta kompletamente involukrá pa vários aña kaba ku Festival di Tumba? Bon, e idea ta pa e muchanan keda tene e nomber na altu, na altu anto. Keda kontribuí meskos ku nos, ke men nos ta motivá nan, manera nos tin esun mas chikito, Yudi Fefelo, ta bai supla trompèt, promé bia ku ta bai supla tumba, e ta un motivashon p'e pa e tambe integrá na e festival. Nos kier hasi un rueda di prensa pa espliká sierto kosnan, pasobra nos tin tres banda entertainment ta traha henter aña, anto di e tres banda ku nos músikonan nos ke forma un banda, entonces se mete Dinastia Martinez, pasobra nos no ke pa ora di presentá. Tin algun comentario di banda pirata que sei. Nos tin tres Tres banda, tres entertainment bandas antes. Exacto, pero hopi nos Diferente sexto sentido y Gigio tambe tin su Exacto, exacto. Que den tres nos a forma un llama Dinastia Martinez. Chu, tur clase di exito. Mi sa cu sigur bosan lo bay saca cara. Danki. Nos ta cuminsa train basta dia pa nos haci un bon presentacion y tene nomber na altura. Danki. Esey pues ta Jesus Chu Martinez cu ken nos a combersa cune. Dinastia Martinez participando cu dos tumba den Festival di Tumba 2020. Ban awor pa Suellen. Continuacion di inscripcion Tumba 2020. Danki Luis, nos ta ketu bai aki riba plenchi, awor nos ta combersa cu nos hendenan di Fun Miles, bo mesa Fun Miles den Festival di Tumba Carnaval ta visibel, anto nos ta combersa cu Orsin, Orsin con ta? Con ta bai? Bon felis inscripcion di tumba. Bosnan ta kinan na festival di tumba? Kiko bos inscripcion di festival di tumba? Kiko ta intencion? Nos tewe oportunidad pa hendenan por cumpra carchi di tumba. Ya pa 20 aña largo caba Fun Miles ta duna e posibilidad pa cumpra carchi di tumba cu cu punto y cu punto cu cen. Anto tambe nos ta hunto cu TDS caminda hendenan por troca nan early bird cu awe ta e laatste dia. Aparte di awe inscripcion di tumba, Fun Miles normal ta visibel durante temporada di carnaval. E aña aki lo ta mesun cos? E aña aki lo ta mesun cos. Nos ta cuminsa manera tur hende sa caba cu nos carchi di tumba. Hende por cumpra nan carchi tumba general pa 500 Fun Miles cu 60 florin of 3850 Fun Miles. Anto e parti di red carpet cu ta hopi gusta. Cu ta bay solamente pa 2900 Fun Miles y 250 florin, anto full punto 16750. Y bo, bo a bay tumba, bay goza gratis. Anto aparte di Fun Miles den tumba, Fun Miles ta visibel tur kaminda. Nos ta visibel, nos ta sigui despues esei ku e jumpennan, keda pendiente, nos tin un kampaña, nos ta bisa tur hende download download nos app, nos tin un app, ku bo download nos app, bo tin sorpresa i chèns pa gana hopi kos mas. Hopi grei, danki pa tuma un tiki tempu asina aki for di bo sambut, anto pa kombersá ku nos ora. Di nada, semper na orde. Esei tabata nos senanan di Funmiles, anto nos ta pasa mesora pa e Air Dome kaminda Tico ku Tony lo bai kombersá ku nos senanan di Icons. Nos ta bek naturalmente akinan for di nos Air Dome, anto ya Tony ta e hoki pa bisa mi, pero Tony ta koña mi banda aki atrobe? Tony ku se koyo. Ta ta chate mande, ta ta chate mande. Nos ta manda chati bai un agawa. Sí, no? No, pero basta kita kos wa, um, the man himself te kinanan, wa bo mester dje konai, bo mester de rivalidad den prensa, e ta tene kos bibo, e fanatiko ta koi lesa, e fanatiko ta koi ta ta kos biba. Sigur, sigur. Anto bo ta mira e seña, bo ta mira e seña, chaleo aki. The man, the man himself. Hey. Bon bini den Air Dome di Extra. Bon bini, bon bini. Tur hende. Um, nos ta presente aki. Ok. Todo show. Si no sé di Icons naturalmente. Tony ta poder viajar eso. Shona, welcome. Bon bini un bia mas. Kelly mes ta junto ku nos tambe kinan. Awor mi ta bisa Tony ku tin hopi hende ku den Festival di Tumba. Hasta hoy ku mi ta entrevistando. Mi ta kòrda hopi kos di nan. Bo sa ku Kenley a duna mi un trofeo mas men alto ku ne? Bo ta kòrda? Bo ta kòrda? 2016 ei tabata ta. Sí, sí. Hombo. Ey, hombo, mira ke men grandi ke dome ke. No, shownan, Icons, nos a kombersá ku bosan bròdernan tambe ku a pasa un rato kaba. Así ku nos akinan, bosan tin sinku tumba pendiente. Hun Lee ta bèk fo'i despues di 2016. Juist. Ki bo por konta nos? Bon, despues di 2016 mi a bai bek den mi seno bai sinta studia. Anto, eigenlijk wak, mi, mi ta gusta wak Festival di Tumba di pafó tambe. Ke men tin años ta wak di pafó. Anto den momento mi a probechá bolé bai wak e gewoon trankil komo un toeschouwer. Anto sinta analisá tambe. Analisá wak kiko ken ta hasi. Kon Tico mes a gana ta kon kiko el a hasi, kon el a hinka e kos ei den tumba, kon te keknan ku hende nan ta gusta, kiko nan ta gusta. Pues mi a tuma tres aña pa mi analisá esei, anto ora ki mi di mi ta ready pa binti binti. Ku bo mes komposishon? Ku mi mes komposishon, si. Bon, tremendo. Esei tambe ta duna Sigur, un sigur. bon impreshon tambe. Sigur pa pa fuera di ta kantante komo kompositor tambe bo ta den kompetensha. Sigur, sigur. Esei ta e idea ke men semper for e kuminsamentu ta mi mes a kontribuí. Den e promé promé tumba si ta Bibi a yuda mi skibi. Korekto. Despues di ei mi mes a sigui skibi tambe, mi a skibi huntu ku Axel. Anto e dos lastu besnan ku mi a partisipá ta mi mes a mi mes a kompositá. Bon, hopi bon, hopi bon. Lucia. Mambre, Mambi. Kiko beno hani ku a bai awe? No stay, no stay. Bon. Ora, ora tur hende papia di icons, nan ta mira Mambe wak. Toch, toch? No, Sí. nan ta mira icons. Hende Sí, Lee, sí, Jurek, sí, Amos, sí. Stevens. Entre, no, entre otro, pero tabatin amo wak nan digo. Kon nos sa, kon nos sa ku icons, kon ku bai bin, um, bastante tin un aña basta exitoso tambe sigur. Sigur, sigur. Um, esei tambe Orati Jurek ta tema menciona tambe como un de esnan ku a gana premio tambe como cantante eh, individual. Juist. Um, un aña ku bosan bia tambe, ku bosan presentacionnan, eh, Hulanda, Aruba, Boneiru tambe tur eseinan. Kon a bai, kon a bai? Bon, na promé lugá souiso danki na Ser Supremo pa duna nos salú i bida. Anto wak e aña ta un aña eksitoso bèrdat. Souiso despues di karnaval nos a hasi e restrukturashon kompleto. Anto seguidamente banda a a a debutá na Hulanda, bin Kòrsou bèk. Dia ocho di yüni nos a ranka sali bèk na Kòrsou. Korekto. Seguidamente nos a bula dos bes bèk mas pa Hulanda, un bes pa nos sera regata, anto dos bes pa Aruba tambe. Korekto, korekto. Dus. Anto na fin di aña Jurek a gana cantante, dus cantante masculino di Sí, aña. sí, sí. Anto Wow Effect tambe sali pieza di aña. Pieza di aña, Dus sí, correcto. Facilmente nos por conclui cu e tabata un aña exitoso. Anto Exitoso. sin kita e sobra produccionnan cu tambe nos a saca cu eigenlijk a cay den hopi bon tera, sigur e grabacionnan Sí, live. sí, sí, sí. Steven su pieza tambe cu cu toch haña un bida extende, mira nos basila tambe cu a a a a werk door di 2019 manera nada no a Nada sosode. mas, sí, sí, Dus, sí, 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 sí. tambe, sin duda ta stema danki na Kòrsou sigur. Um, Tumba 2020, Sí. kon ku bai bin hopi expectativa. Sí. Aña pasá Icons Gio by I, of Icons by Gio. Precies. Eigenlijk, awor aki Icons Curaçao e ta, no? Si, Icons, Icons. Icons ho, Si, ok. Icons. E Curaçao nos ta pone, nos ta, nos ta pone trae dje paso hopi bes, por ehempel, ora bo bai Google Icons, bo Si, no bo ta ta, keda bo ta haña kla. otro kos, Ora bo si, si, bai si. buske riba cier, cierto search enginenan, bo no ta keda kla kuné. Si, Dus nos si. ta pone. Anto bo ta Icons e banda. E banda. Si, no, 2020 ta bira interesante sigur. Sigur, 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 sigur. E prome challenge eigenlijk ku ta presenta awe aki nos dilanti ta tumba. Tumba. Nos tin sinku komposishon ready, ready pa bai. Ok. Un line-up bon balansá Sigur, fo'i sigur. yòn te na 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 esnan grandi ku a bai nos dilanti abri kaminda pa nos. Dus anto ya, tur tur partisipante ta helemaal ready, helemaal entusiasmá pa pone kos sosodé. Den boso line-up bo tin dos rei di tumba ku na tres okashon a gana ku chèns di bula sali for di klup di tres pa e para nan so, ku ta Amos i Ike. Anto bo tin Jure ku ta un di esnan ku a gana den e klup di un manera su bisa. Precies. Ku tambe por tin e chèns di bula bai para su so komo esun ku a gana dos okashon. Sigur, sigur. I verder riba tin Hunnely i ke mas yori? Tishon. Tishon. Quentony, Quentony a pa a sali prome finalista. Si, ku tambe, no, mi ta kòrda 2016 mi a sali rei tumba. E tabata di un tumba ku te dia djawe mi ta bisa nan mi tumba preferí fuera ku mi a gana tabata e tumba ei. Ay reda. Dan da dan da den ban ta den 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 Sí. otra banda Sí. bla bla un Sí. kos asina masha bon Reda. bon tumba. I e ta bek foi despues dje nai no a partisipá mas to? Sí, no el a partisipá mi no ta kòrda e aña eksakto pero ku Sí. a sali kuné pafó e e Ah, sí kantika. tambe El a sí partisipá tambe sí kisei sí no sí. despues ora ei awor ke ta partisipando bek ku Icons. Zuiver zuiver. Kenley. Nos ban tene un tiki tok, so kon ku bai bin. Sí, sí. Tony di nan lesa bo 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 picheonan, anto Sí, el a Awor lesa e picheo nan. Awor e den den tumba kon ku bai bin, no sé, ke mira bo kara manera mi a menshonaba yega entrega mi mes un trofeo na Sí, dos mil dieseis i bo ta bo tabata kontribuí tambe den kaso tambe semper na festival di tumba. Sí. E aña aki kon ku bai bin tras di Icons i tambe Bo lo bai tei tambe den pa tumba of? Sí, lo mi bai tei pa tumba en Sí? trobe. Ok, ok. Lo mi tei pa sostene no Icon so pero E totalidad. E totalidad. Ki men Sí, ta sí. un kos ku bo ta mira ku ta e union di pueblo ta bini uni ku otro e e kos di kultura di mas grandi Korekto. ku nos tin. Anto ta un kos di selebr'é, ta un aña selebrá aki. Sí, sí, sí. 50 edishon, ki men kon ku bai bini un kos di respetá tambe sigur. Sí, ta un kos di respetuoso. Sí, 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 sí. Bo ta pendiente naturalmente un beki ta bek den bo den bo den bo laga nos bisa den bo field ku ta deporte beisbòl. Juist. Ya aki ke tu bai ku LA Dodgers Si, tambe. ke tu bai ku LA Dodgers. Si. Mendi nos ta den e e preparashon akinan tambe. Ma kambia e rutina un rato, bin prepará un rato na Kòrsou. Si. Anto pa bai bek. Pa cuminsa un campeonato nobo. Sigur, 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 sigur. Yeah. Pabien cu tur esakinan tambe naturalmente exito pa bosan tambe pa loke ta trata bosan participacion den Festival di Tumba 2020. Thank you. Danki. Danki. Ok, nos a conversa pues cu nos amigonan di Icons cu tambe ta den e totalidad. Y nos ta ban Luis pa nos ban wak pasobra ainda ta kere nos den laatste minuutnan tambe pa inscripcion. Nos a wak kico Luis tin pa ofrece nos ayanan for di clave. Y nos ta bek aki den sala di inscripcion. Nos ta tumando nota cu tin un total di 58 tumba cu a inscribi te na momentonan aki. Tin algun cantante tambe cu ta den ainda. 24 agrupacion musical ta esnan cu ta bay participa na Festival di Tumba. Pues nos ta mustra cu nos ta yegando bek e cantidad acostumbra di participantenan pa e di 50 edicion di Festival di Tumba. Huntu ku nos tambe awor aki nos tin señor Charles Cooper, diesshete, diesocho aña pasá. Sí, basta aña pasá, anto awor aki di sinkuenta aña, naturalmente nos ta nos ta bai wak ku nos ta hasi trobe no. E biaha sinta hinka barika den saka barika No, no, e biaha barika ta for kaba. Barika ta for kaba. E ta masha importante mes señor Cooper. Abo komo un persona, laga nos bisa un personahe di pueblo, bo aporte ku abo tambe ta duna na partisipá na un tipo di evento asina ke manera Festival di Tumba. Mi ta kere diesshete aña pasá tambe tabata mas o menos den mesun stramin di laga mi partisipá na un evento di pueblo pa mi laga nos bisa naamsbekendheid. Pero awor ke e hasi bo mes popular no ta no ta nesesario, pero bo partisipashon na e evento. Wak, 50 aña mi ta kere ta tur hendenan ku atraves di e añanan a partisipá, segun mi mester a partisipá, pa e bira grandi. E importante ta pa bo hasié grandi. Ami mes mi ta sa bo frankamente, pa mi ta sinsero ku bo, ma ma mi tin un aña ku mi a traha riba e tumba aki, anto ora ei mas serka Ike, anto mi di ku Ike ora ei bo sa ora tende lokual ku ami tin, ma hasi un tiki melodia di dje, el a ñe hopi bon. Si Ike no a ñe bon. ami no ta bai hasi nada kuné. Dus Ike a yele hopi bon. Anto ora ki nos ta bezig ta polish e pa por por dunele mas mas body, mas forma. Anto mi tin ku bisa bo frankamente nos ta wak un bon kantante pa bai kuné. Si mi hay un bon kantante ora mi ta bai komo souiso mi ta kompositor. Pero si no ta asina y si nos no hay un bon kantante mi mes ta subi esenario. Kua banda bo ta bai subi tarima kuné? Ku esu te ainda nos tin pensa di ku esu. E kombinashon e trahamentu huntu ku Ike bo indiká awor i a kaba fe ora el a bisa bo hey ta algu great. Kon bo ta eksperensiando awor aki e e hecho ku boso dos ta trahando tu huntu riba e piesa? Ike, Ike ta mi amigu, mi kimen di kas. Semper mi ku Ike ta no konosé otro hopi aña, anto nos a traha hopi huntu tambe den diferente otro kos. Dus Ike ta un eminensia, Ike ta un un ikono riba su mes. Den tumba, den lokual ku ta kultura, den tambú ke ta hasi pa místika vooral. Ke men di Ike tin tur e ingredientenan ku nos komo ku ke bai hasi algu por aserk'é. Anto esei a aserk'é atrobe, anto mesora el a el a disidí di ban p'e. Charles, tur klase di éksito, sea komo kompositor o komo kantante. Sigur, sigur, asina ta. Bon. Bon, thanks. Esei pues tabata señor Charles Cooper ku nos a kombersá ku nele. Nos ta mirando ku tin mas kantantenan tambe ku ta terminando e parti di e proseso di registrashon i nos ta tumando nota ku awor aki e inskripshon number 59 a kaba di tuma lugá. Esaki ta e bandanan. Den forma alfabétiko nan ta pone aki ku ta partisipando na Festival di Tumba 2020. Base pase pa Suellen Sanchez ku ta ei tambe. Tumba 2020 ta kontinuá aki via di e plataforma digital di Extra. Ok, nos ta bek akinan for di nos Air Dome. Nos ta repará ku Suela nos no ta hende kontakto ku e sonido pa loke ta Suela, pero nos tin huntu ku nos Stanley Clementina, e homo di Komeng. Komeng. E homo di Tongo Laski, Ayaka, Sí, Ayaka. Ayaka. Amco Ayaka, Amco Amco Ayaka. Ayaka. Ey, homo Stanley, welkom sega nos. Danki, danki, danki. Bo ta den Tumba Trobe? Nos ta den Tumba Trobe. Bo ta tei dos aña pasá? Sí, dos aña pasá. Aña pasá no? No, aña pasá no. Awor ki bo ta e bek? Awor ki mi ta e bek. Osham. I bo ta bai ku? Era. Osham. Sí, ke men di. Edat. Nos a chip up e kontiki. Sí, sí. Komposishon, kompositor, areglista. Komposishon Forsa di Muhé. Di muhé. Forsa di muhé. Hende muhé òf muhé di mua? No. Hende muhé. Papiamentu ta bunito, no? Sí, sí, sí. ok. Anto areglo ta di mi mes. Sí. Anto hunto ku Herschel Rosario. Ok, ok, ok. Ma kompositor ta ami mes. Korekto, korekto, korekto. Sí. Awor ki ta bai bira bo di dos partisipashon den Festival di Sí, Tumba. di dos, di dos. Dos aña pasá bo ta te aña pasá no, awor aki bo ta ku era den Festival di Ku era Tumba. den Festival di Ki Tumba. ki bo por konta nos di e e e nos bisa eksperensia di bia pasá i awor aki tambe ku bo ta dentro be? Bon, bia pasá tabata algu nobo pa mi. Sí. Nunka mi mi no a yega di partisipá ni para para etras ni para den stadion mes eigenlijk. Oh. Mi tabata prome bia, mi tabata echt. Prome bia pa tur dos, pa publico Sí, i pa. i pa mi mes tambe. Sí, sí, sí. Ke mene Hopi bon. Sí, sí. Mi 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 a experiencia'lo como algo algo dushi. Anto pero mi tin un gevoel ku e aña aki e ta bai ta hopi mas dushi ainda. Ok, ok, ok. Dushi, dushi. Um, bacana rond caba un rato, mi ta kere um, expectativa, um, como ta sinti, uh, mas ah, pa nos bai yega e, e prome anochi, Sí. con, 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 como ta feel e cos ei? Bon, eigenlijk uh, mi ta feel e cos ei hopi bon, pasobra uh, eigenlijk ja, e mensahe ku ami ta bai trese uh, ta algo ku ta echt di kurason. Sí. Um, so mi ta haña ku uh, a yega, a yega e momento pa nos komo hende hòmber ta mira ku hende muhé ta igual na nos. Aha. So, mi kono, mi konosé hende muhénan ku ta uh, drecha um, airplanes. mi konosé hende muhénan ku ta bringa Sí, bon. sí. mi konosé hende muhénan ku ta um, support gewoon henter un familianan so. Eh, regeer un land, Alemania. Awel. Sí, sí, tambe. Un ke mi ami ta bisa ku um, mi ta haña ku hopi bia den hopi lugarnan na mundu um, tin e machismo ku hende hòmber ta esun fuerte hende muhé. Janke Dios na Kòrsou nos nego ei. Ah, bo. Gewoon ami ta bisa no. E bia aki den ja, den mi tumba mi ke ègt elevate i mustra ku sin hende muhé no ta nada. Si sin hende muhé. Sin hende hòmber tampoko. Sí, no, sowieso. Pero Dos nos mester. por akseptá si tambe ku sin hende muhé kos no por dòrna. Eh. Eh, si, si, ta berdad, ta berdad, Toma. Um, Stanley, um, fuera di tumba, kon ku bai bin, bo ta un artista um, yu di Kòrsou, biba na Hulanda i último añanan bo a bin ta mustra tambe ku e e toke di una nos a bin ei, e roots di Afrika, bo ta tresiendo den bo komposishonnan. Um, kon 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 bo ta Bo ta bo ta planeando dje awor aki bai abou pa bo pa bo carera artistico den e direccion ei tambe? Bon, tin hopi cos nobo ta bai pasa. Mi tin un un featuring hunto cu Q Shans ta bai bini tambe. Ok, ok, Na ok. caminda ei. Tambe den e estilo afro Afro, si, vibe. si. Mi tin un tambe tremendo hunto cu Jay Johnson. Aha, Jay ta aha. guy di My baby. Si, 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 si. Esei lo bira un afro cu seú. Tambe un combinacion Ok. di ki apart. Oy, bon, Si, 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 si. bon, Anto bon. mi ta tambe mi tin un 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 featuring cu Meisje Mes y Richie Rich. Richie Rich, ok. Cu tambe tin e e afro den dje, pero tambe un combinacion cu eigenlijk nos ritmo di Kòrsou. Si, si. Ke mi no ta para ketu. No, no ta para ketu. Er is werk aan de winkel. No, no, mi se move, mi se move, mi se Ko- move. Konta nos algo di Scarlo. Bo ta activo den Scarlo, bo komende. Toch? Ami ta activo tur caminda. Hunto cu Junior Tecla. Boso Tambe, tambe. A comprende cu boso ta bibando den e bario, boso ta encourasha biba den bario. Bon ya, Junior Tecla ta ta biba den e bario. Di di mi ami ta cu m'a biba pa Festival di Tumba. Pero mi ta tora nan si, pasobra e bario e ta hopi. Hopi dushi, hopi cozy. Dushi. M'a comprende boso E ke hendenan pinta ta den e ta bario. gewoon hendenan ke bini pueblo di Kòrsou te nanan. Te nanan eigenlijk. One anda e ta dushi, bo ta kai sinta, bia pasa m'a kai sinta, ta tin un meneer di 82 aña. E ta bisa nos drenta su den su cas, pone muziek toca, loke ta e mes ta cantando como montuno ke sena masha dushi mega but e pueblo e dulzura e e e openheid bo sa Correcto, hopi correcto. great mes. Bon, hey, nos desea bo éxito pa e aña Danki, aki danki. Festival di Tumba 2020. Nos no ta 2020. pa ami ta observa den den publico atrobe aña aki. Ah, ba, pero Mi di tres aña atrobe, pero Mi ta sinti bo falta si, bo sa? Si, si, no, mi ta mi ta pendiente por mas si. Ah, Pronto, pronto, a ver, pronto. bon, Pero éxito ya, Danki, mi hermano. Comenzá, Bon, éxito. danki, no? Y éxito tambe cu tur loke bo ta pendiente p'e tambe pasobra e e muziek ey ami Masha ami ta danki. enamorá di loke bo ta haciendo. Tremendo, treciendo e Anto vibe. ainda mi ta wardando Afro. e featuring hunto cu bo. Sí, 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 Ya sí, bo sa. tambe ta bin, tambe ta bin. Ey, pero e cos Ok. ta bira, e cos ta birando un cos. Cos ta birando cayendo, nos ta ban Suellen, Suellen ta den fil pa nos wak con cu ken ta conversando y naturalmente mas e cosnan cu tin pendiente pa festival di tuma su inscripcion awe djadomingo. Claro, nos ta kinan den fil, tanto ma bo mesa carnaval semper tin hopi cos di come, anto awor cu nos ta conversa cu The man himself, meneer Ronnie Cornelius. Ora bo sa mir'é, bo sa sa mesora cu tur cos di come tin cu bay na regla. Meneer Ronnie, den carnaval tambe bosan ta visibel. Sí, sigur. Mi tin cu bisa na prome lugar un felis tardi na bosan. No cos di come so, tur cos cu ta concerni regla, tur hende tin cu antene nan mes na dje pasobra bo mes sa carnaval ta un fiesta di masa, tin hopi hende riba pia, anto nos cu ta e funcionario di gobierno tin cu sali na vanguardia si di tur hende ta safe, bon cuida. Anto ta p'esei nos t'ei pa protehá nan, kuida i mas ku nos guia nan tambe. Kon bosan tin un hende ku ke inskribí ainda pa laga nos kuminsá einan pa pone su stand den temporada di karnaval riba e ruta di karnaval kiko nan tin ku tene kuenta kuné? Bon, dia 24 ta e ultimo fecha pa nan inskribí, ke men por hasi esei na bentana di informashon. Anto nan tin ku tene kuenta ku nos ta pone un anochi di informashon, pasobra e punto prinsipal ta, ku nan tin ku kumpli ku tur e kondishonnan ku nos ta mara nan na dje. Pasobra ta importante. Dikon? Pasobra manera mi a bisa kaba tin un fiesta di masa, anto hende ta bira abusá, nan ta bebe, nan ta hasi sierto kosnan fuera di normal, anto bo tin ku garantisá si ku nan ta bon kuidá pa evitá, pasobra dor ku ta un masa di hende tin, pa bo evitá un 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 kos erg ku ta pasa un komunidat. Nos ta papia kinanan di reglanan ku ta kuminsá forte na e preparashon di e kosnan, mi ta imaginá. Korekto, si. Tur regla, tantu reglanan di. Higiena, ku ta parti di seguridat, anto reglanan di veiligheid, ku ta parti di brandweer, anto e reglanan di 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 kumpli ku e e papeleo, kumpli ku bo permit. Pasobra esei ta hopi importante, pasobra nos ke evitá inhustisia, ke mende abo ta bin hasi tur bo papeleo, paga bo leyesnan, anto un hende ta bin para banda di bo sin hasi nada, ke mende ta un kompetensia unfair, anto esei si nos no ta bai tolerá. Aparte di, laga nos kuminsá, 24 ta un bes aki, kiko ta e regla e e. E rekesitonan ku nan mester bin kuné. Ora bo yega na bintana di informashon, bo ta haña un lista ku tur e kondishonnan riba dje. Pasobra, wak, mi tin ku bisa ku mayoria bete mes suenan di aña pasá ku dos aña pasá ta nan mes ta bini, por ta ta bin un òf dos hende serka, pero tur hende ta na altura si di e reglanan ku nan tin ku kumpli kuné. Den temporada di carnaval aki den Festival Center riba ruta di carnaval bosan tey, pero normalmente meyo tey caba den comunidad. Ki bo por conta nos di esaki? Sí, meyo tey tur dia, pero e awor aki nos ta bira esta skerp. Mi tin cu bisa bo cu otro siman dia bintinuebe, dia binti-ocho cu bintinuebe, nos ta controla riba inter e ruta cu inter e team multidisciplinario. Dicon? Pasobra nos ke si pa tur hende, tur comerciante ta habri dia di carnaval, pero di un forma safe. Kaminda ta kumpli ku tur e reglanan di veiligheid prinsipalmente i di higiena. Banda di esei nos ta bisa ku dia di karnaval no, si bo no kumpli bo ta wòrdu será, anto bo ta keda será pa tur e fiestanan di karnaval. Keme nos ta avisá bo di antemano kiko ta e reglanan di wega pa durante wega bo no faya. Esaki ta konta pa esnan eksistente riba ruta kaba? E ta konta pa tur esnan ku ta eksistente riba ruta. De fakto, esei nos ta kontrolando plus esnan ku tin stand ku ta bin para durante e fiestanan manera e djadumingu ku e dianan di ku tin otro marchanan. Meneer Ronnie, bo de laatste palabranan, kiko bo por bisa e hendenan ku ta wak nos aki ku tin pensá òf tin un stand riba ruta? Mi tin ku bisa ku wak, nos t'ei pa kontrolá, pero na momento ku abo ta hasi bo operashon, sòri pa bo mes kuida di loke ta bon, sòri pa bo mes mantene bo mes na regla. Anto n'e konsumidornan mi ta bisa wak, bo salú no ta e kos di mas importante, bo ta realisá esei dia bo pèrd'é, kuid'é pasobra mañan por ta lat. Meneer Ronnie, danki pa kombersá ku nos ora. Servidor. Bo sa mesa, akinan nos ta den Curaçao Festival Center ketu bai, ya nos tin 12 minuut pa sai seis, ke men inskripshon a sera. Nos ta bai pa Luis ku ta den sala pa nos wak konta pa e ideanan tambe. Aki den Curaçao Festival Center, inskripshon di tumba 2020. Ok, nos ta bek, prome ku nos bai Luis i nan, nos ta bin bek i nan. Pasobra nos tin huntu ku nos tambe dos hende tòg. Bale la pena nos ban kombersá ku nan tambe naturalmente. Paso mi mega ta mane mi di wow kon serio no de berdad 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 Fali Lorenz tres bia rey di tumba consecutivo esei tambe ta un record ku ta keda marká pa eternidad mi ta kere pasobra no ta fácil. No, no ta fácil. Abo ta tei dus abo Sí, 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 sí. Anto nos tin hunto ku nos tambe Clepo, nos amigo Martin akinan ku ta e areglista i Fali de kompositor. Anto shonan, aunke usted no lo cree, kantante di e tumba ku nos a papia di dje ta Farley Lourens den tumba 2020. Farley, ki di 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 dia nos ta kombersá pa awor aki, ke a pasa? Splikame koe. Ese einan mi ke yega. Seka mi prome to kos danki pa e oportunidat na hiba algun palabra via di bosnan media. Tur dia ta sosode nko. E reunion ku nos ta tin djadumingu ku a kabe pasa ocho dia pasai tur eseinan ta manera skibi un hoofdstuk pa yega kaminda nos yega awor aki. Nos a sinta einanan tur e rekuerdonan bunito ta bin dilanti. Anto, ya, mi ta tin un par idea di komposishon ku mi no a, nan bisa, usa e palabra holandes, despensa, werk uit kompleto. Sí, sí. Anto, eigenlijk, mi a lanta su djaluna, su manisé, ki nos ta ban hasi, Fabio Laurent? Mi a toets na mesa ku mi amigu Tico Balentin, Tico di, Nah, ami ta kla ku e koi. Mi a puntra Amos, e di, ya, mi ta skibiendo un kos ei, mi tin mi mes ko. Ma ya, tur hende na na mesa, Aiki di ta bezig, tur hende ta bezig. Mi di, ente ora mi amigo bo ta, mi di kuminsá bira mas bezig Mas di lo, bezig, sí, mas sí. bezig di loke bo ta ta te ainda. E ora ei mi a lanta djaluna pensando ken, ken, ken. Esei dia no ta ta pa naturalmente pa mi mes a bai kanta, Sí. pero mi di sa pa edishon 50 aña tumba, lo mi ke ta tin maske ta un komposishon den kontienda. Sí, sí. Mi ta djaluna sintá, a bin flashback na mi memoria. Dia 27 december, m'a actua cu Jens na un fiesta di Ernst and Young. Anto backstage mi ta papia cu Arshel, cu a informa mi cu Dolce no ta bay. Mi di, he he, un banda asina aki no ta bay. Sí, sí, sí. Sa, mi di cu segun mi ora cayente wega dalan den januari, nee, nan ta cambia idea. Ese ora ei nos a ta, mi casa nos a get together, ki dia ta? Dia 12, something like that. M'a disidí bèl wak e dia keda mesun kon ku nan no ta No ta bai. bai, sí. Es m'a yama promé Yuyu Zalm ku ta un dje. Bon por a pensa riba mi. Ta bai. Ta bai si Juni Juliet ku e stem ke tin manera mi, mi ke mende si e Bo no por bai bai un mi ta duo ku bai. Juni no, bo por bai un duo ku mi. Sí. E ora ei ya, m'a kuminsá pone e e liñanan, m'a yama Yuyu, despues m'a yam'é, tur dos ta ta manera, m'a kuminsá sinti ku e gana kuminsá yega. E gana kuminsá yega, pero naturalmente nan no ta prepará, pues nan ta tin un komposishon. A puntra Clifford e di, ah, una bes ku mi a pone ku lo mi no a bai, mi no a molestiá skibi nada. Fali tin algu ei. Mi di, mi tin un par di idea ei, si boso a bisa boso anda ok, mi ta bai kuminsá. Mi tin unu ku mi tin un ku mi a traha riba dje un basta kaba, mi ta bai sigui traha riba dje. I esei mas si. Nos a keda, nan ta tin un compromiso cu tumbe mucha. Sí, sí. Compromiso basta serio, ensayando tur dia. Anto den e buraconan meimei, mi ta bele, nos ta bin hunto un rato, e ta bai ensayo, sali ensayo den mami laat madruga, asina. Trobe cu e pensamento cu segun dia ta bai, cantante lo sali. Pero e realidad ta cu tur e cantantenan, pa mi ta realistico, nan no a bai sinta warda riba Fabio Lorenzo. Nan a traha proactivo. Un desaroyo ku mi ta hopi positivo ku antes dor ku nan no ta skibi tumba durante aña. Entonces nan ke dun mes e januari participa anto nan ta mane ya mi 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 koe un drive den skibimento di tumba mi ta riba mi kadans mi ritmo kombina mi row fire pero mi ta nota si ke esei a kuminsa kambia den hopi di nan di generashon mas hoben Nan mes a kuminsá skibi, entonces esei kada be ta algo ku mi ta ta promové. No, de esei ta punto. Nan ta, durante aña nan no ta bezig ku tumba, nan ta pensa, januari nan bezig ke esunnan, nan no sa me bakenan, Aiki, Gibi Doran, Fari E conseho Loren. final. Eh, bo Sí, como sí, ne? sí, sí. Pero esei poko poko bo kuminsá sinti. Entonces ta great, so bo ta sinti seka nan tambe, pa ora bo di un kos di bo mes, bo ta sinti mas dushi pasobra ta bo produkto, ta Sí, bo sí, kreato. sí, sí. Sa? Anto Sí, kita de verdad, pasa? sí, de Fali verdad. Lawrence e tin su malchi manera nan mes ta yam'é. Dor mi presentá tumba nan bisa, ya, pero e koki parse bo. Koki Sí, sí, mi ta sí, sí. haña ku- Of balat, baleg de lat hopi haltu. Tambe, tambe. Sí, sí, Vale, sí. kore ku mi stem ta hees. No, pero ora bo tin- Vale, kore mi portmoney, muchu bras. Pensei que me bia que ora bo bai pa atrás, no kore riba bo so. No, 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 no. Bin un kopa no tambe aki. Hey, e stem aki tin nada que ver ku koi. No, Aki ta sina. según bo. Eh, sí, sí. Awor que tu tin mas malo. Pues Para sorry. Sí. Atan bani mi kinan Clifford, Sí. ku ta un talentoso, hoben músico, hopi talentoso. Sí. Nan di un banda ku ta draai bon henter aña. Entonces mi ta bisa si nos por duna un aporte pa nan ta den contienda na un festival asina importante, dikon no? Dus awe merdia nos a bole bin hunto atrobe, sinta, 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 y henter siman ta bisa mi, Fali, mi ke sa ta bo mes tin ku tira e koi. Fali, mi ke sa ta bo mes tin ku tira e koi. Pues, e ora nos a yega na e agreement, e convenio ku Bampe, si, Bampe, ki mendi ami a proba kaba, mi tin tres bia number un. Un bia number dos, un bia number tres, tanto bia den e dies proménan. Sí, sí. Pues eh, nos a bin duna nos aporte. Ne totalidad. Na un aña, sí, ne totalidad, y un Sí. aña sinta importante, paso ya 50 aña tumba, no ta cualke aña. Sí, Sa, sí, ta, sí. ta papiando Eh, tin di algo mes. special con él. Sí, tin algo Sí. special. Bo meta mira, Fuera ora de nos tu- yega na tardi, e inscripción aquí, a mi nunca, mi no mira tanto en ese Sí, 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 sí. Queremos. Opine, opine, Nos verdad, Auto verdad. parate y llega casi ronda clip arriba, ¿no? Fuera. Que mendi e, e expectativa ta hopi alto. Sí, sí. Kiko e composición ta? Eh, kiko te composición? E título ta Mi Raíz. E ta un trobe, un, un homenahe ku ami ke duna ne tumba, paso ora mi para keta trobe mi ta bisa tumba nifica hopi pa mi. Sí, Eh, sí. Hopi y pa mi para na banda así como si fuera ya, ma logra lo que mi ta kere logra. Sí. O sea, mi ta, mi ta sidestep un rato. Ya, si mi tin salud, o sea, y e, e, e don te ainda pa skibi y mi por zwaai ko bonita, dico no, la no tire. Sí, sí, No sí. se tire, no se tire. Anto Clifford a encargado con el arreglo. Correcto. Ah, Clifford, me te imagina mi, lo tu honor seguro para arreglar un, un gran Fali Lorenz sombra, está haciendo cinco visa. Anto, con con vai que saque, con vai que saque. Bom, seguro, seguro. Na primeiro lugar, é um honor. For de hora, fale a chamar-me. Já me diz, ei, sabe que tá algo outro. Sim. Então, tá, é, é feeling do upgrade, so. Mas, ah, fale, nota quem que tá. Sim, Dus, sim. um, fale a chamar-me, então, ou seja, ela mira, ela mira é talento, se nós, ela mira, que nós tem é, é habilidade para assim. Sim, sim. Então, Un banda serio. Sí, sí. então, automaticamente, um, wak, um honor hobby grande. Então, é um challenge para mim também. Sí, sí, Um challenge sí. para mim. Seguro, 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 Dus, seguro. Uh, muito bem, assim, meu máximo esforço. Mi duna mi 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 flavor den kombinashon ku ku Fali pa nos hasi un bòm. Un bòm, si. E Ta imaginá mi. Manera awor ki ta net un juist momento mirando e ku inskripshon ta sera, semper ku tin hende Fali ku na final di e dia ta bisa, oh atrobe mi a kere ku gana i bai mi bai. Pero mirando e echo, awor mi ta bin pa bo, mirando e echo ku dos bia pa skibi kantika por ehempel pa un hulandes europeo Marta Schakel ku no a yega djabièrnè pero e tumba dal. Ki konseho bo tin pa e hendenan manera un ami ku a bolbe holoshi e el a sera mi skibi atrobe aw. No, bo bo ta pa bai Tur tin aña tene. tin nobo mi ke bai. Bo a perde 50 pero 51. Sí, sí. Bon ya, ora di 51 bo tin bai. No, e e mensahe ta si bo ta sinti ku bo tin un pashon p'e kos, bo tin gana di sakrifiká, hasi e kos na serio. Paso loke na na kabe puntra mi un rato pasá i fe un otro emisora. E hecho ku ta di un tempu bo tin mas ku shen pico inskripshon. Awor bo tin menos. Yo kende si, pasobra ta di un tempu tur hende ta pretende ku nan por partisipá. Nan ta mira ko manera ko ya anybody ko ta ko e pueblo komo ne. Anto poko poko nan a bin realisá si ku e ta un festival serio. Ta un festival ku ta komo bo tambe ta bin un ratu. Kaminda bo sa bon bon ke koko bo tin. Pero wak, sorry mi ta kibra bo, pero einan ami ta, ami no ke yega djabièrnè. Ami ke engrandesé pa sali tumba so. Anterior nos ta bai pone un dia pa bosnan apart. Apart. Pero, Festival di ta, eh, pero ta pesey pa tin preliminacion, toch? Festival de los locos. No, no, pero te, wak. No, no, pero ta bai, ta bai, ta bai. No, pero wak, einan bo mester tin e net pa bo filtra e miyonan, Sí, sí, sí. pero no, no desenkurashá. Correcto, Pasobra correcto. esey a pasa ultimo añanan, e desenkurashá manera. No, ami por canta. No, bo stem ta his. Sí, sí, sí. Ey, mi ta bay corta bo sama sombra. No sé como de cu participacion ta bay definitivo y nana. Pero éxito pa tanto Fali, boso agrupacion musical también naturalmente. Y contento di tene cu boso ta den. So ma tende verdad cu boso lo no a bay mas, pero awor aki ke ta cu ta den back ta bon, bale la pena. Éxito. Bon, Bo? thank you. Y nos ta pasa pa Luis, pasobra nos ta bay e participacion oficial tambe pa loke ta trata e inscripcion su final. Y nos ta bek aki den sala caminda di inscripcion y oficialmente nos ta cera pero Festival di Tumba cu e aña aki ta dedica na un gran baluarte cu ta Rignald Recordino. Cu boso, Flaco Gomez, presidente di AMAC. Bon tardi. Cu gran satisfaccion nos por anuncia cu e cantidad di inscripcionnan ta 59 Y nos ke gradisí akinan nos músikonan, nos kantantenan, nos areglistanan i kompositornan pa nan a duna realse na e di sinkuenta edishon di Festival di Tumba. Ta un fecha históriko. Nos sa ku e situashon no ta fásil, pero e esfuerso ku boso a hasi ta hopi grandi. Danki, un bia mas danki. Danki na medionan di publisidat ku a kubri E atardi aki, danki na Cursoft, a hasi un tremendo trabou pa hasi e registrashon. Aki ratu, pa mas o menos shete or, nos lo bai menshoná e agrupashonnan musikal ku ta aktua riba diferente dianan. Ta bon pa mi bisa tambe ku músikonan keda atento. Internamente nos lo manda diferente boletinnan di informashon pa kosnan ku ta na benefisio di e músikonan durante dianan di Festival di Tumba. Kòrda tambe ku mester entregá letra djaweps awo pa mas tardá ocho or i despues nos tin un konferensia di prensa tambe pa nos duna ultimo detayenan di e festival. Danki na nos branding partnernan, danki na nos minister ku ta ta ei presente, bosnan tur tabata great. Ban warda ki ratu e repartishon riba diferente dia. Aki ratu tambe Shetor Excellence lo toka e parti di entertainment i nos a keda di haña presentashon di Dibo Doran i tambe Irving Yano. Danki, danki y te ki rato Shetor. E presidente di Asosiashon di Músiko i Artista di Kòrsou, señor Manfred Feco Gomez, ku a kaba di duna informashon riba e klousura di inskripshon di Festival di Tumba 2020. 59 tumba lo ta den kontienda. Nos ta kla naturalmente for di aki sala Newborn Patrick's i nos ta ban pa nos Air Dome pa nos bai kontinuá ku nos transmishon di awe tardi, awe nochi. Pero promé ku esei, ban pa un break komersial i ora ku nos ta bèk, Mas di Tumba 2020. Bon dia! Ata meneer, e palu aki multifunshonal. E ta fet riba tur hèrmènt di Jonker Tuincentrum. Ata, ku si bo tin palu di fruta den bo kurai bo ke piki nan? Mi tin. Nos tin fruit picker. E fruit picker aki, huntu ku e palu multifunshonal, mi ta kohe tur fruta. Mester trapi mas. No mester di trapi. Ke men te ora bo tin dos man lengs, bo problema ta solushoná. Bati un puña, señora. Bo ke bisa mi ku un palu mi ta hasi Tur trabou. Tur trabou. Si frutanan kai abou, fruit collector tambe tin. Fruit Pa bo piki collector. tur fruta, hasta mango. Hasta mango, ke meni e ta kue hasta fruta grandi. Sigur, sigur. Ta Yonka mes mi dumi e señora. Yonka ta bo solushon. Yonka Tuincentrum, your one and only garden specialist. Pero, si kosi ta bo, dale. Wo, wo. Dale koke no ruman. Opshon unu, Bai haltu kuminsá trip. Opshon dos, Bisa nò i gosa sigur. Opshon tres, Wòrdu gará i kai será. Komo ti keda detené pa droga? Mona trae boloma. Amo yave bo sa. Lo me konta bo sa. Nos ta topa wa. Sende! Gosa sigur! Opshon unu, Bebe bira fuma. Opshon dos, Bebe mix malu di alkohòl. Opshon tres, Bisa nò i gosa sigur. Bo sa mi o no? Sendé! Gosa sigur! Opshon unu, Bebe bira fuma. Opshon dos, Bebe mix malu di alkohòl. Opshon tres, Bisa nò i gosa sigur. Bo sa mi o no? Sendé! Gosa sigur! Dale. Wow, wow. Dale koken no man. Opshon unu, Bai haltu kuminsá trip. Opshon dos, Bisa nò i gosa sigur. Opshon tres, Wòrdu gará i kai será. Komo ti keda detené pa droga? Bo a trae boloma. Amo yave bo sa. Lo meko aki bo sa. Nos ta topa wak. Sendé! Gosa sigur! Eso, nos de. Sí, nos bek aki nan for di E conversacion Curaçao off- Festival Center. E conversacionnan off air tambe ta dushi. Sí, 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 para keto. Hunto con nos mama Elia y tambe Ilona, toch? Aha. Cantante? Ilonka. Ilonka. Cantante. Párate quieto. Mama Elia, conta, conta, conta. Bo sa Nos a yama mas show bon direction ku di bon. e kos ta pasa trempa ahí. Si, Mas si. hopi bo reaccion mes, eh, ento Esun di no, di nos, no, No ku noi, oche. no ku oche. No ku no. No ku noi. No, no, no clan di tres, mané ma yam'é clan di tres. Clan di tres. Bon, bunita, bunita. Clan di tres. Clan di Oh, no. tres, si, si, si. Pero bo sa, nos ta den historia. E koe pa mi ta masha bunita Si, mes. si, sigur, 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 Nos ta sigur. den historia, lastimamente boy no por a bini, tambe nos ta tin uno ku a fayesé. Aha. Pero nos ta den historia, Tico. Si, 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 sigur, sigur. Esei pa mi, ambo, como masha grandi mes. Esnan ku tin ku bini den historia ainda nan ta patras ei. Si, si, si. Nos ta delan. Si, dilan, dilan. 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 De, va, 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 No va, bai Boneriano. no, no bai Bonaire. No. Um, Elia, mita, awe nos a conversa tambe, pasobra awe ke bo tin, bo tin dos grupo. E grupo di hopi hende ku a gana un bia, e grupo di nos ocho ku a gana tres, anto despues bo tin Boy Dap. Anto awor e aña aki, e aña aki bo tin, bo tin diferente posibilidat di bula sea fo'i di grupo di un bira dos, òf e esnan. Di tres bira kuater. Así es, awor ke den tres, nan nan ta tres, awor nan a bira kuater ku ta bai. E, mama Eli Erika e festoel awor, no? Ora mi me a bisa ko. Farley Lawrence ta bai. No, no, Den Tico, pito no. aki. El a kabes ki Tico. Tico, nos a sinta poko dia nen ku Farley no. Oh, no. De clan, de clan di tres. De clan di tres, De sí, clan clan, tres. de clan sí. di tres. El a bisa ke no ta bai. Sí, komo kompositor e di ta bai. Komo kompositor. Sí. No, mi lep, mi lep ta un tin nada y foco boy sa lep manda laria. Ate we que yo la Andrés coco sa Andrés pa Pero mi Tony pa. falta pe pa canta. Maile aquí. Sí, te acuerdas, te acuerdas. Oye, wo pasa. No, wa, awor no, mi tin miedo puntre paso. Mi ta compra da kwai dos de canta. Mi di, na mi kere quieto no paso. Ate, ato pa colmo bo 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 bo. mi Voy que- ir fuera que fo, bo por escucha preciso. No, verdad, así na mes, así na mes, así na mes. Ok, ok, Pero, ok. no ta nada. Fo, ah, Sí. bo ta sinti ku bo tin forsa pa bai Tico, mi tin problema, ku bo tin forsa pa bai. Ami ta bisa bo, mi, mi forsa a minimalisá. Sí, sí, sí. Paso e stage ei ta manera tsunami. Mi no, mi no ke, mi no ke kansa ni mente ni deskurashá ni hende. Sí. Pero e stage ei a mi ta subié mane, mane nada. No, no pasa, sí. Yega Pero i e sa- último aña sa mi pia kanta, pone ko pasa, òf ko ta keda sin pasa. Sí, sí. Bo mane, pero Según Bo ta edad cobarde bai. bo ta bira. Sí, sí. E ko importa mi por subi stage un dia, aki na mes, hasi mane boy dap, canta un tumba ku no ta competi. Sí. Den festival. Osea hasi druk. Sí, Hasi No, druk. no, druk, druk no. Un po- Un potpourri di Elia su propio tumba nan. No, no bin un potpourri, mi ta bin un con naps naps. Pero no competi, No competi con con hasi media druk. de anoche, hasi Hasi druk. druk Pero, Hasi pero druk. di con, e competencia ta hopi alto, e nivel ta hopi alto. No, mi Stress. ko alto ta bon pa mi, mi gusta ko ibou. Pero Tony, Sa mi mama Elia. e, bo sa e espíritu, e, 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 e tenshon, e, e, e ko ku tin ibou ta hopi alto, anto bo sa ora bo subi riba, no? Bo ta sinti un forsa. Anto m'a sinti un bia, m'a sinti dos bia. Mi ta kobarde, mi no tin miedu. Sí. Mi ta bisa bo ku por ta mañan ku Dios ke, mi ta un bon inspirashon. Aha. Mi ta purba bai. Pero Sí. te asina leu no yu. No, está bon, está bon, sí, no. Voorlopig. Sí. Pero señor, pero señor Isene ta participa así como compositor. Compositor. Sí, sí, Anto sí. den e caso aki a 50 aña tumba señora ta skibi pa 50 edicion, no pone 50 Sorry, sorry, aña. 50 edicion, Ta sorry. cansa mi, bo sa? 50 edicion. Sorry, sorry. Aki bo mas fout. Sí, sí. Anto den caso que Elia tin algun composicion, pero en particular no sé conversa que es un día juffrouw aki Sí, ku ta no, Ilonka, no? Ilonka Sí, correcto. Ilonka. Cuando nos? Prome bia den festival di tumba? No, no ta prome bia. Ok, ok. Ta di sinku bia esaki. Oh, disculpa nos, Ok, disculpa nos. Ok, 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 ok. Si, esaki ta di Sí. sinku bia ku mi Aha. ta partisipa. Bon, bon, bon. I Esaki den la bai ku un komposishon di mi un aña, en esaki ta di dos bia, to? Si, korekto. Ok, ok, ok. Awa Elia ta konosí, mama Elia ta konosí di kue nos idioma papiamentu bo te te haya atrobe ku dicho, ku refrannan. Ki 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 special manera mi ta kòrda manera ayera promé ku mi yega na e pregunta sinku ria mes na un pataka ke mi di dushi tapa si ami ko'i ke mi di mi ta sa ko'i. Si no bo na sa dje. Si no mi ta sa dje. Ki kiko ki nos por verwagt di Elia su komposishon ku Ilonga ta presentá aki? Loke Tokante Ilonga papiamentu. Ok, loke Ilonga ta presentá ta algu masha bunito mes. Ta un tumba ku m'a trae aña pasá ku intenshon pa duna Pacho, ke mi achatai. Bon, anto despues el haña un tumba serka Oko, e tumba keda pará, m'a ku e tumba kambi'é kompletu, anto e tumba bai den man di Tela Sambo. Pero a sosodé algun kos ku tela no por a bai mas, anto lo mi ta tin ku komponé un tumba pa Ilonka. Pero dor ku e tumba ei a keda ku e no por a bai mas, anto mi di no, mi ta para skibi kibra kabes, anto mi a duna Ilonka pa bai kuné. Anto e tumba ta papia di Kòrsou te teater. Anto e kaya kaminda e karnaval ta pasa, esei ta e. Kon ta bisa ensenario. E podium. E podium. Anto e e podium ei ei riba bo ta mira payaso, disfras, hende flaku, hende gordo. Entonces bo ta mira kon manera e e e e ensenario ta kana, move, un otro ensenario ta bin. De teater. Bo ta mira cortina ta subi cortina ta baha. Anto con bo ta mira diferente color ta presenta. Pero abo ta keda sinta ey ey wak tur cos cu ta pasa riba escenario. Un un teatro basta moderno. Un teatro basta moderno. E con nan ta bira manera carusel. Nan ta bira manera carusel. Si si e escenario ta movibel. Bon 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 pensa. Anto Anto rei p'esei e tumba yama ta no me a pone. Nan ta yama yu Kòrsou Flo, pero ta fo'i tempu di avochinan nan a konstruí kasnan di bara ku lodo, nan a konstruí lantuis. Promé ku nos sigui, ken ta avochinan? Avochi ta vorige ouders. Avochi ta vorige ouders. Ke men nos antepasadonan. Avochinan. Avochi. Avochi, avochi. Pa bo me bisa avionchi pa nan kere ta un avion chikí pa tambe. Ta hopi kos siña mi tin señora. Laga nos bai saka Ilonga. Ilonga, kon ku bai bin bo eksperensia komo kantante? Bo sa ta aktivo kaba den gruponan etsetera. Pa nos sa, pa nos konosé un tiki mas di bo. An, ami mes. Ilonga a kuminsá kanta manera mucha den kor. Despues gruponan di Aguinaldo. Siguiendo asina mi ta den ultimo den Taxi Drivers Band na Hulanda. Mi a canta den No Name ke den bandanan na Hulanda. Entertainment y na Kòrsou mi ta den mi ta kore taxi mi mes y nos ta den Taxi Drivers Band. Desde nan mi ta canta pero mas den trend di montuno, bolero. Anto ta ku Taxi Band mes bo ta participa tambe? Si? Si, So, net, taxi net, band. net Maña Elisa, pero mi pasa riba Jena, pero en todo caso. 59 tumba. Si, 59 tumba. Um, cinco bia caba pa bai Festival di Tumba pa menciona. Correcto. Um, e cinco bianan tur bia tabata ku taxi band mes por ta No, of ku otro no. banda? No, un bia, un bia so bai ku taxi drivers band. Ok, ok. E otro bianan ta ku otro gruponan. Aha, aha. Mama, Mama Elia Isenia, compositor, con ku bai bin ta E dama ku a marka historia den Festival di Tumba. Sí, korekto. Te dia djawe pasó kon ku bai bin. Sí. Ta un so mas a gana pero el a bin un bia kore duru bai. Kompleto. Pero e sintimentu kon ku bai bin pa traha ku Mama Elia komo kompositor kon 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 e ta bayendo? Ta hopi dushi. Hopi dushi ya. Mi konosé no di kanta so, mi konosé Elia di. Hopi tempu, hopi aña, komo ègt un famia, ke mende nos por ta dirèkt ku otro, nos por rabia ku otro, pero nos ta keda bon i rèspèt ta ei i por bisa otro tur kos, si bo ta sintié bon òf no malu. Esei ta dushi di traha ku. Bale la pena, bale la pena, bale la pena. Nos deseá bo éksito fecha aki nan. Masha danki. Mama Elia ta on on ke tumba i mi ta kere pasobra. Cuanto composicion tin den caso di Tres, tres, aigi? tres composicion mi tin. Aha. Sunu Ilonga cu ta Corsou te teater, anto e escenario ta riba e carretera. Si. Anto e Virgil Wijngaarden. Virgil. Ok, Tambe, nos a entrevistá hoy, si. Si, si, si. si. Tambe tin un otro tumba, bo sa wak, ma, ma, mi ta acorda su nomber, pero, abi? Ah, e Anto, nomber? si, e nomber di e tumba di Virgil. Aha. E, e tumba di Virgil ta duna honor na tumba. Anto re duna rekonosementu na na nos hendenan. Sí. Wak mi por kòrda kompleto anto Grote esun lijnen. Sí. esun di e mucha muhénan tin mi mosa su nòmber ta Sheromei Petronia. Aha, aha. E ta trese un Mosa tumba nena. Mosa nena. Eh, tiene nombre. Sí. Ese ahora pa Eh, mire sí, verdad para sí, sí. mi dime que sa juffrouw, que juffrouw mi conoce como Mosa Mosa nena. nena, sí, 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 sí. Sí, Ah, sí. E ta bay canta un tumba, shownan positivo. E tumba yama Zete lag'e cana bay. Awor mi a splica bo kico e tumba ta encera. Bo sa cu. Um, kua ta e shownan positivo, Tony? Na nòmber, na Kòrsou? Shownan ku ta positivo. Hendenan felis, hendenan kontentu, hendenan manera mi. Bo bai otro, bo bai den otro kaya. Shownan positivo ta orashon, bendishon, presentashon, komunikashon, edukashon, liberashon. Tur eseinan ta shownan positivo, no? Bo a komprendé. Ok? Anto e shownan positivo ei, nan tin ku Kòrsou su hendenan ku kabes ku no ta frus manera hopi bia e skarnir, e skruf di e skarnir sa frusa, e e hendenan di Kòrsou ei tin ku sòru pa habri porta pa laga e shownan positivo pasa. Bo komprendé? Stòp, Tony, nos hendenan tin ku stòp di clash ku otro, clash ku otro pa asina ei no tin problema, no tin, nos por haña solushon pa kualke situashon. Ba tende shon Mas de trobe? shonnan trobe, Ba sí. tende shon? Anto Shon. nan tin ku habri porta, zeta eskarnir, habri porta laga e shonnan pasa bai. Laga e shonnan pasa bai. Tremendo, El a tremendo. spera e tumba y dal, razoná den tur hende su mente, Eh. subconsciencia y Kua bo ke corazón. me clash? No, e Ah. shon no, es un shon no. Pa, pa nos yugo, pa nos, pa nos, pa nos na Kòrsou kuminsá repará ku e, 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 e glas ta mitar yen, no mitar bashí. Ey, ate wegi. Bon, éxito. Danki, danki. Nos desea éxito fecha ora kinan naturalmente pa tur kos. Ah, y nos a keda pendiente pa eh, un beke nan ta bai menciona ta kuate anochi ku Taxi Band en caso ki ta bai ta presen- presentando y tur e otro composicionnan tambe di Mama Elia tambe ku e otro agrupacionnan musical tambe. Sí, seguro. Bon, tur kos bon. Danki. All right. Danki, danki. Sora nos a conversa cu Elisenia Y y Ilonka. tambe Ilonka. Nan ta pendiente naturalmente pa nan participacion. Ahora nos corre ba un break un rato, enton djis rato nos back aki nan directamente for di Curaçao Festival Center, inscripcion tumba 2020. Oh, awa ta kai, no? Mi mester something pa mi kue awa, man. Bon dia, bon dia. Señora, bon dia. Señora, awa sero ta cayendo dia naki. Mi mester fango e awa pa mi muha mi fruta y mi berdura y mi flornan. Ok, nos tin ku probecha di Djo ta mandando awa, fango awa bai go. Nos tin tankinan special akinan. Ey, nan mi mira aki. Nan tin nan tapa ke men problema ku sangura bo no tin. Kranchi special, heater pa bo yena awa muha matanan den balkon. Of, bo por asta pega bo drip system riba dje. Nos tin water computer, nos tin nos sproeiernan, dus akinan na Yonka, manera e mucha muhénan ta bai splika bo na Bali, bo mes ta hasi tur kos fasilito. Asta ami ku tin dos maslinks por instalá tur e kosnan ei? Manera bo di e kalekua. Yonka Tuincentrum, your one and only garden specialist. Opshon unu, Bebe bira fuma. Opshon dos, Bebe mix malu di alkohòl. Opshon tres, Bisa nò i gosa sigur. Bo sa mi o no? Sende! Gosa sigur! Hom, awa ta kai no, mi mester something pa mi kue awa man. Bon dia, bon dia. Señora, bon dia. Señora, awa sero ta kayendo dia naki, mi mester fangu e awa pa mi muha mi fruta i mi berdura i mi flornan. Ok, nos tin ku probecha di Djo ta mandando awa, fangu awa bai go. Nos tin tankinan special akinan. Ey, nan mi mira aki. Nan tin nan tapa ke men problema ku sangura bo no tin. Kranchi special, heater pa bo yena awa muha matanan den balkon. Of, bo por asta pega bo drip system riba dje. Nos tin water computer, nos tin nos sproeiernan, dus akinan na Yonka, manera e mucha muhénan ta bai splika bo na Bali, bo mes ta hasi tur kos fasilito. Asta ami ku tin dos mas links por instalá tur e kosnan ei? Manera bo di e kale kua. Yonka Tuincentrum, your one and only garden specialist. Awo, dale no. Opshon unu, Bebe bira fuma. Opshon dos, Bebe mix malu di alkohòl. Opshon tres, Bisa nò i gosa sigur. Bo sa mi o no? Sende! Gosa sigur! Proclama que hay aquí pais Kòrsou lo ta den gloria Bin ku bo granito pa nos marka e historia Karnaval bo tin poder pa uni e pueblo aki Leona ta bisa ku pasenshi un dia lo bo gana gloria Tin ola positivo nos ta rumbo pa viktoria Trese alegria den nos tur su kurason. Loke a spanta nos un ratu ya mayor. Nos a sa di demostra ku hasta den tormenta nos ta nabega. Kòrsou! P'esei pa biba gloria di alegria i fantasia. Carnaval ta pone nos. Fiesta y nos con nos. Mami cubo cune. Agua mi pueblo va canta gloria. Tu rico presente. De su gloria. De su gloria. Gloria bo curva. Corso de su mío. La fiesta con tumba. La tarifa. Turiu di terra. Cara l'aria. Guayabo bandera. Surine. Nadu ta pasando, nadu ta pasando. Sinti euforia, por de su gloria. Vaya. Na, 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 euforia. Nos tinculanta para si ayer nos acai. Nos no ponga para atrás, da de gloria nos da baixo Rumamo dei, atrás batei, aqui mana batei, ando pasaway, mira na mira no, mira mira mi, compañami, mana l'aria, llama bendición, fiesta cultural, también no se salva y te plaza otro, Sunchi otro, Jote ora, corazón de gloria, hasta la que va, las cosas malo bula vai, vaya mayo, la costumbre romanos, vaya ya mayo, la costumbre romanos, problema, compase, discusión, de gloria no se va, problema, discusión, de gloria no se va, ando avanzando, mira, mira, no, nada está pasando, nada está pasando, el pueblo de gozo, el pueblo está gozando, los que saben va historia. De su gloria. ¡Durante! ¡A la iba, iba! ¡Viva! ¡A la iba, iba! ¡Viva! ¡Corsao arriba! ¡Viva! La tarifa, turiu di terra, cara l'aria, guaia nos bandera. ¡Durante! Nadu ta pasando, nadu ta pasando. Sinti euforia, por de su Y gloria. dice, na, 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 na. Euforia. Nos vinculanta para si ayer nos acai. Nos no ponga para atrás, ya de gloria nos da baixo nadie. Rumamo dei, atrás batei. Ando avanzado, mira, mira, no. Acompáñame, mano al área, llama bendición. Fiesta cultural, puta pone no central, guay, de plaza otro. Sonchi otro, agota ahora, Corazón de gloria, lo hace la que vai, la la turcos malo bula vai, vaya mayo, la coscutas romanos, vaya ya mayo, la turcos romanos, problema, compasi, discusión, corso, problema, compasi, discusión, la gloria no se va, ando corso, wey. Mira, mira, nos, nada está pasando, nada está pasando. El pueblo de gozo, el pueblo está gozando. La gloria De su gloria. ¡Vaya! ¡Durante! ¡A la iba, iba! ¡Viva! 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 ¡Ey! ¡Ando problema! ¡Compasi! ¡Discusión! ¡La gloria no se va! ¡Problema! ¡Discusión! ¡Barça! ¡Ando Barça, ven! ¡Mira, mira, no! ¡Lo que sabe país! De su gloria. ¡Vaya! Laga nos va tuma action. Ay, si nos quedamos por. Ahora la mi pueblo. Pa no vaya, no devoción ti brota. Na obra. Ta imposible sacrificar. bisé. Gracias por un mustra mundo uno está. Ahora la oh, mi pueblo. Sin stop, sin stop, sin stop, sin stop. La gana swing na conecta. Emoción por dominar. Nos digo uni pa nos lugar. Color di cuero na importa. Guapa no vai, corazón, guapa no vai. Mando putar na pala. Eta buraco. Ainda não está na tempo. Sigue bem vai. Tem gozo, tem alegria. Baila bamba riba, cosa de nos vida. Ataca na banda vini. Vai curva da inca. Chacosunita pa mira. Pa carnaval nos da viva. Corazón bamba riba. Pega mi tras, pega mi tras. Atento, como cuando una camisa. Pega mi tras, pega mi tras. Corazón animal, sigue lucha con fervor. Hasta ahora negativismo. Lanza su baraca, nos da sac. Sac la que baila, baila, sigue baila. Nos nota entrega. Sin stop, sin stop, sin stop, sin stop, sin stop, de final. Sin stop, sin stop, sin stop, sin stop, mano, porque la ¡Atico! ¡Ay, ay, ay! Ok, vámonos. Corazón pa' dilante. Pega mi tras, pega mi tras. Hawi nos estrella no sonamba. Yo le corazón por entrega sin queda claro. Si vos mira un romana suena traque dice. Raza buruma, usa mundo uno sa. Ahora la wo. Mi pueblo. Sin stop, sin stop, sin stop, sin stop. Haga nos vente na conecta. Emoción por dominar. Nos digo uni pa nos lugar. Colo di cuero da importa. Guapa no vai, corazón, guapa no vai. Mango putar na fala. Eta ya buraco. A himna no está na tempo. Sigue mi vai. Tem gozo, tem alegria. Para bamba riba, cosa de nos vida. Ataca la banda mini. Curva tanica, bonita pa mira. Carnaval no está viva. Corazón bamba riba. Pega mi tras, pega mi tras. Amigo, como tú en una camisa. Pega mi tras, pega mi tras. Corazón ánimo, sigue lucha con fervor. Hasta ahora negativismo. Lanza su baraca, nos da sac. Sac la que baila, baila, sigue baila. Nos solta entrega. Sin stop, sin stop, sin stop, sin stop. Baila hasta el final. Sin stop, sin stop, sin stop, sin stop. Pa' no queda claro. ¡Atico! Ok, corazón. Vámonos. Corazón va adelante. Pega mi tras, pega mi tras. Ay, si vos mira un romana, suena tres que dice. Raza buruma, usa mundo uno está. Corazón va arriba. Pega mi tras, pega mi tras. Alto, pa, alto, pa, move. Corazón, Pero, guara, guara. ketu bai for di Curaçao Festival Center inscripcion di Tumba 2020 y manera bo mes por mira nos ta nos tin ya caba señalnan for di escenario caminda on djis aki nos ta bai e participacion oficial di Kiko y Con pa e anochinan di Festival di Tumba naturalmente. Luis, como a bai e dia djawe? Bon, awe ta druk. Den prome instante e impresion tabata ta cu tur hende a warda te na ultimo ora pa nan bini via hasi inscripcion y pa nota esey tambe despues di cinco Ok, nos ta cla. Nos ta cla. Nos kier a pidi boso atencion pasobra nos ta bay splica algun cos prome. Mas o menos nos ta spera cu ta participa tur aña. Anto esey ta bon. Ok. Hopi, hopi, hopi great. Ban tarima pa di e forma nos haña Giovanni Atalita, e secretario di AMAC, cu ta biba palabra e reparticion di e bandanan riba e tres anuncionan preliminar. E bandanan a bira mas tantu, dus nan en bes di tres nan ta seis awor. Y basically nos ta preset nan caba di djaluna dos Djamars dos, djarason dos. Ta bien serka ku tin dos agrupashon musikal ku a kompañá e muchanan di Tumbo Vinil, anto konforme regla nan dos ta bai djarason. Anto p'esei tin un cup ku nan dos number aden ku nan ta saka nan orden di presentashon e di ei. Ok. Feka bo ke bisa algu promé? Nos kier a pidi Agrupacion Musical Excellence stand by please subi riba escenario pa asina manera nos ta cla boso cuminsa ok Excellence stand by Giano Curiel take care di e muchanan pa nan subi. Ok. Nos tin e siguiente 24 agrupashonnan musikal ku nos ta bai yama alfabetikamente. Nos tin All Star Band i nos ta pidi un representante dje bandanan pa nan por presentá pa asina nan por subi. All Star Band, Bomba Band ku un All Star Band ku un komposishon, Bomba Band ku un komposishon, Cacique Band ku dos komposishon, Classic XD ku tres komposishon, Curaçao Banda Show ku un komposishon, Descarga Curasoleño Show ku dos komposishon, Dinastia Martinez dos komposishon, Dolce Band dos un komposishon, Era sinku komposishon, Excellence sinku komposishon, Gangster Chic tres komposishon, Gio sinku komposishon, Highway Band kuater komposishon, Hopi Forsa dos komposishon, Icons sinku komposishon, Carib un komposishon, One Flava sinku komposishon, Orkesta Dulsura un komposishon, Pincho y su grupo Plus dos komposishon, Quality Sound un komposishon, Reinan di Kaya un komposishon, Rizam dos komposishon, Taxi Band un komposishon i Wesu ku tres komposishon. Esei ta e total di 24 bandanan ku 59 tumba ku nos tin pa bai Festival di Tumba 2020. Nos tin ku bisa ku e parti di sonido avenochi ta na enkargo di Leo Gutierrez i su crew. Un fuerte aplauso pa nan. Nan a bin ta hasi esaki ku hopi éksito awe i nos ta sumamente agradesido na nan. Ok, nos ta kuminsá. All Star Band, representante di All Star Band. All Star Band. Si All Star Band no tin representante, mi kier a pidi señor Gomez of presidente di hurado pa saca pa All Star Band. All Star Band ta djamars number kuater. Djamars number 4 pa All Star Band. Bomba Band, e siguiente Cacique Band y Classic XD. Please, manda un representante aki riba stage pa asina nos por continua rapidamente cu e proceso di saca boso orden y dia di presentacion. Bomba Band. Ok, Bomba Band, ateki. Bomba Band djaluna number unu. Djaluna number unu pa Bomba Band. Cacique Band. Cacique Band. Representante di Cacique Band. Cacique Band, si no tin representante Cacique Band, dan wak tin un. Si, mi ta pidi Billy pa saca pa Cacique Band. Cacique Band ta djaluna number dos. Djaluna number dos pa Cacique Band. Classic XD. Classic XD. Classic XD. Djaluna number shete. Djaluna number shete. Classic XD. Djaluna number shete. Curaçao Banda Show, Descarga Curasoleño Show y Dinastia Martinez. Curaçao Banda Show. Si no tin representante di Curaçao Banda Show, a teki Dudley. Djamars number shete, djamars number shete pa Curaçao Banda Show. Siguiente Descarga Curasoleño Show. Descarga Curasoleño Show. Si no tin representante, Belly. Djamars number unu. Djamars number unu. Dinastia Martinez. Dinastia Martinez. Ah, teki. Djamars number seis. Djamars number seis, Dinastia Martinez. E siguiente agrupashon musikal Dolce Band dor ku el a kompañá Tumba Hubenil e ta bai djarason. Dor ku tin dos anto nan tin ku skohe nan number djarason. Dolce Band. Tin representante di Dolce Band akinan? Djarason number tres. Djarason number tres pa Dolce Band. Nos ta sigui, ya nos tin preset era, era, nos a mira djaluna number ocho. Y e siguiente grupashon ta Excellence, Excellence. Excellence, Giano ta saka pa Excellence. Djarason number kuater, djarason number kuater pa Excellence. Nos ta sigui Jens, manera bo san sa tambe ya ta di preset djarason number sinku, Gio tambe di preset djaluna number sinku, Highway Band. Tambe ta di Prisia Djamars number sinku. Nos sigui Hopi Forsa, Hopi Forsa, representante di Hopi Forsa. Hopi Forsa, Djamars number tres. I nos ta sigui Icons. Icons tambe ta di preset djamars number ocho. Sigui bo Santa mira riba kaba. Orkesta Dulsura. Orkesta Dulsura mi ta pidi standby Pincho i su grupo Plus, Quality Sound, Reinan di Kaya, Rizam Taxi Band i Wesu. Nos ta sigui. Sorry. Carib. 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 Carib, representante di Caribe. Standby pa subi, Carib, One, no, One tambe tin preset, Orkesta Dulzura, Pincho, Quality Sound, Reina di Kaya, Risam, Taxi Band y Wesu. Representante di Carib. Djaluna number kuater Djaluna number kuater. One, Flavas tambe ta di preset number ocho, bo sa ta mira, i dor ku e ta kompañá Rei Tumba di aña pasá, e ta sera Festival di Tumba djan aki. Orkesta Dulsura. Orkesta Dulsura. Si no tin representante di Orkesta Dulsura mi kier a pidi Lisette pa pa saka pa Orkesta Dulsura. Orkesta Dulsura djarason number dos. Djarason number dos pa Orkesta Dulsura. Pincho y su grupo Plus. Pincho y su grupo Plus. Pincho y su grupo Plus, pasa bo. Djaluna number tres. Djaluna number tres. Quality Sound, Quality Sound, representante di Quality Sound. Djarason number unu, Djarason number unu. Reinan di Kaya. Reinan di Kaya, Agrupashon musikal Reinan di Kaya. Si no tin representante Lisette, bo por saka nan number. Reinan di Kaya ta djamars number dos. Djamars number dos. Rizam, Rizam, representante di Rizam, Standby tambe, Taxi Band y Wesu. E tres ultimo agrupashonnan musikal ku nos falta pa por skohe nan dia di presentashon. Rizam. Si no, Beli e biachi, Beli. Rizam, djaluna number seis. Djaluna number seis pa Rizam. Taxi Band, Taxi Band, representante di Taxi Band. Djarason number seis. Djarason number seis pa Taxi Band y ultimo ta Wesu. Si no tin representante di Wesu, Lisette. Djarason number shete, djarason number shete pa Wesu. Ku esei nos ta yega na final i aki bosan por mira riba e pantaya. Djaluna number djaluna bintishete januari, unu Bomba Band, dos Cacique Band, tres Pincho y su Grupo Plus, number kuater Caribe, number sinku Gio, Rizam number seis, Classic XD number shete i djaluna nos ta sera ku Era. Djamars 28 di januari, number un Descarga Curasoleño Show, number dos Reynan di Kaya, number tres Hopi Forsa, number kuater All Star Band, number sinku Highway Band, number seis Dinastia Martinez, number shete Curaçao Banda Show y number ocho Icons. Djarason 28 di januari e di tres y ultimo dia preliminar prome ku Wild Card, unu Quality Sound, dos Orkesta Dulzura, tres Dolce Band, kuater Excellent, Sinku Gangster Chic, seis Taxi Band, shete Wesu y ocho One Flavaz. Prome cu nos cera, One Flavors. Prome cu nos cera mi kier pidi señora Lisette Sambo Velder na den representacion di señora Minister ke por a hiba un palabra. Bon, felis anochi na tur presente. Kòrsou nos gusta tumba. Pues un gradisimentu speshal na Tur músiko ku a hasi nan bèst pa nan tin un produkshon pa e aña aki, m'a komprondé ku tin 59 den kontienda. Pues, Kòrsou, ban pa un festival di tumba yen di ambiente, kalidat haltu, ban mustra mundu ku taki tin ambiente. Na nòmber di nos Minister Marilyn Alcalá Walley, un felis festival di tumba na nos tur i na Amak i su branding partnernan. di kua Gobièrnu di Kòrsou tambe ta parti di dje, ban sigui sostené e festival úniko aki pasobra taki tin ambiente, taki ta Kòrsou, nos ta dushi hende i na manera nos tumba no tin igual. Danki Kòrsou. Danki, Fèko. Bo ke sera ku último parti? No, danki na bosonan tur ku a hasi akto di presensia awe, naturalmente nos músikonan i artistanan tambe. Danki na radio emisoranan, plantanan di televishon, tur medio di red sosial. Bosonan tabata great. Hopi hopi danki i Tumba 2020 ta bai bira algu grandioso. Pasa bon nochi, ban gosa di muzik. Sí, i awor ki. Sí, danki, danki, danki na Asociación di Músico pa loke trata stage principal. Nos a mesa mira, nos tin 8, 8, 8, no? E ta, no? 8, 8, 8. Preliminar. Sí, 8 banda, tur e anochinan. Ta bai bira basta largo tòg si bo mira e bon. Sí, ta bai bira basta largo. Ban spera ku tur e bandanan ku tin kustumber di inskribí anto no presentá. P'e biaha si nan bini pa presentá pa di e forma ei. Bo haña anochi nan tòg balansá. I bo sa kiko ta hasié largu? Ta juist e echo ku bo tin hopi banda, unu, unu, unu tumba, e kambio di banda ta hasié mas largu. Sí, e kambio di banda esei ta pone ku ta tarda. Bo wak debe bira tres anochi preliminar, bon balansá así pa loke ta trata bandanan popular ku ta presentando riba e anochinan i esei sigur ta bai bira sumamente great pa nos disfrutá riba e di 50 edishon di Festival di Tumba su anochinan preliminar. i su festival di tumba. Luis, mi coleganan mi no por bay sin bisa, mi ta bay ainda pero nan a mira nos henter dia we tin camera pero ta henter un team di extra trahando un pabien un danki na henter e team for di un truck mi patras te la di cable te na cameraman. Correcto. Mua. Ta mas comprende cu nos ta bay saca e. Si, si, ta pesey nos tin Tabitha sinta hunto cu nos awe. Paso nos ta bay saca e premio, ta e dos paketenan di red carpet. Si. E pa e rifa di e pakete, Tico, Sí, laga mi nos tin un pone ka. esun. Nos tin un Nos ta buzon ku pone nos aki ta riba, usa, Tico? kaminda ku hendenan por hinka nan karchi na den ta e Facilito. kaha ku nos ta mirando awor aki. Ah, bin ku den numa dilanti, Valeska. Esaki ta e buzon ku tur hende Tico, tira na mi den tene dje. bo mic pa bo. Sí, Kada juist. dia. E Tabitha ta kaha bien. aki tin, e ta yená kompletamente yen ku bon. I awor aki, si bo por lanta para Tira den Tatiana esun pa di di mas forma grandi. Tur hende por mira e proseso ku ta bai tuma lugá. Nos ta bai basha e bònnan den e kaha grandi pa di e forma e hasi e sakamentu di lòt. un manera mas transparente pa tur hende por mira y ora di caba di saca e lotnan tambe nos ta mustra cu e caha ta completamente bashi pa di e forma ey tur hende mira y tuma nota cu e caha ta bashi. E caha pues ta bashi y awor aki nos tin tur e lotnan den e caha grandi aki. Laga nos cera e caha pa di e forma ey nos bay saca un cera e caha completo. Cera e caha completo, sacudi e caha. Tene de mamá bo sacudi e. Sali tuma di yano. Tene de mamá bo sacudi. Bo sa ki mi ta leuk awe henter dia con e hende ta busca e stand di extra pasa nos tras so ta e bon nan ke tira. E no sa laga e abri tambe segun transmisión ta bai bena pasa nos tras kinan tranquilo tira nan lot pa tur hende mira tambe cu e cos ta bai di un manera normal y vamos bisa legal. Suerte na e ganador! E man y Dos pakete no di red carpet. se Bira bo cara te. papita, bira cara wak patras. Fotograaf di extra. E man ino mas inocente di extra esaki ta Nandito, verdad? Nandito e man mas inocente di extra. Sí, despues di dje tambe. Cierto? Sí. Anto ma ma kere ta rele, ma kere ta rele. No sta kla, no sta kla, Valeska. No sta kla pe. Ok, Ok. pa. A la una, a la dos y A las tres. Ok, nos tin un ganadó. Nos tin un ganadó. Suellen tin. Anto esaki ta nomber Liduska Koeiman. Señora Liduska Koeiman, nos ta entrega na Valeska pa e controla tur cos. Esaki ta nos ganadó. Y nos ta bai be hasi e close up mesora. Sí, Pa di señora afuera nos mira Liduska cu ken ta Koeiman. e ganadó. Ta e ganadó di e dos paketenan pa red Juist. carpet di Extra. Juffrouw Pa Koeiman, Festival di Tumba. manera tur nos premionan cu ta e tradicion cu nos ta entrega na Extra, e ganadó ta pasa mayan parti despues di merdia pa di e forma ey e por reclama su Dos pakete. premio. Ablief? Dos pakete, toch? Sí, dos pakete di red carpet. E ta pasa mañana despues di merdia pa di forma e por reclama su premio na oficina principal di Extra na Mundo Nobo, net grensgebied cu Jaro. Sí. Awor, awor, si mi aki puntra no, kiko ta encerra dos pakete? Red carpet. Ke beni cuatro hende pa bai? No, no. No. Ke beni e señora pa bai cu su pareha. E señor pa bai cu su pareha, correcto. Tur cuatro anochi, tres anochi preliminar e final. Correcto, correcto. Ey, ta bon pa nos yama e otro coleganan cu Tambe kisas bin. no ta Sí, sí, trae sí. camara. Esnan cu tambe ta trae camara bo pasa numa. Nos a, nos a mima nos mira. Bin Nos numa. mira un par di hendenan cu toch tabata. Bueno, Cu tambe no ta a mira ayuda den e normalmente. transmision aki Den e pa haci e totalidad. transmision aki WhatsApp. posibel. Djis un Nan ta, rato asina. wanan koreano. Nan ta tras Ah, di. WhatsApp ta bin, WhatsApp ta Bin, bin, WhatsApp, bin, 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 WhatsApp. Entra, entra, vamos de, vamos. Vámonos. Bin. Bin, Almeric. Laga e camera. Vámonos, bai. Bin numa. Bin. Bino, bino un Bin, rato. señor. Germain, que sobra di equipo ta. Bin un rato asina aki. Renzo, Renzo pa tras ya. Así bo di Renzo caso. ta numa. den. Rel, reli, no que pasa si digo saca pa Ba atrás. Ruseño, ba Ruseño. Ruseño tambe. Russo. Ruso. Esnan cu ta pa atrás tambe si nan por core bin un rato, den un rato. Russo, eh. Wat die Lisandro tambe cu ta E mente tras di Erdogan. behind the scenes. Eso. Reli tambe Anda, tey. Reli tambe aki. Really ta sinta. In front of the scene. Sí, really, sí. Anuar tambe ta join awor aki. Sí. Anuar aki ta su. Ons wak esnan pa atrás tambe ta Ok. atendiendo nos, nan tambe join un rato aki. Bisa si nan ta atendiendo nos, eh. All right. Y se va arriba. Tin mas, tin mas hende pa atrás tambe, pero no nada, nos ta, nos ta wak nan bek. Awor ke mas falta aki? Tin mas, tin mas, fuera, Tin mas, fuera tin de mas. esaki nan, tin mas. Fisherman. Eh, Fisherman a join. Gerard tambe ta bini. Sherman a join. Ke Michael mas? Greening. Aha. Pendiente pa nan. Son esaki ta equipo que a bin ta traha durante di ultimo semana aki pa nos por realisa e transmision nan djawe di inscripcion di Festival di Tumba. Un team dinamico, un team cu ta traha y lucha pa trece pabo a la perfeccion e loke cu nos ke durante di anochi aki di Festival di Tumba. Atan aki tur e coleganan di Extra Dame Q Productions. Tumba 2020 su dia di inscripcion a yega di e forma aki tambe na su final, Tico. Sí, sigur, sigur. Danki na Suellen. Danki, un placer di traha cu boso un bes mas. Anto nos ta keda pendiente pasobra lo ta bay tin mas di transmisionnan di Extra pa Carnaval 2020. Tony tambe danki por mesa. Hey, danki. Contento di traha cu bo, Tico. Awel si. Shonan, un placer. Nos ta clausura akinan naturalmente. Abo cu ta aki den nan keda disfruta tranquilamente di ambiente cu tin aki den bo Curaçao Festival Center. Y pronto lo ta bay tin mas cos tambe di Extra Sí. na caminda que mende keda pendiente p'esei nan tambe. Correcto, pa loke ta trata Carnaval 2020 nos ta pendiente pa mas di e proyectonan tambe. Den siman aki awe nos ta caba cu esaki. Mañan nos tin tur kos den korant pa bo pa loke ta trata e fecha di inskripshon, e final di Festival di Tumba Hubenil tambe lo bo haña kobertura di dje i keda pendiente pa nos kuminsá anunsiá tambe tur e otro proyektonan ku nos tin ku nos ta trahando riba dje den siman ku ta bai bini aki. Nos ta bai mira Tony hopi parti anochi pa loke ta trata e parti di e ensayonan pa loke ta trata Festival di Tumba. Nos tin entrenamento tambe na sedenan di gruponan di karnaval tambe ku su wèl ta esun ku enkargá pa dje. I ora ku nos ta bai tin nos siman di tumba tambe, keda pendiente pa algu otro ku nos ta bai tini riba e djaweps anochi e anochi kaminda ku nos ta bai tin e wild card ta bai tuma lugá. Tambe nos tin algu great di otro pa bo. Pues keda pendiente di bo Extra, lesa bo korant Extra, sigui e página di red sosial di Extra pa di e forma ei bo ta keda bon informá. Shownan tabata un placer na nomber di Tico Valentin, Suellen Sancho, Tatiana Arroyo y tambe nos brother aki nan aki Mister Tony Castro. Shownan feliz anochi, bon siman, sigui cu Extra. Hunta ke ta. Chavito.